ಓಕೆ ನಮ್ಮ ಇಂಥ ಟೆಕ್ನಿಕಲ್ ಸೆಷನ್ ಪ್ರಾರಂಭ ಅನ್ಪ ಎರಡು మీరు ಮಾತೆರೆಲ್ಲ ಮ್ಯೂಟ್ ದೀಪೆ ಓಕೆ ಎರಡು ದುಂಬು ಗುರುಪ್ರಸಾದ್ ಮೇಕೋಸ್ಟ್ ಓಕೆ ಸೇರಿದ ಮಾತೆರೆಗಳ ಮೋಕೆಡೆ ಎದ್ಕೊಂಡಿಲ್ಲ ನಮ್ಮ ಭಾರತ ಕರ್ನಾಟಕ ತುಳು ಸಂಸ್ಕೃತಿ ನೆಲ ಜಲ ಬುಕ್ಕ ಮಾತ ಜನಸೇವೆಗೆ ಪೊರ್ಮಾಟ ಮಂತ್ರ ಮಾತ ಹಿರಿಯರೆಲ್ಲ ಈ ಸಂದರ್ಭ ನೆನಪು ನಮ್ಮ ಭಾಷೆಗೆ ಬಿಡೋದು ಇತ್ತೆಲ್ಲ ವರ್ಕ್ ಮಂತಂದಿಪ್ಪನ ಸಂಘಟನೆಗಳು ಬುಕ್ಕ ವೈಯಕ್ತಿಕವಾದ ಸಾಂಘಿಕವಾದ ಬೇನೊಂದಿಪ್ಪನ ಮಾತೆರೆಲ್ಲ ಒಂಜಿ ಆಶೀರ್ವಾದ ಕೇನೊಂದು ಈ ನಮ್ಮ ತುಳುತ ಟೆಕ್ನಿಕಲ್ ಸೆಷನ್ಗೆ ಮೋಕೆಡೆ ಎದುಕೊಂದಿಲ್ಲ ಈ ಟೆಕ್ನಿಕಲ್ ಮೈನ್ ನಮ್ಮ ಒಂಜಿ ಅಜೆಂಡಾ ಪಡ್ದ ಒಂದು ಲಿಮಿಟೆಡ್ ನಮ್ಮ ಒಂಜರೆ ಗಂಟೆ ಈ ಟೆಕ್ನಿಕಲ್ ಸೆಷನ್ ಮುಗಿಪುನ ಐತ ಉಲಾಯ್ಡ್ ನಂಗೆ ಏತ್ ಹಾಕೊಂಡು ಒಂದು ಸಮಥಿಂಗ್ ಒಂದು ಎಂಗ್ಲ ಟಾಪಿಕ್ ಸೆಲೆಕ್ಟ್ ಮಾಡ್ತಂದ ಆ ಟಾಪಿಕ್ ಉಲಾಯ್ಡ್ ನಮ್ಮ ಮ್ಯಾಕ್ಸಿಮಮ್ ಕವರ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳೋ ಟ್ರೈ ಮಾಡ್ತಂದಲ್ಲ ಓಕೆ ಈ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಕಾನಾದ ಫೋನೆಟಿಕ್ಸ್ ಪ್ರೈವೇಟ್ ಲಿಮಿಟೆಡ್ ಐತ ಮುತರ್ಜಿಡ್ ಐತ ಥ್ರೂ ಆ ಒಂದುಂಡು ನೆಟ್ ಮೇಯ್ನ್ ಅದು ಇನಿ ನಮ್ಮ ಮುಖ್ಯವಾದ ಪಾತ್ರ ನಂಚಿನ ವಿಷಯ ಪಂಡ ಇಂಪಾರ್ಟೆನ್ಸ್ ಆಫ್ ನ್ಯೂ ಡಿವೈಸ್ ಟು ಸೇವ್ ಇಂಡಿಯನ್ ಲ್ಯಾಂಗ್ವೇಜ್ ನಮ್ಮ ಭಾರತ ದೇಶದ ಭಾಷೆಗೆ ಒಂದು ಹೊಸ ಇನ್ಪುಟ್ ಡಿವೈಸ್ ಬೋರ್ಡು ಪಂಡ ಕೀಬೋರ್ಡ್ ಬೋರ್ಡು ಐತ ಅವಶ್ಯಕತೆ ಇಂಚಿನ ಉಂಡು ಅವು ಇಜ್ಜಿನ ದಾನೆ ಹಾಕೊಂಡು ಐತ ಬಗ್ಗೆ ಪಾತಿರಲ್ಲ ಬೊಕ್ಕ ಕಾನಾದ ಪ್ರೈವೇಟ್ ಲಿಮಿಟೆಡ್ ಒಂಜಿ ಭಾಷೆಗೆ ಬೋರ್ಡಾದ ನಮ್ಮ ಭಾರತೀಯ ಭಾಷೆ ಒರಿಪಾರ ಬೋರ್ಡಾದ ಒಂದು ಕೀಬೋರ್ಡು ಸಂಶೋಧನೆ ಮಾಡ್ತೇನೆ ಆ ಕೀಬೋರ್ಡ್ ಬಗ್ಗೆ ಅವು ಎಂಚ ವರ್ಕ್ ಹಾಕೊಂಡು ಆಯ್ತ ಕಾನ್ಸೆಪ್ಟ್ ಎಂಚಿನ ಐನು ನಮ್ಮ ತುಳುತ ಅಭಿವೃದ್ಧಿಗೆ ತುಳುತ ಬರವುಗು ತುಳುತ ವಿದ್ವತ್ತಿನ ಎಂಚ ಆಯ್ತ ಉಪಯೋಗ ಪಡೆಯುವನುಲಿ ಪನ್ಪಣಲ್ಲ ನೆಟ್ ನಮ್ಮ ಡಿಸ್ಕಷನ್ ಮಾಡ್ಬೋದ ಬುಕ್ಕ ಮೇಕಿಂಗ್ ಆಫ್ ಕಾನಾದ ಹಾರ್ಡ್ವೇರ್ ಕಾನಾದ ಕೀಬೋರ್ಡ್ ಪನ್ಪಣ ಹಾರ್ಡ್ವೇರ್ ಒಂಜಿ ನಮ್ಮ ಇತ್ತೆ ನಮ್ಮ ಪಣದಲ್ಲ ಆತ್ಮ ನಿರ್ಭರ ಪಂಡದು ನಮ್ಮ ಭಾರತೀಯ ಪ್ರಾಡಕ್ಟ್ ಅಪ್ಪ ನಮ್ಮ ಭಾರತೀಯ ಪ್ರಾಡಕ್ಟ್ ಮನ್ಪಡಂಡು ನಂಗೆ ಏತ್ ಚಾಲೆಂಜಸ್ ಉಂಡು ಐತ ಬಗ್ಗೆ ಏತ್ ಎಫರ್ಟ್ ಪಾಡ್ದ ಐತಲ್ಲ ಏತ್ ಬೇಲೆ ಆತಂಡು ನಮ್ಮ ಐಟ್ ಇಂಚಿನ ಮತ್ತ ಚಾಲೆಂಜಸ್ ಫೇಸ್ ಮಂತ ಐತ ಬಗ್ಗೆ ಒಂಜಿ ಎಲ್ಲಿಯಾದ ಇಂಟ್ರೊಡಕ್ಷನ್ ಕೊರ್ಪ ಐದಕ್ಕ ಲಿಪಿ ಫಾಂಟ್ ಕೆಲವು ಜನ ನಂಗೆ ಮಸ್ತ್ ಜನಕ್ಕೆ ಲಿಪಿ ಮತ್ತು ಫಾಂಟ್ಗೆ ಒಂದು ಡಿಫ್ರೆನ್ಸ್ ಗೊತ್ತಿಪ್ಪುಜಿ ಅವ್ರು ಒಂಜಿ ಆಯ್ನ ನಮ್ಮ ಒಂಜಿ ಎಕ್ಸ್ಪ್ಲೇನ್ ಮನ್ಪರ ಟ್ರೈ ಮನ್ಪ ಬೊಕ್ಕ ಆ ಫಾಂಟ್ ಪಂಡ ಆ ಫಾಂಟ್ ಲಿಪಿರ್ದು ಫಾಂಟ್ ಬಂದಾಗ ಏತ್ ಮಾತ ಸರ್ಕಸ್ ಮನ್ಪಡು ಏತ್ ಮಾತ ಬೇಲೆ ಉಂಡು ಏತ್ ಮಾತ ಎಫರ್ಟ್ ಉಂಡು ನಮ್ಮ ತುಳುತ ಫಾಂಟ್ದ ಬಗ್ಗೆ ಏರ್ ಮಾತ ಎಫರ್ಟ್ ಪಾರ್ದಿರು ಐತ ಬಗ್ಗೆ ಎಲ್ಲ ನಮ್ಮ ಮುಲ್ಪ ಇನಿ ಎಕ್ಸ್ಪ್ಲೈನ್ ಮನ್ಪ ಅದಕ್ಕ ಅಡ್ವಾನ್ಸ್ ಟೆಕ್ನಾಲಜಿ ನಮ್ಮ ತುಳುಕು ನಮ್ಮ ಟೆಕ್ನಾಲಜಿ ಮಸ್ತ್ ದುಂಬು ಒಂದುಂಡು ಬೇತ ಭಾಷೆ ಕಂಪೇರ್ ಮನ್ಪುನಾಗ ನಮ್ಮ ಒಂದು ಅಟ್ಲೀಸ್ಟ್ ಒಂದು 10-30-40 ವರ್ಷ ಪಿರವುಲ್ಲ ಟೆಕ್ನಾಲಜಿಡ್ ತುಳುಕುಲ ಟೆಕ್ನಾಲಜಿಗಳ ಅಪ್ಪಂಡ ಈ ಟೈಮ್ ನಮ್ಮ ಈ ಅಡ್ವಾನ್ಸ್ ಟೆಕ್ನಾಲಜಿ ಎಂಚಿನ ಮಾತ ಉಂಡು ಐ ನಮ್ಮ ತುಳುಕು ಎಂಚ ಅಡಪ್ಟ್ ಮಂತನುಲಿ ಆ ಬಗ್ಗೆಲ ಒಂಜಿ ಲೈಟ್ ಆದ ಪಾತಿರೊಂದಿಲ್ಲ ಮತ್ತೆ ಓಸಿಯರ್ ಬರ್ಕೊಂಡು ಆರ್ಟಿಫಿಷಿಯಲ್ ಇಂಟೆಲಿಜೆನ್ಸ್ ಬರ್ಕೊಂಡು ಕಂಪ್ಯೂಟರ್ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಬರ್ಕೊಂಡು ಅವು ಹೊತ್ತಂದ್ರೆ ಒಂಜಿ ಭಾಷೆ ಬುಳೆಯೋಡು ಪಂಡ ನಮ್ಮ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಭಾಷೆ ಆತ ಸ್ಟ್ರಾಂಗ್ ಆಡ್ಕೊಂಡ ಅವು ನಮ್ಮ ಗ್ಲೋಬಲ್ ಎಕಾನಮಿಕ್ ಕನೆಕ್ಟ್ ಆಗ್ತದೆ ಪಂಡ ಐಟ್ ಆ ಭಾಷೆ ಮುಖಾಂತರವಾದ ಜೀವನ ಸಾಗಿಸಾರ ಹಾಕೊಂಡು ಅಪ್ಪನ ಮಾತ್ರ ನಮ್ಮ ಭಾಷೆದ ಉಪಯೋಗ ಜನಗಳನ್ನ ನೇರ ಜೀವನೋಡು ಹಾಕೊಂಡು ಅಂಚನೆ ನಮ್ಮ ತುಳುಕುಲ ನಮ್ಮ ಐನು ನಮ್ಮ ಗ್ಲೋಬಲ್ ಎಕಾನಮಿಗೆ ಎಂಚ ಕನೆಕ್ಟ್ ಮನ್ಪೊಲಿ ಬೇತೆ ಬೇತೆ ಪ್ಲ್ಯಾಂಡ್
ಐಟ್ಲ ನಮ್ಮ ತುಳು ಭಾಷೆದ ಒಂಜಿ 4 ಜನಕ್ಕೆ ಉಂಪು ಹಾಕೊಂಡು ಐತ ಅಂಚಾದ ನಮ್ಮ ತುಳುತ ಜನಕ್ಲೆನ ಜೀವನ ನಡಪರ ಸಾಧ್ಯ ಉಂಡು ಐತ ಬಗ್ಗೆ ಚೂರು ಹೈಲೈಟ್ ಮಲ್ಪ. ಐಡ್ದುಂಬು ಕಾನಾದದ ಬಗ್ಗೆ. ಕಾನಾದ ಫೊನೆಟಿಕ್ ನಮ್ಮ ಬ್ಯಾಂಗ್ಳೂರು ಕಂಪನಿ ಉಂಡು. ನಮ್ಮ ಭಾರತದ ಕಂಪನಿ ಪಂಡ್ರೆ ನಂಗೆ ಪೆರ್ಮೆದ ವಿಷಯ. ಅವು ತುಳುವತ್ತು ನಮ್ಮ ಕಾಳಿ ತುಳುವತ್ತು ಭಾರತೀಯ ಭಾಷೆಗೆ ಹಾರ್ಡ್ವೇರ್ ಬುಕ್ಕ ಸಾಫ್ಟ್ವೇರ್ ತಂತ್ರಜ್ಞಾನಡು ವರ್ಕ್ ಮಂತೊಂದುಂಡು. ಐತ ಮುಖ್ಯ ಭೂಮಿಕೆಡ್ ನಮ್ಮ ಡಾಕ್ಟರ್ ಗುರುಪ್ರಸಾದ್ ಉಳ್ಳೇರು, ಅದಕ್ಕ ಪ್ರೊಫೆಸರ್ ಶಾಸ್ತ್ರಿ ಉಳ್ಳೇರು, ನಮ್ಮ ಒಟ್ಟಿಗೆ ಇನಿ ಆರ್ಲ ಉಳ್ಳೇರು. ಆರೆಗ್ಲ ಈ ನಿಕ್ ಸ್ವಾಗತ ಬಂದಿಲ್ಲ. ಡಾಕ್ಟರ್ ಗುರುಪ್ರಸಾದರ ಬಗ್ಗೆ ಲೈಟಡ್ ಎಲ್ಲೆಡೆ ಪರಿಚಯ ಮಾಡ್ಕೊಂಡು ಬಂದ ಆರೊಂಜಿ ವಿಜ್ಞಾನಿ. ನಮ್ಮ ವಿಜ್ಞಾನ ಕ್ಷೇತ್ರಡು ಮಲ್ಲ ಸಂಸ್ಥೆ ಪಂಡ ಭಾರತದ ಇಸ್ರೋ ಅದಕ್ಕ ಇಂಟರ್ನ್ಯಾಷನಲ್ ಬಂದಾಗ ನಾಸಾ ಅಂಚಿನ ಪುರ ನಮ್ಮ ಕುದರ್ಕೆ ಇಲ್ಲ. ನಮ್ಮ ಅಂಚಿನ ಸಂಸ್ಥೆ ರೋಬೋಟಿಕ್ ಇಂಜಿನಿಯರ್ ಆದ ಮಸ್ತ್ ಕಾಂಟ್ರಿಬ್ಯೂಷನ್ ಕೊಡ್తున్నారు. ಆರೆ ನಮ್ಮ ತುಳುವೇರು ನಮ್ಮ ಕನ್ನಡಿಗರ ಪಂಪನಂಕ ಇನಿ ಪೆರ್ಮೆದ ವಿಷಯ. ಅವತ್ತಂದೆ ನಮ್ಮೊಟ್ಟಿಗೆ ಅದಕ್ಕ ಪ್ರೊಫೆಸರ್ ಶಾಸ್ತ್ರಿ ಉಳ್ಳೇರು, ಆರ್ಲ ನಮ್ಮ ಲಿಂಗ್ವಿಸ್ಟಿಕ್ ವಿದ್ವಾಂಸರು. ನಮ್ಮ ಇನಿ ತುಳುತ ಕೀಬೋರ್ಡ್ ಒಂಜಿ ಆವಡ್ ಬಂಡ ನಮ್ಮ ಈ ಟೆಕ್ನಾಲಜಿನ ತುಳುಕು ಒಂಜಿ ಕೊಂದರಡು ಬಂಡ ಆರ್ನಲ ಒಂಜಿ ಪ್ರೇರೇಪಣೆ ಆರ್ನ ಒಂಜಿ ಪ್ರೋತ್ಸಾಹ ಮಸ್ತ್ ಉಂಡು. ನಮ್ಮ ಕೇಂದಿಪ್ಪ ಹನುಮಂತನ ರಾಮಾಯಣದ ಹನುಮಂತನ ವಿಷಯ ಪಂಡ ಲಂಕೆಗೆ ಲಾಯ್ಪುನಾಗ ಹನುಮಂತ ಯೋಚನೆ ಮಂತೊಂದಿತ್ತೆ ಆಪುನ ಹೆಜ್ಜೆ ಬಂದದ್ದು ಐಕೊಂಜಿ ಪ್ರೇರೇಪಣೆ ಶಕ್ತಿಯಾದ ವಿದ್ವಾಂಸರಾಯನ ಜಾಮವಂತಿರ ಕಾರಣ ಅಂಚ ಹಿರಿಯರು ನಂಗೆ ಅನುಭವಿರು ನಂಗೆ ಗೈಡೆನ್ಸ್ ಟೆಕ್ನಿಕಲ್ ಲಿಂಗ್ವಿಸ್ಟಿಕ್ ಭಾಷಾ ವಿಜ್ಞಾನ ಅದು ನಂಗೆ ಎಂಕ್ಲೆನ ಫೊನೆಟಿಕ್ ಮಸ್ತ್ ಎಂಕ್ಲೆಗೆ ಸಪೋರ್ಟ್ ಕೊರೊಂದಿಲ್ಲೇರು. ತಂತ್ರಜ್ಞಾನಡು ಭಾಷಾ ತಂತ್ರಜ್ಞಾನಡು ಅದಕ್ಕ ಇನಿ ಕಾನಾದ ಒಂಜಿ ಪೇಟೆಂಟ್ ಈ ನಮ್ಮ ಭಾಷೆ ಕೀಬೋರ್ಡ್ ಲೇಔಟ್ ಹೆಚ್ಚಿನ ಮಂತಂದಿಲ್ಲ ಅವು ಪೇಟೆಂಟೆಡ್ ವರ್ಕ್ ಆದುಂಡು. ಆ ಪೇಟೆಂಟ್ ನಮ್ಮ ಭಾರತೀಯರನ್ನ ಕೈಟೆ ಉಂಡು ಪನ್ಪನಂಕ ನಮ್ಮಿನಿ ಪೆರ್ಮೆದ ವಿಷಯ. ದಯಪಂಡ ಪೇಟೆಂಟ್ ಪನ್ಪನ ಮಲ್ಲ ತಂತ್ರಜ್ಞಾನ ಮಲ್ಲ ವಿಷಯ ದಯಪಂಡು ಹೆಚ್ಚಿನ ಪೇಟೆಂಟ್ ಪೂರ ಇಂಡಿಯಾದ ಪ್ರಾಡಕ್ಟ್ ಇತ್ತಲ್ಲ ಕೆಲವು ಪೇಟೆಂಟ್ ಫಾರಿನ್ ದಾಗ್ಲೇನೆ ಕೈಟಿಪ್ಪು ಅಗ್ಲ ಗೊಬ್ಬ ಒಂದಿಪ್ಪೇರು ಮಾಡಿ ನಮ್ಮ ನೆಲ ನಮ್ಮ ಜಲ ನಮ್ಮ ನೀರು ಅಗ್ಲ ಪೇಟೆಂಟ್ ಅದೊಂದು ಅಂಚ ಐತೆ ಪೆರ್ಮೆದ ವಿಷಯ ನಮ್ಮ ತುಳು ಲ್ಯಾಂಗ್ವೇಜ್ಗೆ ಸಂಬಂಧಪಟ್ಟ ಒಂಜಿ ಎಡ್ಡೆ ವರ್ಕ್ ದ ಪೇಟೆಂಟ್ ನಮ್ಮ ಕೈಟುಂಡು, ನಮ್ಮ ಕನ್ನಡಿಗರನ್ನ ಕೈಟುಂಡು, ನಮ್ಮ ತುಳುವರ್ನ ಕೈಟುಂಡು ಮಂಜಿ ಈ ನಂಗೆ ಪೆರ್ಮೆದ ವಿಷಯ. ಅವತ್ತಂದ್ರೆ ಗುರುಪ್ರಸಾದರು ಮಸ್ತ್ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ ನಗ್ಲಿಗೆ ಗೈಡೆನ್ಸ್ ಕೊಡೋದಿಲ್ಲ. ಅವ್ರ ರೋಬೋಟಿಕ್ ಈ ಫೀಲ್ಡ್ ಇಂಜಿನಿಯರ್ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ ನಗ್ಲಿಗೆ ಅವರು ಬೇತೆ ಟೆಕ್ನಿಕಲ್ ಅಡ್ವೈಸರ್ ಅದು ಇಲ್ಲ ಕರ್ನಾಟಕ ಗೌರ್ಮೆಂಟ್ ಒಂಜಿ ಟೆಕ್ನಿಕಲ್ ಬೆಸ್ಟ್ ಪರ್ಸನ್ ಬಂದ ಇನ್ನಿಲ್ಲ ನಮ್ಮ ಗುರುಪ್ರಸಾದ್ ನಾರಿನ ಐಡೆಂಟಿಫೈ ಮಂತೊಂದಿಲ್ಲಾರೆ ಅವರ ನಂಕೊಂಜಿ ಇನಿ ಪೆರ್ಮೆದ ವಿಷಯ. ಅವತ್ತಂದೆ ಕಾನಾದ ಫೊನೆಟಿಕ್ ಸಂಸ್ಥೆ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ಅಪ್ ಕರ್ನಾಟಕ ಎಲಿವೇಟರ್ ವಿನ್ನರ್ಲ ಆತಂಡು ಮಸ್ತ್ ಪ್ರಶಸ್ತಿಲ ಪಡಿತಂಡು. ಒಂದು ಕಾನಾದ ಫೊನೆಟಿಕ್ ಸಂಸ್ಥೆದ ಬಗ್ಗೆ ಅವತ್ತೊಂದು ಐತೊಟ್ಟಿಗೆ ನಮ್ಮೊಟ್ಟಿಗೆ ವರ್ಕ್ ಮಾಡ್ತಾಗ ಮಸ್ತ್ ಜನ ಉಳ್ಳೇರು. ಆದರ್ಶ್ ಉಳ್ಳೇರು, ಅದಕ್ಕ ನಂಗೆ ಫಾಂಟ್ಗೆ ತುಳು ಲಿಪಿಕ್ ಮಸ್ತ್ ಸಪೋರ್ಟ್ ಕೊರ್ನಾರು. GVS ಉಳ್ಳೇರು. ತುಳು ಲಿಪಿ ಪನ್ಪನ ಬೇಲೆ ಮಸ್ತ್ ಪ್ರಾರಂಭಡು ಮಸ್ತ್ ಟೈಮ್ ದೆತ್ತೊಂದುಂಡು ಐಕೆ ಎಫರ್ಟ್ ಬೋಡು ನಾಲೆಜ್ ಬೋಡು ಆ ವಿಷಯಡು ನಮ್ಮ GVS ನಗ್ಲಿನ ಹೆಲ್ಪ್ GVS ವಿದ್ಯಾ ಅಗ್ಲ ಪೂರ ಹೆಲ್ಪ್ ಈ ಟೈಮ್ ನಮ್ಮ ನೆನೆಪಡಪ್ಪು. ಅವತ್ತಂದೆ ನಮ್ಮೊಟ್ಟಿಗೆ ನಿಷ್ಕಲ್ ರೈ ನಮ್ಮ ಇಲ್ಲಿ ಕೇಂದಿಪ್ಪಾರ ಎಲ್ಲಿಯ ಹುಡುಗಿ ತುಳುಳಿಪಿಕ್ ಫಾಂಟ್ ಕ್ರಿಯೇಟ್ ಮಂತನ ಪಂಡದ ನ್ಯೂಸ್ ಕೇಂದಿಪ್ಪಾರ ಆ ಹುಡುಗಿರ ನಮ್ಮೊಟ್ಟಿಗೆ ಉಳ್ಳೇರು. ನಿಷ್ಕಲ್ ರೈ ನಮಸ್ತೆ ಪಂಡ ನಮ್ಮ
ಜೋಕ್ಲೆಡ ಟಾಲೆಂಟ್ ಉಂಡು ಅಗ್ಲಿಗೆ ನಮ್ಮ ಆಯ್ನತ್ ನಮ್ಮ ಈ ಇಕೋಸಿಸ್ಟಮ್ ಟೆಕ್ನಿಕಲ್ ಇಕೋಸಿಸ್ಟಮ್ ಇನ್ಪುಟ್ ಕೊರ್ಂಡ ಅಗ್ಲು ನಮ್ಮ ದೇಶದ ದುಂಬುಗು ಮಲ್ಲ ವಿದ್ವಾಂಸರಾಡು ನಂಗೆ ಕೊಂಚ ಅಸೆಟ್ ಆಪೇರ್ ಬಂದು ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ ಅವತ್ತೊಂದೇ ನಮ್ಮೊಟ್ಟಿಗೆ ಎಂಕ್ಲಿನ ಆದರ್ಶ್ ಬಂಡದೆ ಅವರೇ ಶಿವಮೊಗ್ಗದಾರೆ ಎಂಕ್ಲಿನ ಸಾಫ್ಟ್ವೇರ್ ಇಂಜಿನಿಯರ್ ನಮ್ಮ ಈ ನೆತ್ತ ಕೋಡಿಂಗ್ ಬಗ್ಗೆ ವೆಬ್ ಡಿಸೈನ್ ಬುಕ್ ನೆತ್ತ ಟೆಕ್ನಿಕಲ್ ಮಸ್ತ್ ಬೇಲೆ ಮಂತನ ಒಂಜಿ ಬ್ರಿಲಿಯಂಟ್ ಇಂಜಿನಿಯರ್ ಪನ್ನಲಿ ಆರ್ಲ ನಮ್ಮೊಟ್ಟಿಗೆ ನೀವು ಇಲ್ಲರು ಒಂದು ಇದು ನಮ್ಮ ಫೋನೆಟಿಕ್ ಸಂಸ್ಥೆದ ಬಗ್ಗೆ ಪಂಡ ನಮ್ಮ ಸ್ಕಿಲ್ ಉಂಡು ಹಾರ್ಡ್ವೇರ್ ನಾಲೆಜ್ ಉಂಡು ಬುಕ್ಕ ವಿಷನ್ ಉಂಡು ಈ ವಿಷನ್ ನಮ್ಮ ದೇಶದ ಭಾಷೆಗೋಡು ನಮ್ಮ ತುಳುಕಾಡು ಇಂಪ್ರೂವ್ಮೆಂಟ್ ಮನ್ಪರ ಮಸ್ತ್ ಸ್ಕೋಪ್ ಉಂಡು ಹೇಳಿದ ಬುಕ್ಕ ಒಂಜಿನ ಸ್ಕ್ರೀನ್ ಶೇರ್ ಮಾಡ್ಪೆ ಆಗಸ್ಟ್ 15 ನಮ್ಮ ಭಾರತಕ್ಕೆ ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯ ದಿಕ್ಕಿನ ದಿನ ಆಯ್ತೊಟ್ಟಿಗೆ ನಾವು ಎಡ್ಡೆ ವಿಷಯ ಬಂಡ ಆಗಸ್ಟ್ 15ಕ್ಕೆ ನಮ್ಮ ಕಾವಂದಿರ ಮೂಲಕ ವೀರೇಂದ್ರ ಹೆಗ್ಗೇರ್ನ ಮೂಲಕ ಒಂಜಿ ತುಳುತ್ತ ನೆಟ್ಟೊಂಜಿ ಇತಿಹಾಸ ಪನೊಲಿ ತುಳು ಸ್ಕ್ರಿಪ್ಟ್ ಒಂಜಿ ಇತಿಹಾಸ ಪನೊಲಿ ನಮ್ಮ ಕಾನಾದ ಕೀಬೋರ್ಡ್ ಆರ್ನ ಮೂಲಕವಾದ ಬಿಡುಗಡೆ ಆಯ್ತು ಇಂಕ್ಲೆನ ಡ್ರೀಮ್ ಎತ್ತು ಹಿಂದಿ ಇಂಕ್ಲೆನ ಈ ಕೀಬೋರ್ಡ್ ಆರೇ ಒಂಜಿ ರೈಟ್ ಪರ್ಸನ್ ನಮ್ಮ ಸಮಾಜಗೂ ಬಿಡುಗಡೆ ಮನ್ಪರ ಬಂದದ್ದು ಅಂಚನೆ 3ನೇ ಆಗಸ್ಟ್ 15ಕ್ಕೆ ಆರು ನಂಗೆ ಆಶೀರ್ವಾದ ಕೊರ್ದು ಬಿಡುಗಡೆ ಮಂತೀರು ಆಯ್ತು ಒಂಜಿ ಎಲ್ಲಿಯ ಕ್ಲಿಪ್ಪುನೇನ ಇರೆಗೆ ತೋಯ್ಪವೆ ಗುರುಪ್ರಸಾದ್ ಅನ್ಮ್ಯೂಟ್ ಮನ್ಪಲೆ ಓಕೆ ಅತ್ತ ಏನು ಮಾಡ್ತೀನಿ ಏನು ವಾಯ್ಸ್ ಕ್ಲಿಯರ್ ಉಂಡೈತೆ ಅಂದ್ರೆ ಏನು ಚೆಕ್ ಮಾಡ್ತೇನೆ ಕೀಬೋರ್ಡ್ ಬಗ್ಗೆ ರಿಲೀಸ್ ಆಯ್ನ ವಿಡಿಯೋ ಪ್ಲೇ ಮಾಡ್ತೇನೆ ನಮ್ಮ ಕಾವಂದಿರ ಇಂಚಿನ ಆಶೀರ್ವಾದ ಮಾಡ್ತೀರಿ ಖಾನಾದ ಭಾರತೀಯ ಭಾಷೆಗಳಿಗೆ ಏಕರೂಪ ಕೀಲಿಮಣೆ ಭಾಷಾ ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯಕ್ಕೆ ಬುನಾದಿ ಭಾಷೆಯ ಡಿಜಿಟಲ್ ಜಗತ್ತಿಗೆ ಪಾದಾರ್ಪಣೆ ಮುಂದಿನ ಜನಾಂಗಕ್ಕೆ ಮಹತ್ವದ ಕೊಡುಗೆ ಕಾನಾದ ಸಂಸ್ಥೆದಕ್ಕೂ ಡಾಕ್ಟರ್ ಗುರುಪ್ರಸಾದ್ ಕಾರಣ ಸ್ನೇಹಿತರು ಸೇರಿ ಭಾರಿ ಸಂಶೋಧನೆ ಮಾಡ್ತಿದ್ದೆ ನಮ್ಮ ತುಳು ಭಾಷೆಗೆ ಒಕ್ಕ ಕನ್ನಡ ಭಾಷೆಗೆ ಒಕ್ಕ ನಮ್ಮ ಪೂರ ದೇಶದ ಇಂಗ್ಲೀಷ್ ಸಮೇತ ಭಾಷೆಗೆ ಉಪಯೋಗ ಆಗ್ತಾನೆ ಚಿತ್ನ ಒಂದು ಕೀಬೋರ್ಡ್ ಮಾಡಿದೆ ಈ ಕೀಬೋರ್ಡ್ ಪ್ರಯೋಜನ ಇಚ್ಚಿನ ಪಟ್ಟ ತುಳು ಭಾಷೆಗೆ ಕಂಪ್ಯೂಟರ್ ಮಾಡೋದು ಸಾಧ್ಯನೇ ಇರಲಿಕ್ಕೆ ಇಲ್ಲಿ ಆಯ್ತು ಸಾಧ್ಯ ಮಾಡಿದೆ ತುಳು ಲಿಪಿಟ್ಲ ಉಂಟು ಕನ್ನಡ ತುಳು ಲಿಪಿಲ ಬರೆಯಬೇಕು ಇತ್ತೆ ಡಾಕ್ಟರ್ ವಿಘ್ನರಾಜ್ ಗೋಲ್ಡಲ್ಲೇರೆ ఇక్కడ ಸಂಶೋಧನಾ ಪ್ರದೇಶದ್ದಾರೆ ಈ ಸಂಶೋಧನಾ ಪ್ರದೇಶದ ಏತು ತುಳು ಗ್ರಂಥಗಳು ಕನ್ನಡ ಲಿಪಿಟ್ಟುಂಟು ಬೇರೆ ಸಾಹಿತ್ಯ ಸಂಸ್ಕೃತ ಲಿಪಿಟ್ಟುಂಟು ಅಂಚಾದ್ರೆ ಲಿಪಿ ಮುಖ್ಯ ಆಗ್ತದೆ ಮಕ್ಕ ಇತರ ಸಾಹಿತ್ಯ ಮಕ್ಕ ಅಂದ್ರೆ ಲಿಖಿತ ಮಾಧ್ಯಮದ ನಮ್ಮ ಈ ಸಂದೇಶದ ಕೊಟ್ಟು ಇನ್ನು ಭಾರಿ ಮಾಡಿ ಸಂಶೋಧನೆ ಮಾಡಿದ್ದು ಈ ಅಚ್ಚುಕಟ್ಟಾಗಿ ನಾವು ಸಂಶೋಧನೆ ಮಾಡಿದ್ದೇವೆ ಈ ಕೀಬೋರ್ಡ್ ಆರೇ ಮಕ್ಕಳನ್ನ ಸೇರಿ ತಯಾರಿ ಮಾಡಿದ ನಿರ್ಧಾರ ಇಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಸಂಶೋಧನಾ ಪ್ರತಿಷ್ಠಾನ ಇದನ್ನು ಉಪಯೋಗ ಮಾಡುವ ಬಟ್ ಏನೇನು ಆಸಕ್ತಿ ಇದೆ ಅದಕ್ಕೆ ಪೂರ ಆಮೇಲೆ ಪಂಪೆ ನಿನ್ನೆ ನಮ್ಮ ಉಪಯೋಗ ಮಾಡಿದ್ರಂಗ ನಮ್ಮ ತುಳು ಭಾಷೆಗೆ ಇಡೀ ವಿಶ್ವ ಮಾನ್ಯತೆ ಕೊಡೋಣ ಬಂದ ವಿಶ್ವ ಸಮ್ಮೇಳನ ಮಾಡಿದ್ರು ಅಂಡ್ ಆ ಸಮ್ಮೇಳನ ಭೌತಿಕವಾಯಿನ ಅಂಡ್ ಮುಂದೆ ಹಚ್ಚದು ಒಂದು ಭೌತಿಕವಾಯಿನ ಮತ್ತು ಈ ಮಾಧ್ಯಮಗಳು ಶಾಶ್ವತವಾದ ಭಾಷೆ ಭಾಷೆದ ಅಂತರಂಗ ಭಾಷೆದ ಸಾಹಿತ್ಯ ಭಾಷಾಭಿವೃದ್ಧಿ ಅವರ ಸಾಧ್ಯತೆ ಉಂಟು ಹಾಗಾದವರ ನನ್ನ ಡಾಕ್ಟರ್ ಗುರುಪ್ರಸಾದ್ ಅಭಿನಂದನೆ ಮಾಡ್ತದೆ ಈ ಮಾಧ್ಯಮ ಸಾಧನೆ ನಿನ್ನ ತ್ಯಾಗದ ಫಲ ಈ ಪಂಡಕ್ಕೆ ಎಂಟೇ ಕೆಲಸ ಬೇರೆ ದೇಶಗಳು ಇರಾಗ ಮಸ್ತ್ ದುಡ್ಡು ಸಂಪಾದನೆ ಮಾಡ್ತಿದ್ದಲ್ಲಿ ಬೇರೆ ದೇಶಗಳು ಅಂಡ್ ಐದು ಕೊಡ್ತು ಈ ಒಂದು ಸಾಧನೆ ರೂಪದ ಎತ್ತೋ ಹಿರಿಯಾಗ ತಪಸ್ಸು ಮಾಡ್ತೇವೆ
ತಪಸ್ಸಿನ ಫಲ ಇರ್ಲಿಕ್ಕೆ ತಿನ್ನೋದಲ್ಲ ಅಂಚಾದ ಏನು ತಪಸ್ಸಿನ ಫಲ ನನ್ನ ಮಿಕ್ಕ ಜನರು ತಿನ್ನೋದು ಭಾಷೆ ಅಭಿಪ್ರಾಯ ಲಾಭ ಪಡೆಯಲು ಅಂಚಾದ ಯಾರಿಗೆ ಅಭಿನಂದನೆ ಕೊಡುವುದಿಲ್ಲ ಇದರ ಯಶಸ್ಸಿಗೆ ನಾನು ಪೂರಾ ತುಳುನಾಡಿನ ಪರವಾದ ಅಭಿನಂದನೆ ಕೊಟ್ಟು ಕ್ಷೇತ್ರದ ಮಂಜುನಾಥ ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಅಭಿನಂದನೆ ಪಡೆದು ಇನ್ನು ಇಡೆಗೆ ಉದ್ದಾವಣೆ ನನ್ನದ ಮಸ್ತ ಸಾಧನೆ ಮಾತುಕತೆ ಪಡೆದು ನಿನಗೆ ಅಭಿನಂದನೆ ಕೊಡುವುದಿಲ್ಲ ದೇವರ ಆಶೀರ್ವಾದ. ಓಕೆ ನಂಗೆ ವೀರೇಂದ್ರ ಹೆಗ್ಡೆ ಆಶೀರ್ವಾದ ಅಂತ ಮುರಣಿ ಬಿಡುಗಡೆ ಮಾಡ್ತೀರಿ ಐಟಿ ಏನ ಇನ್ನೊಂಜಿ ಒಂಜಿ ಪಾತ್ರ ನೆನಪು ಪಾಡೋಂಡ ಆರ ಒಂಜಿ ಪಾತ್ರ ಬಂದಿರ ತಪಸ್ಸದ ಫಲ ಈ ತುಂಬುಗು ಈ ತಪಸ್ಸದ ಫಲ ಮತ್ತೆ ತುಳಿಯರೆ ಆಯ್ತ ಅನುಭವನ ಆಯ್ತ ಚೀಪೇನ ತಿನ್ನರ ಉಳ್ಳೇರೆ ಪಂಡದು ಸ್ಪಷ್ಟವಾದ ಪಂದಿರು ದಯಪಂಡ ಏನ್ಲ ನೀ ಉಲ್ಲೇಖ ಉಂಟೆ ಗುರುಪ್ರಸಾದರ ನೆತ್ತ ಪಿರವು ಸದಾರ ಒಂಜಿ ರಡ್ಡರೆ ವರ್ಷ ಮುಲ್ಪ ಇಂಡಿಯಾಡ್ ಪುಣೆಯೊಂದುಲ್ಲೇರು ಪಂಡ ಆರು ಎಡ್ಡೆ ಜಾಬ್ ಇತ್ತಿನಾರು USA ಜಾಬ್ ಇತ್ತದು ಐನ ಬುರ್ದು ನಮ್ಮ ಲ್ಯಾಂಗ್ವೇಜಿಗೆ ಇಂಚಿನ ಒಂಜಿ ಥ್ರೆಫ್ಟ್ ಉಂಡು ಐತ ಬಗ್ಗೆ ನಮ್ಮ ಇತ್ತಿನ ಸೀರಿಯಸ್ ಆದ ಎತ್ತು ನೋಡು ಪಂಡದು ಐನ ಪೂರ ಬುರ್ದು ಈ ಒಂಜಿ ಹಾರ್ಡ್ವೇರ್ ಮನ್ಪುನ ಬೇಲೆಗೆ ಜೈತೀರಿ ಪಂಡ ಇಂಡಿಯಾಡ್ ಒಂಜಿ ಹಾರ್ಡ್ವೇರ್ ಮನ್ಪುನ ಪಂಡ ಎಲ್ಲಿಯ ವಿಷಯನೇ ಅರ್ಥವು ಅವತ್ತೊಂದು ನಮ್ಮ ಇಡೀ ನಮ್ಮ ಸಾಫ್ಟ್ವೇರ್ ಇಂಡಸ್ಟ್ರಿ ಹಾರ್ಡ್ವೇರ್ ಇಂಡಸ್ಟ್ರಿ ಅದು ಸರ್ವಿಸ್ ಓರಿಯೆಂಟೆಡ್ ಆಗ್ತದೆ ನಮಿತ ಆತ್ಮನಿರ್ಭರ ಅವು ಒಂದು ಪರ ಪನ್ಪಾಸ ಪಂಡ ಒಂಜಿ ಹಾರ್ಡ್ವೇರ್ ಪ್ರಾಡಕ್ಟ್ ಮನ್ಪುನವು ಇಂಡಿಯಾಡ್ ಬಾರಿ ಟಫೆಸ್ಟ್ ಜಾಬ್ ಬಾಕಿ ಏರ ಅನ್ಲ ಅರ್ಧೋಡು ಬಲ್ತುದೇರು ಅವು ಗುರುಪ್ರಸಾದರ ಒಂಜಿ ದೃಢ ನಿರ್ಧಾರೋಡು ಆರೊಂಜಿ ಅಚಲವಾಯಿನ ಒಂಜಿ ವಿಷನ್ಡ್ ಆರು ಉಂತುದೇರ ಪನ್ಪುನ ಏನು ಉಲ್ಲೇಖ ಮನ್ಪರ ಇಷ್ಟಪಡ್ತೀನಿ ಹಿಡಿದು ಬುಕ್ಕ ಈ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಈ ನಿತ್ತ ಈ ಸೆಷನ್ ಇಂಚೇಪನ ಬಂದ ಇಂಕ್ಲೆ ನೆತ್ತ ಬಗ್ಗೆ ಅವೇರ್ನೆಸ್ ಒಂಜಿ ಕ್ರಿಯೇಟ್ ಮನ್ಪರ ಟ್ರೈ ಮಾಡ್ತಂದ್ರು ಲ್ಯಾಂಗ್ವೇಜ್ ಬಗ್ಗೆ ಹಿಡಿದಕ್ಕ ಪ್ರಾಡಕ್ಟ್ ವಿಷನ್ ಅಂಚಪುರ ಪೋನಿಪ್ಪ ನಿಗ್ಲೆಗೆ ಕ್ವಶನ್ ಇದಾರ ಡೌಟ್ ಇತ್ತು ನನಗೆ ಇನ್ನು ಕ್ಲಾರಿಫೈ ಮಾಡ್ತಾನಲ್ಲಿ ಕ್ವಶನ್ ಮಾತ್ರ ಇದು ಒಂಜಿ ಪರ್ಟಿಕ್ಯುಲರ್ ಸಬ್ಜೆಕ್ಟ್ ಕಾವಾಲಂತ ಆ ಪರ್ಟಿಕ್ಯುಲರ್ ಕ್ವಶನ್ ಮಾತ್ರ ನಮ್ಮದೇ ತಂದು ಒಂಜಿ ಸೆಷನ್ ಎರಡು ಮೂಜಿ ಕ್ವಶನ್ ಆನ್ಸರ್ಗೆ ಅವಕಾಶ ಉಂಟು ಮುಖ ಲಾಸ್ಟ್ ನಂಗೆ ಟೈಮ್ ದಿಕ್ಕ ಜಾಸ್ತಿ ಡಿಸ್ಕಷನ್ ಕೊಡಿ ಮುಖ ಔಟ್ ಆಫ್ ಸಬ್ಜೆಕ್ಟ್ ದಾಲೇಜ್ ನೆಟ್ ಪಂಡ ಒಂಜಿ ತುಳುತ ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ಬಂದಾಗ ಮಸ್ತ್ ವಿಷಯಗಳು ಬರ್ಪ ಹೌದಾಲೇಜ್ ನೆಟ್ ಅಂಚ ಫೋಕಸ್ ಡೈವರ್ಟ್ ಆಗಲಿ ಖಾಲಿ ನಮ್ಮ ಇತ್ತ 6 ಸೆಷನ್ ಇಂಚಿನ ಬಂತೀರಿ ಐತ ಬಗ್ಗೆ ದಾಲ ಡೌಟ್ ಇತ್ತನ ಪ್ರಾಡಕ್ಟ್ ಡೌಟ್ ಇತ್ತನ ಟೆಕ್ನಾಲಜಿ ಡೌಟ್ ಇತ್ತನ ಐ ನಮ್ಮ ಕ್ಲಾರಿಫೈ ಮಾಡ್ಪರ ಅವಕಾಶ ಉಂಟು ಒಂಜೊಂಜಿ ರೌಂಡ್ ರಡ್ಡು ಮೂಜಿ ಕ್ವಶನ್ ಮಾತ್ರ ಆನ್ಸರ್ ಮಾಡ್ಕುವ ಅದಕ್ಕೆ ಲಾಸ್ಟ್ ಟೈಮ್ ತಿಕ್ಕಿಂದ ಮಾತ್ರೆಗಳ ಅವಕಾಶ ಉಂಟು ಆನ್ಸರ್ ಮನ್ಪುನ ಕ್ವಶನ್ಗೆ ಏನು ಇಂಚ ಬಂದ ನೀವು ಸ್ವಲ್ಪ ಡಿಜಿಟಲ್ ಹ್ಯಾಂಡ್ ರೈಸಿಂಗ್ ಆಪ್ಷನ್ ತಿಕ್ಕೊಂಡು ರೈಸ್ ಯುವರ್ ಹ್ಯಾಂಡ್ ಮಾಡೋದು ಆತನ ಇನ್ನಿಗೆ ಅನ್ಮ್ಯೂಟ್ ಮಾಡ್ತದ್ದು ನಿಮಗೆ ಅವಕಾಶ ಕೊಡ್ತೀನಿ. ಓಕೆ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಓವರ್ ಟು ಗುರುಪ್ರಸಾದ್. ನಮಸ್ಕಾರ ಮಾತಾಡಲ್ಲ ಏನು ಓಕೆ ಸರ್ ಸ್ಕ್ರೀನ್ ಶೇರ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿಯಾ? ಹಾ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ ಸರ್. ಏನೊಂಜಿ ಒಂಜಿ ಮೂಜಿ ಸೆಗ್ಮೆಂಟ್ ಉಂಡು ನಾನು ಅದು ಬೇಗ ಏನು ಕವರ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ ತೂಪ. ಸೊ ಕನ್ನಡದವ್ರಿಗೆ ಇದು ಒಂದು 3 ಸೆಗ್ಮೆಂಟ್ ಇರ್ಬೋದು. ಸೊ ಈ ಹಾರ್ಡ್ವೇರ್ ಜರ್ನಿ, ಈ ಹಾರ್ಡ್ವೇರ್ ಇಂಪ್ಯಾಕ್ಟ್, ಆಮೇಲೆ ಎಂಟೈರ್ ಎಕೋಸಿಸ್ಟಮ್, ಈ ತುಳು ಭಾಷೆಗೆ ಯಾವ ತರ ಎಕೋಸಿಸ್ಟಮ್ ಬೇಕು ಅದ್ರ ಬಗ್ಗೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಮಾತಾಡ್ತೀವಿ. ಅದನ್ನ ಏನ್ ಕ್ರಿಯೇಟ್ ಮಾಡಿದೀವಿ ಅದ್ರ ಬಗ್ಗೆ ಮಾತಾಡ್ತೀವಿ. ಆಯ್ನತ್ತೆ ಈ ಸೆಷನ್ ತುಳುಟೆ ಇಪ್ಪಾಡು ಕನ್ನಡಾಗ ನಮ್ಮ ಸಪರೇಟ್ ಬೇತೇನೆ ಮನ್ಪುಗ. ಹಾ ಸರಿ. ತೋಜೊಂದುಂಡ ಸ್ಕ್ರೀನ್? ಹಾ ತೋಜೊಂದುಂಡು. ಓಕೆ. ಸೊ ನಮ್ಮ ಒಂಜಿ ಭಾಷೆದ ಒಂಜಿ ಎಫರ್ಟ್ ಒಂದು ಈ ಒಂಜಿ ಸಿಂಬಲ್ ಇರ್ತು ಒಂದೊಂಜಿ ನಮ್ಮ ಸಿಂಬಲ್ ಮಲ್ದೋ ನಮ್ಮ ಭಾಷೆಗೆ ಒಂದು ಎಂಕುಲ ಕುತ್ತಿಯಾರ್ ಪನ್ಪಿನ ಒಂಜಿ ಶಾಲೆ 100 ವರ್ಷ ಜಾಸ್ತಿ ಇತ್ತಿನ ಶಾಲೆ ಅಲ್ಪ ಒಂಜಿ ಗೋಡೆಡ್ ಪೇಂಟಿಂಗ್ ಮಲ್ದಿತ್ತೇವೆ. ನಮ್ಮ ಕಾವಿ ಕಲೆ ಬಂಟುಂಡು. ಆ ಕಾವಿ ಕಲೆದ ನಮ್ಮ ದೆತ್ತೊಂದು ಎಂಕುಲ ಒಂಜಿ ಕೀಬೋರ್ಡ್ ಬಾರ್ಡರ್ ಮಲ್ದೆ. ಸೊ ಜಸ್ಟ್ ಸಿಂಬಾಲಿಕ್ ಆಫ್ ಹೌ ಏನ್ಷಿಯಂಟ್ ಎಂಕುಲ ಭಾಷೆ ಇತ್ತಂದೆ, ಕಲೆ ಎಂಚ ಇತ್ತಂದೆ, ಲಿಪಿ ಪುರ ಇಪ್ಪನಾಗ ವಿಷ ಎಂಚ ಪೋಂದು ನಮ್ಮ ದುಂಬುದ ಜನಾಂಗದ ಜೋಕ್ಲೆಗ್ ಜನಕ್ಲೆಗ್ ಒಂದು ಪೂರ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್ ಒಂದು ತೋಜೋರೆ ಒಂಜಿ ನಮ್ಮ ತುಳು ತೋಜಿ ರೆಪ್ರೆಸೆಂಟೇಷನ್ ಇಡೀ ಇಂಡಿಯನ್ ಕೀಬೋರ್ಡ್ಸ್ ಪೂರ ಭಾಷೆದ ಕೀಬೋರ್ಡ್ ಒಂದು ಪಾಡೊಂದು ಸದ್ಯ.
is a technology for Tulu. Dai bodondu. Why it is important? Nama idina itto Kannada undu, baka English undu, Hindi undu. Dai bod nama bhashe inchinathne most of them are doubting. Dala ai jate idina paatiradulla te dala problem dala. One of the biggest problem panda nama onji lipi balake edupodi. We are on a borrowed script, whether it's for technology under computers or for regular literary work. We are sitting under Kannada, most of them. So it is a little challenging for anybody new to converse or type in Tulu. So Anchad, we had to find out why and what are the impediments. Nama lipi ittanadada impact, ijjanda inchina impact. So if we look 30 years from now, in exactly 30 years from now, what is the situation in India? What is going to happen to our scripts? Inkola lipi the sthiti inchina appundu. How that is what we want to highlight in this. Nama English renaissance renaissance of a language, a French revolution, a bhasha revolution. A revolution is their art, culture, technology, everything came up around. So renaissance of a language. So Tulu is one of the most ancient languages of India. So if you look at a lot of the history, the orthography, the references in classic Tamil poems, so Tulu must have been there for a long time. Even the 50 or 60 words of English doesn't exist in any language except Tulu. So namma akalada Tulu veereru olol poder banda itu undi undu. There is also a lot of links between Brahmi Lipi, Indus Valley, on this Baluchistan, and on the right to Burma, to the south, to the Andhra, Tamil Nadu, Karnataka. There is a huge connection. A lot of this has been missing. I know the Bhasha history is very ancient. And there is also an impact to the technology. There is some very important feature. Vishishta feature in nama Bhasha. And that we need to bring it back to computing. We need to bring it back to digitization. We have to hand it over to the next generation. Because if other languages were to survive, next to the Panpen, then we need examples from Tulu. So that is one reason we were on this quest. Initially, Battina purpose beta. So Shastri ji aklo Hindu University banditune enklo urudu Orlando band America alpa professor aditte enklo mulu Kannada pradhikarodu pura namma jokle Kannada bankoru bandu namma Mukhyamantri Chandru aklo pura help detondu mulpa kaande 5 gante teacher enklo jokle Kannada bankoru onjana udige bande dad you speak Kannada, I speak Kannada. You type Kannada in English keyboard, I type Kannada in English keyboard. I don't need to learn the Kannada script. Adaga enkle vara shock adu. Anda time panpini correct. Lipi vehicle podu ankende. Irla English keyboard type malpini enla English ide. Lipi da agatya ejjeg bande. Adaga enkulla shastrala kullu tuini. What should have been the character set for our languages? So anchittu nama suru maltini anta history avu onji nanju slide panpen impact of it and encha enklu aa onji adiyala atullo boka nanonji important manda bharatiya pura bhasha eddu first point lipi enkulo lipi puratana ittana lipino enkulo lipi. So that means if we don't save it now for the future, rest of the Indic languages, Brahmi lipi based languages or scripts are going to disappear. There is no doubt about it. Tamil, Boka, Bengali, Buddha, rest of them are under a grave threat of going out of vogue, out of use. Ancha. Aika nama onji spurti korodu, jokelan kaikta technology korodu. Right, bhayankara properties undu. So they need to discover it.
they need to build a new computing paradigm enkola bhashe etipura kala properties unnayi panpen. So main enkola uddesha anchayini. So this enkola purvajarettu enkola linguistic capabilities are very poor. We are not able to do a lot of things in our languages, in our mother tongue, when other countries have excelled. Look at Korea, Japan tule, France tule, China tule, Germany tule. Using mother tongue, they have excelled in technology. So that is not an excuse for us. So that is something also that has to happen, and very fast also. So enkola hardware concept. So enkola, as I said earlier, our keyboards were QWERTY or typewriter based. Guruprasad, you was slide ullarite. Yevani panle sir. Was slide ullarite. I am I think third slide report. Scroll on the job. Third atundu. Okay. ಆ ವಿಡಿಯೋದ ಬುಕ್ ಮಾತಿಲ್ಲ, ಆ ವಿಡಿಯೋ ಉನ್ನತೆ ಡೌನ್ ಪುಲ್ಲಿ ಒಂದು ಅಬೌಟ್ ಕಾನಾದ ಒಂದು ವಿಡಿಯೋ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಮುಲ್ಪಡ ಪಾತಿ. ಓಕೆ. ಸೊ ಎಂಕುಲ್ಲ ಒಂಜಿ ಮಲ್ಲ ಭೇದ ಉಂಡು. ಇಟ್ ಇಸ್ ಕಾಲ್ಡ್ ದ ಡಿಜಿಟಲ್ ಡಿವೈಡ್. ಅವೊಂಜಿ ಮಲ್ಲ ಬಾಧೆಲೆ. ಓಕೆ, ಭೇದ ಅಂಡ್ ಬಾಧೆ. ಸೊ ದ ಓನ್ಲಿ ವೇ ಇಸ್, so if you see general literacy in India, 80% are literate is the color. 89% are access to mobile phones, that are using it. But the digital literacy is only 10%. It's very stunning. Digital literacy, the ability to use digital technology for a lot of literary based projects, for science based things, and for commerce. So our languages have lagged behind compared to other countries. So if you look, once the Arno language undu, dialect undu, pura tunda, why we have not integrated to technology, be it Hindi, Sanskrit, whatever it is. You take any Indian languages, why we are lagging? The number one fundamental reason is our user interface. We are again riding on a foreign user interface. English keyboard and nama basic knowledge is essential. Nama car type mal podavanda ke gottippodu. Nama urda shale pora ke pan korpinepa 7th standard 7th class. So ainadara, right from the beginning we are programming our children that our language is inferior to English. Without English you cannot go forward in digital world. So that has been programmed. So ainadara, that quest to learn English is intense in all these children. And it's a small India Halli Shale Boden. They feel they're in a prison. But the instant you give them access to this digital technology, they are a totally different crowd. They are a different crowd. So you can see how much potential is hidden in rural tier 2, tier 3 cities of India. If we empower them, India is going to be a superpower. All these countries are now coming to India. They want to buy everybody and sell to everybody. Right? So enkle onji groceries gottu online ide eat pura malla company aatu koti paadina. So it is very trivial when you look at it, how they have come in to control our children. So we need to empower our children. So we are the exporting based country. Enkula GDP 55% is agro based. Only 14% of GDP is IT. So if we increase the IT by another 10% by empowering our language, it's a huge economy. So there is a lot of these things missing right now. And also the future. Why do we need our language? Through email, it is possible. This year, just about a month ago, I think 11 or so languages have gotten domain names. So, Tulu.bharata domain name. So I can now type these domain names in Kannada using Kannada keyboard. I don't need an English keyboard. Mahiti at Tulu.bharata account maldite. Website la malpoli. Tulu.bharata directly type maltana, you go to website. So what is this telling us? This is telling us that tremendous potential exists in our languages. We need user interfaces. We need to create content. Enkola purvajar eat pura malda aat kasta guddu namma talegarit baride.
what percentage of it have we ever absorbed or imbibed? It's very small. So we need to provide that connect to the new generation with the old. And our scholars are going to disappear in the next 10 years. So we have only 10 years time to decode all our scripts as fast as possible. So this is another potential for our children. And also the market. Alexa, Siri, why are they capturing our languages? Okay, so if you see, there's a huge market. So there's 536 million users in India. Okay, and 80% of them are non-native English speakers. Ainadara, it has a tremendous 1 trillion annual potential, 3% AGR. So we need to provide those devices to our kids. We cannot be controlled by Chinese devices. Desk made in China. Made in China. So our children want Apple-like products at Chinese price. And Indians can't do it. So we need to break that barrier with hardware. We need to empower these children with digital technologies so they can move forward. So this is one of the important reasons why we were looking into all this also. And QWERTY is the problem. Keyboard English unnate. Namma Kannada Sahitya Parishathada Adhyakshara Bandiru. Yak beku keyboard yak beku nimdu. Type ಮಾಡಿ ಸರ್ ಅಂತ ಟೈಪ್ ಮಾಡಿದ್ರು ಕನ್ನಡ ಅಂತ ಟೈಪ್ ಮಾಡಿ ನೋಡಿ ಮಾಡಿದೆ ನಮ್ಮ ಶಾಸ್ತ್ರದಲ್ಲಿ ಇರ್ತಾರೆ ಶಾಸ್ತ್ರದಲ್ಲಿ ಕೇಳಿದೆ ಸರ್ ಯಾವ ಭಾಷೆಯಲ್ಲಿ ಮಾಡಿದೆ ಇಂಗ್ಲಿಷಲ್ಲಿ ಮಾಡಿದೆ ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಯಾವ್ದು ಫಸ್ಟ್ ಹೇಳ್ಕೊಡ್ತೀರಾ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಬಂದೆ ತಪ್ಪ ಬರ್ತన్నారు ಬೈಡ್ so which is true because you have to learn English to type Kannada right now. So what he said was true that he has to teach English first to our children to type Kannada. So something is seriously wrong. So that's why we look back into what should be that user interface. See, it's effective at nama conquer malde nama bhashan tule. It impact tule. First la battin nama uru battin. Ide India odala boy battin nama uru. I'll tell you the reasons. Here na keyboard irtule illa boy when you're free. The spelling typewriter. TYPER pura onje line adu. Okay? So if you look at your keyboard, you'll see that. It's all on the top line. So T pannaga typewriter left-handed barkonu. Y pannaga right-handed typewriter inch bath hakondutte same spot bath hakondu. So they are arranged in an arch all alphabets. So this typewriter was arranged in such a way that it's all in one row. And they said, see, we can type fast. Movement like jikaita. Typewriter inch mittu tirthu kodate. Movement is alpane. Taka one. Janaklu wow, bhayankara machine undu one. Question mark pare boiche. That has become our de facto layout. A mechanical layout has been there for the last 145 years, controlling everybody and commerce. Nothing wrong with that. There has been 52 layouts after QWERTY, which are more efficient, but people just stuck to that. And we have stuck our languages, all our languages, under this device. Second row shift, third row shift. There is no need. It came from typewriter and we got used to it. Here enchina korundala enkle sir naಮಗೆ 10 ಬೆರಳು ಯೂಸ್ ಮಾಡಬೇಕು ದಾಯ ಒಂದು ಗೊತ್ತಿದೆ keyboard 10 ಬೆರಳು ಯೂಸ್ ಮಾಡಬೇಕು so ಅಂಚದ we have been stuck under these things with a lot of phonemic noise where you have to translate twice to type anything. That means your creative power has been lost. This is why India is not able to excel in a lot of these new contents, both in science and technology. And we excel everywhere in the world. We control all the big CEOs, pura Indian. So what happened to the remaining who didn't go to foreign countries, who are stayed in villages? So we have to empower them. So that's one of the purposes. But the challenge in is user interfaces. Again, we are stuck under English. Pura lipi, Brahmi lipi adharita bhasha baitini. Okay, so there's a huge connection between that. And iddina banondittere Brahmi lipi, Baji lipi matra uchcharane olla ijji bandi. But now they have found connection between sound and we were stunned. Enkola onji Brahmi keyboard maldittu. Enkola keyboard hack maldittu, pura font maldittu, Brahmi font. For the first time after Ashoka Pillar, you could type in Brahmi. Alla first slide padi.
First slide madini. That was basically, I'll show you. Just to show our origins. On the first right side, on the Guru Prasad and Mittipini, or a Kaddi Kaddi Lakunda, English Lakunda. That is Brahmi. That is the original script of our language. And I can easily type with our keyboard. Give me Kannada keyboard, Tulu keyboard, I can type Brahmi. Okay. So this is the potential of connection between our languages. So there is a fundamental connection. Okanji property on nama bhashe. Obaka toja pen. Ere onji uchcharane malpadu. Onji elliya balepu, jabberipu, javaneripu. Male or female. Anyone can pronounce a word or alphabet in our language. If you look at the sound signatures, they're exactly the same. Amplitude jasti, kelavar jasti paatirpiri, kelavar loud paatirpiri, kelavar soft paatirpiri, but the shape is the same. This does not happen in any other language in the world except our languages. So there's a phenomenal property both on the phonetic side that we need to capture in computing. So there's a lot of properties in that. Second engine of Namma Bhashe, only now, in February, they discovered the first Shila Shasana, okay, where Sanskrit has been typed using our Tulu Lipi. Okay, so Tulu Bhashe Lipi, but Tulu was used to translate Sanskrit to many languages. Why? Why did they use Tulu? There is a very fundamental property in our languages, just like the phonetic and Pandiyate. There is a preserving property. Translation onji bhashe maltanda loss ichi. Sanskrit or Kannada bodu vapas bartanda Tulurdu. So we preserve the original Sanskrit hymns or sounds. Very important in computing, future computing. But we need to somehow connect and give this to the children. So we cannot do that using English keyboard. So we need to have our own keyboard. So there is this connection between a lot of this. And in digitization, we are using English to do our languages, right? So there is a lot of incorrect web content. Someone like Professor Shastri, Bokanamma Pura, Panditaru, lot of mistakes. And this is accumulated in Google. Those mistakes have totally different tatparya because Google is a de facto database for everything. So mistakes have been carried from generations to generations and the wrong meaning remains there. So using 26 alphabets, we are trying to decipher our languages. There was a reason why we had 52 alphabets, right? Average of 50 plus. So all that is lost. So we need to provide that interface and make it easy. So there's a lot of those things. Poka nama manuscript pura, nama 10 years dola enchana malda when decode malda AI ML pura part. We have to get the scholars to kind of tell us the correct meaning. So the correct meaning is stored. Like when you last ended semantic and part the semantic panda, is nama pura English translate maldipo. Language to language, English is the medium. But if we were to store natively in Tulu, that means the original content is stored in Tulu. And then we use this semantic interoperability to translate to Hindi or Kannada, any language. Nothing is lost. So those things have to be empowered and given to our children. Okay, we tried a lot of layouts in this mechanical keyboard layout. Iski standard bartande. Okay, KP Rao layout. See, KP Rao layout has been very popular among Nudi, Baraha, Inchinakle. Baraha, Nudi, Pura. So, Inchina circus maltanalla, you are stuck under this mechanical layout. A phonetic language is controlled by a non-phonetic layout. So, I know future human-like reasoning needs sound, needs phonetics. So that is built into our language automatically. So, but the most important thing that drove me to take a huge dive, pura budadi kalasa jokulu pura buddu battina injinavanda in 50, less than 50, analakkadu 30 years. In my opinion, this was 2 years ago. This report came from Times, New York Times. So what's happening is 7 major scripts are going to be out of use. 7 major scripts. Okay. And
ಒಂದು ಸತೀಶರ ಸ್ಕ್ರೀನ್ ಎಂಜಿನ ಮರಂದುಂಡು ಏನು ಏರ ಅನೋಟೇಷನ್ ಮಾಡೋದಿಲ್ಲ ಏನು ಮುಟ್ಟದಿಜ್ಜಿ ಸ್ಕ್ರೀನ್ ಮುಟ್ಟದಿಜ್ಜಿ ಶೇರ್ ರೀಶೇರ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ ರೀಶೇರ್ ಏರೆಲ್ಲ ಸ್ಕ್ರೀನ್ ಬರೆಯೊಂದಿಲ್ಲರ ಸ್ಟಾಪ್ ಶೇರ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ ಸ್ಟಾಪ್ ಶೇರ್ ಓಕೆ फिर शहर अपनी అయితే వాళ్ళ కంట్రోల్ ఉండదు ఇంకా తోజుండా తోజు so ಏಳು ಮೇಜರ್ ಲಿಪಿ ಯೂಸ್ ಬಳಕೆ okay for some reason or the other people want English and all kinds of things and the same state that happened to Tulu is going to happen to 7 major. Devanagari la pondu Bharatod. Devanagari la pondu. So there is nothing there. People think automatically our scripts are going to be saved. Hijji, apujo. Just like Tulu. Tulu encha poini. 20 varshad poini. 1820, the first printing press, Basel mission dakla kodla batti. Okay, there are other reasons why they came of all the places to Mangalore. Inkalapura Moola Grantha Upuretana. So there was a treasure chest to be waiting to be translated and understood. 1840, they said, "Oh, in Kannada press patamatir." They could have easily made a Tulu print set, but Kannada would batte. But 1840, they said, "Listen, we are going to continue in Kannada." Aate ke nama eradu lipi hakbeku, bodchi bandu budi. So that was a simple example of a technology. Printing press was a technology of the millennium. So one big technology killed our script. Same way, we need another technology to bring it back alive. And that is keyboard for now. So there is a reason why this. So once we have this renaissance, video, they are typing at 150 words per minute in English. Brilliant. And they practice every day. Why? They want to type the same way they think. Okay. So that capacity we need to give to the new kids. Pencil so they need to be given to get back to the creative world. So given all these properties, we have to rescue Tulu. Initial battine Kannada matra malpare. Okay, Shastril Pandir, Guru Prasad, Nimma Moola Bhashe Tulu, Nimma Bhashe Yenadru Madi. Namma Bhashe Madi Panda Enkle Inchino, Akshara Gottiji, Font Iji, Kutanate. ಇತ್ತಿನ ರಡ್ಡೇ ಜನ ಪನ್ಕೊರ್ಪಿನಿ ರಡ್ಡು 3 ಜನ ಸತೀಶ್ ಶರ್ಮೂಲ್ ಕುಡ್ಲ ಬೆಂಗಳೂರು ಅಲ್ಪ GVS ವಿದ್ಯಾ ಮಂಗಳೂರು ಒಕ್ಕ ನಿಷ್ಕಲ್ ಒಂಜಿ ಹುಡುಗೆ okay so between these 4 people I could not find anybody else but before I met them I had to use a lot of children to draw our script and make that font kannada the unicode ichi Unicode panda number korpere prati aksharu Malayalam odiddu Kannada odiddu ee jokelan kullodu 10th class jokelan kullodu onje maltin font adaga first before I met all these 4 people. But what is the fundamental concept of this? The fundamental concept is using this Brahmi Lipi properties with one hardware I can type any language with the press of a button. Yavu bhashala nama type malpare sadhyam. This is not possible with English. Okay, so what we have done include Sumar research maldadu, Shastrilu Sumar research maldadu. So we started in about 14 or 13, I can remember that time. So that's when we started, you know what, we need to do something now. Okay, otherwise, Yankulna Jokulna, foreign engine avastha atande, that's going to happen to India. And it's irreversible process. So we have to do something to save our heritage. Okay. So that's why we kind of came up with this layout. In our layout today, there is a little journey. Hardware daibodu, software malpoleta, and a touch screen in a initial multinapura, JavaScript. But then, you know, you can only type so much using touch screens or your phone. It has to be a device that is at right angles to your eyesight, like you're used to. My initial 2012, 2013 concept carried in JavaScript, Mysore Barandita, Mujmutingal Mysore did
ಜೋಕಲ್ಡ ಮಲ್ಪೋದು ಇನ್ನು ವಾಪಸ್ ಪೋನಾಗ ದಾದಲ ಹಾಪಿಚ್ಚು ಮಲ್ಪ. So then my wife said 2017 we got a patent. And then my wife said mulkuludu kili mane panodchiru see lakon poleru mugitade baradu ante. So visa kortu bittiri aje tingaldu varpavande so 3 varsha aatu. So but we started with a lot of hardware. So in Mysore I had a bunch of students and we were doing a lot of this hardware. Unpura engalo first keyboard unpura enche ettantuli. First keyboard technically was almost this shape, almost like squarish. Aramade type maltondite ee keyboard. Kannu muchondu. And a father panondittere and aramade type maltondite. So when we went for the customer inputs, nobody wanted this keyboard. They said keyboard cannot be square. Only button la muttijere. Keyboard cannot be square. Keyboard has to be rectangle. Why? Because we have been programmed to see that aspect ratio by this typewriter layouts. So we had to go back to the drawing board. ಒಂದು ಇಂಚಿನ ಅವಸ್ಥೆ ಬಂದು ಇಂಕುಲ ಭಾಷೆ ಎಂಜಿನೋ ಈ ಸ್ವರ ವ್ಯಂಜನದ ಒಂದು ಯುನೀಕ್ ಕಾಂಬಿನೇಷನ್ಸ್ ಇಂಕುಲ ನಾಡ್ದು ಶಿಕ್ಷಾಶಾಸ್ತ್ರ ಕಂಠಶಾಸ್ತ್ರ ಪೂರ ನಾಡ್ದು ಫ್ರೀಕ್ವೆನ್ಸಿ ಆಫ್ ಯೂಸ್ ನಮ್ಮ ಶಾಸ್ತ್ರ ಪೂರ he was one of the pioneers in this linguistic research. ಕಡೆಗೆ ನಾಡ್ದು ಅರಡೆ ಸೈನ್ ಮಾಡ್ಬೋದೆ ಸರ್ ಈ ಲೇಔಟ್ ನೀವು ಚೇಂಜ್ ಮಾಡೋದಿಲ್ಲ ಇನ್ನು ಮುಂದೆ ಇದು ಹೌದಾ ಬಟ್ ಅದಾಗ ಎಂಕ್ಲ ಹಾರ್ಡ್ವೇರ್ ಇಜ್ಜಿ ಟೆಸ್ಟ್ ಮಾಡ್ಪರಿದಾಲಿಜ್ಜಿ ಬೊಕ್ಕ ಸೈನ್ ಮಲ್ಪೋದು ನಮ್ಮ ಹಾರ್ಡ್ವೇರ್ ಜೆತ್ತದು ಒಂದು ಪೂರ ಪ್ರಾಕ್ಟೀಸ್ ಪೂರ ಮಲ್ಪರೆ ಹಾರ್ಡ್ವೇರ್. So that's how we came into all these various versions of this. So we had to do a lot of testing, lot of chip design that we had to use, and fortunately we got a little backup from IISc MSME. Okay, I know you guys are having a little hard time, we'll fund you. But in 1980 IISc help de tondite adaga enku ಮಂಡೆ ಹೊಡಿತ್ತಿನ ಒಂದು ರೋಬೋಟ್ ಬಿಲ್ಡ್ ಮಾಡ್ತಿತ್ತು ಒಂದು ಪೊಕ್ಕಡೆ ಮೋಕೆದ ಒಂದು ರೋಬೋಟ್ ಒಂದು ಸ್ಪೀಕರ್ ಬರೋದಿತ್ತೇನ ರೇಡಿಯೋ ಅಮೇಚರ್ ಲೈಸೆನ್ಸ್ ಇತ್ತು ರೇಡಿಯೋ ಬರೋದಿತ್ತು ಒಂದು ಕೋಣೆಡು ಹೊಟ್ಟೆ ಮಲ್ದಿದ್ದು ಪಿರಾಡು ಅಲ್ಪಡ್ ಪಾತ್ರ ಅಂದಿತ್ತೇನ ಫ್ರೆಂಡ್ ರೇಡಿಯೋ ಜನಕ್ಕೆ ಪೂರ ಆಶ್ಚರ್ಯ ಒಂದು ಇಂಚು ರೋಬೋಟ್ ಎಂಕುಲ ಪೂರ ಕುರ್ತ ಮತ್ತೊಂದು ಬನ್ನಿ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಡೇ ಜನಕ್ಕುಲ ಪೂರ ಮಂಡ್ಯ ಇಡೀ ಹಳ್ಳಿಯೇ ಬೈದಲ್ಲಿ ಪೂರ ಶಟರ್ ಬಂದು ಕ್ಲೋಸ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಅವು ಇಂಚಿನ ಭವಿಷ್ಯ ಬಂದ್ಕೊಂಡ್ಗೆ ಪೂರ ಲಾಟ್ರಿ ನಂಬರ್ ಎತ್ತು ನಂದು ದನ ಕಳೆದೋಗಿದೆ ಕೈ ಬತ್ತೊನ್ನ ನನ್ನ ಕಣ್ಣು ಮುಂದೆ ಅವು ಕಡೆಗೆ ಬೇಜಾರಂಗ ನಮ್ಮ ನಿಜವಾದ ರೋಬೋಟ್ ಮಲ್ಪೋಡು ಬಂದು ಅಂಚೆ ನಮ್ಮ ಜೊತೆದು ಒಂದು ಹಾರ್ಡ್ವೇರ್ ಅಲ್ಪ ಏನ ಎಕ್ಸ್ಪೀರಿಯನ್ಸ್ ಆಗ್ತೀನಿ ರಿಯಲ್ ಒಂದು ಮಲ್ಪೋಡು ಬಂದು ಮಲ್ಪಿನ. ಸೊ ಅದಾಗ 40,000 ಆ ಕಾಲೋಡು IISc ಕೊಡ್ತಾರೆ ಏನ ಪ್ರಿನ್ಸಿಪಾಲ್ 40,000 80,000 ಆ ಕಾಲೋಡು ಒಂದು ರಿಸ್ಕ್ ತಗೊಂಡು ಮಲ್ತು. So with that same confidence, I went to IISc, said, listen, I need help. Naklu like onji 60-40 ratio onji help korge. Anchadu ಒಂದು ಫಸ್ಟ್ ಕೀಬೋರ್ಡ್ ಒಂದು ಕಿನ್ನೆ ಮಾಡ್ತೀನಿ ಒಂದು ಫುಲ್ ಇಂಟೋಡೆ ಮಾಡ್ತೀನಿ ಪೂರ ಎಂಬಾಸಿಂಗ್ ಬಟನ್ ಗಿಟ್ಟನ್ನು ಪೂರ ಡಿಸೈನ್ ನಮ್ಮ ಊರ್ದನೆ ಬೆಲ್ಮಣ್ಣದ ಜನ ಅಕಲ ಫ್ಯಾಕ್ಟರಿ ಕುಲ್ಲುದೇನೆ ಡೆಲ್ಲಿಡ್ ಪೋದು ಒಂದು ವಾರ 2 ವಾರ ಕುಲ್ಲುನೇನಪ್ಪ ಫ್ಯಾಕ್ಟರಿ ಕುಲ್ಲುದು ಏರ್ ಫ್ಯೂಲ್ ಅಕಲ ಟೆಸ್ಟ್ ಮಾಡ್ತೀನಿ ಬೇತೆ ಡೈ ಬ್ರಾಸ್ ಆಯ್ತು ಅಚ್ಚು ಮಲ್ಪಿನ ಅಕ್ಲ ಪಟ್ಲದ ಜನ ಸೊ ಅಚ್ಚ ಪೂರ ಇಂಚಿನ ಒಂಜಿ ಕ್ರಿಕೆಟ್ ಒಂಜಿ ಕನೆಕ್ಷನ್ ಆತು. ಐ ಡಿಡ್ ನಾಟ್ ಫೀಲ್ ಲೈಕ್ ಲೀವಿಂಗ್, ದ ಹೆಲ್ಪ್ ವಾಸ್ ಕಮಿಂಗ್. ಐದು ಪಕ್ಕ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ಅಪ್ ಕರ್ನಾಟಕ ಒಂಜಿ ಧೈರ್ಯ ಕೊರಿಯರ್ ಕನ್ನಡ ಸಂಸ್ಕೃತಿ ಇಲಾಖೆ ಹಿಡಿದು. ಸೊ ವಿ ಬಿಲ್ಡ್ ಒಂದು ಫಸ್ಟ್ ಮಲ್ದರತೆ ಒಂದು ಡೈತ ಮಲ್ಪ್ಲೆ ಬಂದು ಎಂಕ್ಲೆಗ್ ಒಂಜಿ ಕಾನ್ಫಿಡೆನ್ಸ್ ಕೊರಿಯರ್. ಸೊ ದೆನ್ ವಿ ವೆಂಟ್ ಆನ್ ಟು ಮೇಕ್ ದಿ ಡೈಸ್ ಪಂಡ ನಮ್ಮ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಕೀಬೋರ್ಡ್ ಲಕ ಅಚ್ಚ ಅವಡು ಪೂರ ಜನಕ್ಲೆ ಪೂರ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಕೀಬೋರ್ಡ್ ಟೈಪ್ ಮಲ್ದು ಪುಲ್ದು ಈ ಒಂದು ಮಧ್ಯ ಡಿಪ್ಪಿನ ಒಂದು ವಾಷಿಂಗ್ ಮೆಷಿನ್ ಬಟನ್ ಹಾಕೊಂಡು ಅವು ಪೂರ ಇಷ್ಟೈಚಿ ಜನಕ್ಲ ಒಂದೇ ಓಡು ಒಂದು ತೂಂಡ ಎಂಕ್ ಇಂಡಿಯಾ ಏರ್ಲ ಅಚ್ಚು ಮಲ್ಪರಿಗೆ ಅಂದಿಚ್ಚಿ. They said, no sir, you go to Taiwan and bring it. We will not do it. We will do the plastic once you bring the dice. ಏನು ಇಜ್ಜಿ ಬಂಡೆ ಎಂಕ್ಲು ಬಾಯಿ ಆಕಾಶ ಪೂರ ಪೋದು ಒಂದೊಂದು ಅಚ್ಚು ಮಲ್ಪರ ಮಲ್ಲ ಬಂಗನ ಮಲ್ಪ ಬಂದು ಅವು ಬೊಕ್ಕ ಗೊತ್ತಾಯ್ನಂಕ್ಲೆ ಎತ್ ಬಂಗ ಉಂಡು ಬಂದು ಇನ್ನಿಕ್ಲ ಮುಗಿದಿಜ್ಜಿ ಕೆಲಸ. So but at least we invested in it. So there is a technology that people confidently can say made in India. We can do a lot of things. So ಐದು ಬೊಕ್ಕ ನಮ್ಮ ಒಂಜಿ ಬೇತೆ ಒಂದು 3D ಪ್ರಿಂಟಿಂಗ್ ಪೂರ ಮಲ್ತದ ಇಂಚೆ ಒಂಜಿ ಡೈತ ಒಂಜಿ ಮುಂದೆಟ್ಟು ಬೈತಾನ. ಸೊ ಏನು ವೈಕಿ ಒಂದು ಪೂರ ಪನೊಂದುಲ್ಲೆ ಬಂಡ. ಸೊ ದರ್ ಇಸ್ ಎ ಹೋಲ್ ಲಾಟ್ ಆಫ್ ರನ್ನಿಂಗ್ ಅರೌಂಡ್ ಟು ಗೆಟ್ ಥಿಂಗ್ಸ್ ಡನ್ ಇನ್ ಇಂಡಿಯಾ. So once you provide that confidence, then we can do a lot of these things. Okay, so that means all these children, we have to empower them for the new India.
So if this such a drastic change is happening in 30 years, we're going to lose out to English or other languages, then we have to do something right now. So that is the seriousness of this project. Not that we have come here to make money or anything. So for me to recover this cost investment to Sumar Lakshamarode keyboard. So that is not the intent, but the intent is to make sure that there is something positive left behind for the next generation, particularly for Tulu. So other languages can learn how a script that was lost came back alive, so they can use the same methods. So undu enchina banda namma advantage em keyboard enchina banda. So it is all based on some phonetics and vocal cord aspects of it. So future technology, it is really, there's a good handshake. So current technology is all in a computer for a one human architecture bantere, or for digital bits and bytes. Future pura analog barko, human brain dala. I know that. So a lot of that is important to connect. So Ikoskara Anpura, and it's very useful for a lot of banking and other applications, social media, education, and other aspects. Yena mulpa vanta end maltada inchana question ittinda varakele before I go into the next set. ಏನಲ್ಲ ಕ್ವಶನ್ ಉಂಡ ಇತ್ನೆಟ ಆಯ್ನ ಇತ್ತ ಚಾಪ್ಟರ್ ದ ಬಗ್ಗೆ ದರ ನಿಕ್ಲಿಕ್ಕೆ ಡೌಟ್ ಇತ್ತನ ಟೆಕ್ನಿಕಲ್ ಡೌಟ್ ಇತ್ತನಕ್ಕೆ ಏನದು ಒಂಜಿ ಯಾರನ್ನ ಪಾತ್ರದ ಹೈಲೈಟ್ ಪಂಡ ನಮ್ಮ ಭಾಷೆ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಡಿಗ್ರೇಡ್ ಆವೊಂದುಂಡು ತತ್ತೊಂದುಂಡು ಈಗ ಟೆಸ್ಟ್ ಮನ್ಪೊಲಿ ನಮ್ಮ ಭಾಷೆದ ಒಂಜಿ ಪ್ರೌಢಿಮೆ ನಮ್ಮಡೆ ಎತ್ತುಂಡು ನಮ್ಮ ಹಿರಿಯಗಳೇ ಎತ್ತುಂಡು ನಮ್ಮ ಏತ್ ಡೌನ್ ಆತ ನಮ್ಮ ದುಂಬದ ಜೋಕುಲು ಏತ್ ಡೌನ್ ಆಪೇರು ಅಂಡದು ಇತ್ತನಿಗೆ ಜೋಕುಲೆಲ್ಲ ಇತ್ತಿದ ಮದರ್ ಟಂಗ್ ಇತ್ತಿದ ಸ್ಕೂಲ್ ಜೋಕುಲೆಗೆ ಟಫೆಸ್ಟ್ ಸಬ್ಜೆಕ್ಟ್ ಆಗಲೇ ನಮ್ಮ ಮದರ್ ಟಂಗ್ ಆದ ಇಂಗ್ಲೀಷ್ ಈಸಿ ಆಗಲಿ ಮ್ಯಾಥಮೆಟಿಕ್ಸ್ ಈಸಿ ಕನ್ನಡ ಹಿಂದಿ ಅನ್ನಾಗ ಕೈಕಾರ ಕೊಡ್ತೇವೆ ಇದು ರೀಸೆಂಟ್ ಡೆವಲಪ್ಮೆಂಟ್ ಆಗಿದೆ ನಮ್ಮ ಮೊತ್ತೊಂದು ನಿರಂಜನ್ ರೈ ಕ್ವಶನ್ ನಿರಂಜನ್ ರೈ ನಿರಂಜನ್ ರೈ ಅನ್ಮ್ಯೂಟ್ ಒಂದು ಮಾತಾಡಲಿ ಹಲೋ ಗುರುಪ್ರಸಾದ್ ಶಾರದೀಪ್ ಗುರುಪ್ರಸಾದ್ ಶಾರದೀಪ್ ಪರ್ಲೆ ಸರ್ ಒಂದು ಎರಡು ಕ್ವಶನ್ ಹಲೋ ಪರ್ಲೆಣ್ಣ ಕೇಂಡತೆ ಕೇಂಡು ಇತ್ತೆ ಈ ಫಾಂಟ್ಗಳ ಯೂನಿಕೋಡ್ ನಂಗೆ ಆವಡೊಂದು ಪಂಡದ ಐಟ್ದಲ್ಲ ಇದಕ್ಕೆ ಹಾಡಿಲ್ ತೋಜುಂಡ ಅನ್ನ ಯೂನಿಕೋಡ್ ಆಯ್ಬಕ್ಕನಂಕದಲ್ಲ ಸುಲಭ ವಂಚದಲ್ಲ ಉಂಡ ಐಟ್ ಉಂಡು ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಸೆಗ್ಮೆಂಟೆಡ್ ಕವರ್ ಮಲ್ಪ ಉಂಟೆ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಸೆಗ್ಮೆಂಟ್ some advantage, but that is not a impediment to study or do things. Okay. So at least we have Okay. Second question. Ite nama fonts nama ite kite barayini irdatara nama ಓಲೆಗರಿಗೆ barayini irdatara mastu variations tolinu. So nama ite standardization ಆಗ್ತಿದೆ ನಮ್ಮ ಲಿಪಿ ಇತನೆಟ. So ಅವು ಇರದಲ್ಲ ಹರ್ಡಲ್ ತೋಜುಂಡ ಅತ್ತ ಇಕ್ಕದಲ್ಲ ನಮ್ಮ ಮಲ್ಪೊಲೆ ಅವು ನೆಕ್ಸ್ಟ್ AI ಅಂತಕೊಂಡು ಕ್ಯಾರೆಕ್ಟರ್ ರೆಕಗ್ನಿಷನ್ ಮಲ್ಪೋಡು ಐತೋ ಈ ಟಾಕ್ಡ್ ಏನಟ ಸ್ಲೈಡ್ ಇಜ್ಜಿ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಒಂದು ಅರೇಂಜ್ ಮಲ್ಪ ಇಂಟ್ರೆಸ್ಟ್ ಇತ್ತನ. ಸೊ ಬೇಸಿಕಲಿ ಯು ನೀಡ್ ಲಾಟ್ ಆಫ್ ಸ್ಯಾಂಪಲ್ಸ್ ಗೊತ್ತಾಗುತ್ತೆ. ಈಗ ಜಸ್ಟ್ ಕನ್ನಡ ಫಾರ್ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ ಕನ್ನಡದ ನಂಬರ್ ಕೈಟ್ ಬರೆಯಿನೋ ಸಾಧಾರಣ 60,000 ಸ್ಯಾಂಪಲ್ ಬೋರ್ಡ್ ಕರೆಕ್ಟ್ ಅದ ಹೆಚ್ಚೆ ಬರೆಯಂಡಲ್ಲ ಕನ್ನಡ ಅಕ್ಷರ ಡಿಟೆಕ್ಟ್ ಮಾಡ್ತೀನಿ ಅಂಚ ನಮ್ಮ ತಾಳೆಗರಿತ ಇಪ್ಪನಿ ಲಿಮಿಟೆಡ್ ಹ್ಯಾಂಡ್ ರೈಟಿಂಗ್ಸ್ ಈಚ್ ಹ್ಯಾಂಡ್ ರೈಟಿಂಗ್ ಒಂಜಿ 7 ಕಟ್ಟಿಪ್ಪು 10 ಕಟ್ಟಿಪ್ಪು ಮ್ಯಾಕ್ಸಿಮಮ್. So we have to also kind of have that variance. Prati handwriting is only font out detect malpare automatic book. So there is some research and that is work, new research, new work that we are giving away to foreign countries that we can do it ourselves. Malpone. Okay. So standardization the process la neta ottige nadapundu pandu namboli nama. But we have to do it. Yes. Because nobody is doing it. So that is the why pushing people bale bande. Chur maltanna baka bari mala bagila prayatna maltondilla. But very few people talegari open malpinaklu bari kadame. Okay. So to them this virtual scan maltine eni kordu avini AI connect maltadu. So if we show this connection, people will come. Just for example, COVID time first May April. So they have found ನಮ್ಮ ಕೇರಳದ ಒಂಜಿ ಅಟ್ಲ ಬತ್ ಸುಮಾರು ಕೇಂದ್ರ ಅಟ್ಲೆ ಸುಮಾರು ತಾಳೆಗರಿತ ಸಿಂಪ್ಟಮ್ಸ್ ಆರ್ ಎಕ್ಸಾಕ್ಟ್ಲಿ ಲೈಕ್
COVID symptoms. Okay, this is about 2 generations old. Atlu matre madu koronditare. But the medicine they cannot figure out. It's in Hale Kannada. Nice. How so we have lost. It's an important piece of information we have lost. Ancha. Same thing with Tulu. Okay. Now next please. Question unda? Continue malpugana. Okay. Next please. So nama Tuluku dada maldavanda. So I'm just showing you this layout. ಒಂದು ವಿನ್ಯಾಸ ಬಣ್ಣ ಒಂದು ಎಡಬದ್ದಿತ್ತು 2 ಸ್ವರ ಬೊಕ್ಕ 5 ವ್ಯಂಜನ ಕ ಖ ಗ ಘ ಞ ಇಂಚನೆ ಒಂದು ತ ಥ ದ ಧ ನ ಇಂಚ ವರ್ಮ ಕ್ಲಸ್ಟರ್ ಉಂಟು ವೆರಿ ಈಸಿ ಅಂಡ್ ಕನ್ನಡ ತೋಜಪ್ಪೆ ಅವು ತುಂಡ ಇರೆಗೆ ಗೊತ್ತಾಕೊಂಡು ಸೊ ಇಫ್ ಯು ಸಿ ಕನ್ನಡ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಸ್ಲೈಡ್ ಓಕೆ ಸೊ ದಿಸ್ ಇಸ್ ಅ ವೆರಿ ಈಸಿ ಲೇಔಟ್ ಆಫ್ ಸ್ವರ ಅಂಡ್ ವ್ಯಂಜನ ಒಂದು ನಮ್ಮ ಒಂಜಿ ಪ್ಯಾಟೆಂಟ್ ಮಲ್ತೀನಿ ಈ ಒಂಜಿ ಲೇಔಟ್ ವೈಕ್ ನೆತ್ತ ಪಕ್ಕ ಒಂದು ಇಪ್ಪೋಡು ಪೂರ ಆ ಶಾಸ್ತ್ರೋಡು ಉಂಡು ಅవి ನಮ್ಮ ಪ್ರೊಟೆಕ್ಟ್ ಮಲ್ಪರೆ ಇಸ್ ಪ್ಯಾಟೆಂಟ್ ಮಲ್ತೀನಿ ಸೊ ದಿಸ್ ಕಾಂಬಿನೇಷನ್ ಆಫ್ ದಿಸ್ 9 ಕ್ಲಸ್ಟರ್ಸ್ ಮುಲ್ಪ ಇಂಚಿನ ನಂಬರ್ ಪಾಡ್ದು ಅಂತೆ ಪೂರ ನಂಬರ್ ಇಂಚಿನ ಬಣ್ಣ ನಮ್ಮ ಅಕ್ಷರ ಪೋದು ಬಿಡ್ದುಂಡು ಇನ್ ಯೂನಿಕೋಡ್ ಫಾರ್ ಕನ್ನಡ ದರ್ ಇಸ್ ಓನ್ಲಿ 2 ರಡ್ಡು ಮಾತ್ರ ಹಳೆ ಕನ್ನಡ ಬೈದನು ಲಾತ ಮಿತ್ತೊಂದು ಎಳ್ ಪಂಟುಂಡು ರಾತ ಮಿತ್ತು ರರ್ ಪಂಡು ಬೊಕ್ಕ ಪೂರ ಪೋದುಂಡು. So even if you've discovered a Talegari, we have no idea what those alphabets are. This is the sad plight. But Anglo Unicode Malpaga Janakal itti jat knowledge. Kadabut the rotation, Kadabut number baradam maltero, Boka add Malpare interest. So the same situation is happening with Tulu. Okay. So, but we need to rapidly do something. But now on the tension of the layout, as I said, this is one keyboard for many Indic languages. Using this layout, the language switch button on F12. So if you were to press that, okay, and the keyboard so it ulta tojanda. So if you see, there is a language switch button at the bottom. Okay, of any function F12 button ottunda. Change up. So if you can put any Indic language on your layout, you can put any Indic language on your layout. 10 ಭಾಷೆ ಕೊರ್ದು ಅಂತಲೂ ಇರ ಮಾತೃ ಭಾಷೆದ ಕೀಬೋರ್ಡ್ ತಂದೆ ಓಕೆ ಬಟನ್ ಒತ್ತಿ ಕೂಡಲೇ ಕಂಪ್ಯೂಟರ್ 4 ಭಾಷೆ ಪಾಡ್ದ ಸೇ ಯು ಪುಟ್ ಕನ್ನಡ ಯು ಪುಟ್ ಮಲಯಾಳಂ ತುಳುಕು ಇಸ ಮಲಯಾಳಂ ಇರ್ತಿದ್ದು and then say you want Hindi or you want Punjabi, so you can put even English. If you see, you can see English on this. That is another beauty about it. So now people in rural areas need not be worried that they don't know English. But nankencha avyavasya ondonu kannada type malpar English lanchane initial tojun but joke like first kalpina aklege halli ditnakle dala problem ichi. They are not biased with the QWERTY layout. Only we have been gone. Enklu pura 2 ವರ್ಷ typing shale bodu QWERTY bande hakondittu eto tingal. We have been programmed. But these children they're like a sponge. You give them anything, they'll absorb. They can learn any number of languages. Just to tell an example, in Chamrajpet, there was a school. Alpanchi jokla kortittu, alpa paardu, sumar 5 shale paardu, avon shale. And interview maltondittare nani. So in Kannada ondu layout bodittane. And Kannada dettondu, I gave this girl this layout. I gave Tulu. When you 10-15 ನಿಮಿಷ ಇಂಟರ್ವ್ಯೂ ಪರ ಆದ ಪೀರ ಬಡ ತೂಪ ಪಟ ಪಟ ಹಾಕೊಂಡು ನಿಜವು. She has not even seen Tulu. But she remembered the layout. She remembered this to this and she's typing aramse. So language is not a barrier for our children. It's an asset. So we have to empower our children. So this very simple layout, you can type much faster than English. And very intuitive. Net is sulabha banda ka malpodda ka shift button alpa kordu nama 9 buttons 10 buttons kordu irna computer left donji right donji shift onde 10 kordu nama allalla kordu ka malpodda ka shift a banda ka ta shift e banda ti ka gonita encha pan korpar anchane
and you can press any shift button. So I can method unde muji barrel batondu, you have a method, so you can type faster. You try malpointu. So it is again a skill that all these people who are digitally divided, who are waiting to learn English, don't have to wait. They can easily type in our language now. Domain names are in our language. People can type Kannada in Kannada. People can type Tulu using Kannada. No issues. People from Marathi, Bombay, they can type Tulu using Hindi keyboard. And a picture is mulpa camera depth to jaga. See, that is Hindi. Same layout. Same layout. Okay. And this is a pocket computer, a computer. Atemalla, pocket is the only. On the touch screen monitor. So it is very empowering to see that people can now do a lot of things using a small thing. And it costs less than 12,000 rupees, 10 to 12,000 rupees. And your laptop, used laptop, price. So Anchad, this is why I was trying to emphasize how simple this is. A book of Vatakshara is simple, one button. Kannada varona, ka, sorry. Kannada ka ottadu, na ottadu, Vatakshara left to the button. Vara ottadu kuda na ottadu, na ke na adi ottu. Eda gaidakle mulpondu, bala gaidakle tirtoji, red button kortu. So we made it very simple. So using this, just by listening, say you want to type something in Odia. So if somebody is skilled to type faster, and if you're talking in Odia, I can type using Kannada keyboard by shifting the language to Odia. Just by listening, I'll type Odia using Kannada keyboard, even though I don't know the script. Same way I was typing Brahmi. So this is huge. So our languages are connected. That means you put a grantha or a translation or a scientific content or a literature content in Kannada or Tulu. Someone can access it in Malayalam. Someone can access it in Hindi. Once the technology connect korodu, there is some work there. That's again big research work. We should not give this away to foreigners. We should do it ourselves. So a lot of these properties, fundamental properties of our language are there that waiting to be exploited. But when you hardware malpota bari bangad and onji layout. Guru Prasad, onji eri vishayana add mantundalla. Namma Bharatadagu namukku ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯ ಸಿಕ್ಕಿದೆ. ಭಾರತೀಯರಿಗೆ ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯ ಸಿಕ್ಕಿದೆ. ಎನ್ನ ಅಭಿಪ್ರಾಯನಲ್ಲ ನಮ್ಮ ಭಾರತ ಭಾಷೆಗೆ ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯ ಸಿಕ್ಕಿದೆ ಜಿ. ಸ್ಟಿಲ್ ನಮ್ಮ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ದ ರೋಮನೈಸೇಷನ್ ದ ಅಂಡಾಡಲ್ಲ. ಫಾರ್ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ ಒಂಜಿ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ ಪಂಪ ನಮ್ಮ ಅಮ್ಮ ಅನ್ನೊಂಜಿ ವರ್ಡ್ ಬಾರಿ ಪವಿತ್ರ ನಮ್ಮ ಭಾಷೆಡು ಅಮ್ಮ ಅನ್ನೊಂಜಿ ವರ್ಡ್ ಎಡ್ಡೆ ವರ್ಡ್. ಓಕೆ. ನಮ್ಮ ಐನು ಎಂಚ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ನನಗೆ ಎಂಚ ಟೈಪ್ ಅನ್ಪ AMMA ಆಯ್ತಾ ಮೀನಿಂಗ್ ಉಲ್ಟಾ ನಮ್ಮ ನಮ್ಮ ಭಾರತ ಭಾಷೆಯಲ್ಲಿ ಯೂಸ್ ಮಾಡ್ಪ ಏಗ್ ಸಪರೇಟ್ ಉಂಡು, ಮಾಗ ಸಪರೇಟ್ ಉಂಡು. ಅವು ನಮ್ಮ ಫೋನೆಟಿಕ್ ಕನ್ವರ್ಟ್ ಮಾಡಿದಾಗ ನಮ್ಮ ಭಾಷೆ ಥಿಂಕ್ ಮಾಡಿದಾಗ ಅವು ಎಮ್ಮೆ ಆಪುಂಡು ಆಕ್ಚುಲಿ ಐನ್ ನಮ್ಮ ಅಂತ ನೋಡು ಇಂಚಿನ ಮಸ್ತ್ ಗೊಂದಲ ನಮ್ಮ ಯೋಚನೆ ಮಾಡ್ಕೊಂಡು ಒಂಜಿ ಬೇತೆ ಟೈಪ್ ಹಾಕೊಂಡು ಒಂಜಿ ಬೇತೆ ನಮ್ಮ ಭಾರತದ ಭಾಷೆದ ರಿಚ್ನೆಸ್ ಎಂಚ ಬಂಡ ನಮ್ಮ ಎಂಚ ಯೋಚನೆ ಮಾಡ್ಪೋ ಅಂಚ ಪಾತಿರ್ಬು ಅಂಚನೆ ಬರೆಪ್ಪ ಮುಲ್ಪ ಉಲ್ಟಾ ಸರ್ಕಸ್ ಅಂತದ್ದು. ಈ ಸರ್ಕಸ್ದ ಇನ್ವಾಲ್ವ್ಮೆಂಟ್ ನಮ್ಮ ಜೋಕ್ಲೆ ಕೊಡ್ತು ನನ್ನವರಿಗೆ ಕುಮಾರವಾಸನ ಹಾಡು ನನ್ನವರಿಗೆ ರತ್ನಾಕರ ವರ್ಣೆ ಹಾಡು ನಾನು ಸೃಷ್ಟಿ ಮಾಡ್ತಾ ಸಾಧ್ಯ ಇತ್ತು. ನಮ್ಮ ಲ್ಯಾಂಗ್ವೇಜ್ ದುಂಬುದಾಗಲು ಈ ಲ್ಯಾಂಗ್ವೇಜಿನ ಸೈನ್ಸ್ ಕಾಣಿಸಿಡ ಅಂತಾರೆ. ಈಗ ಪಾಣಿನ ಈ ಶಾಸ್ತ್ರ ಒಂದು ಪುರ ವ್ಯಾಕರಣ ಶಾಸ್ತ್ರ ಅವು ಬಿಫೋರ್ BC ಟು ಸಿಸ್ಕೋದ ಒಂದು ಅಪ್ಪಗನೇ ಆಗ್ಲು ಆ ಲ್ಯಾಂಗ್ವೇಜಿನ ಸೈನ್ಸ್ ಕನ್ಸಿಡರ್ ಮಾಡ್ತದೆ. ನಮ್ಮ ನಾಳಗೆ ಬಾಯಿ ಸ್ವರ ಒಂದು ಐನು ಪೂರ ಕಾನ್ಸಿಡರ್ ಮಾಡ್ತದೆ. ಆ ಸ್ವರ ಎಂಚೆ ಬರೋದು ಐನು ಸ್ವರ ವ್ಯಂಜನ ಐನು ಪೂರ ವಿಂಗಡ ಮಾಡ್ತೀರಿ. ಸ್ವರದ ಪಟ್ಟಿ ಉಂಡು, ವ್ಯಂಜನದ ಪಟ್ಟಿ ಉಂಡು, ಅವು ಪೊಕ್ಕಡ ಅಲ್ಪ ಡಿವೈಡ್ ಮಾಡ್ತೀರಿ. ಈಗ ಪಾಪ ಬಾಬಾ ಮಗ ಅನ್ಪ ಆ ಪಾಪ ಅನ್ನಗ ಓನ್ಲಿ ಲಿಪ್ಸ್ ಮೂವ್ಮೆಂಟ್ ಆ ರೋಡು ಲಿಪ್ಸ್ ವರ್ಕ್ ಆಪುಂಡು ಅಂಚ ಆ ತರ ನಮ್ಮ ಸೈನ್ಸ್ ಅದನ್ನ ಕಲ್ಪ ಹೊಂದಿತ್ತೀರಿ. ಇತ್ತೆ ಅವು ಪೂರ ಒಟ್ರಾಸ ಆತಂಡ್ರಿ. ಎಂದಾಯ ಮಂಡ ನಮ್ಮ ಬುಕ್ ನಮ್ಮ ಭಾಷೆ ನಮ್ಮ ಸ್ವತಂತ್ರವಿನ ಭಾಷೆಯನ್ನು ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಅಂಡರ್ಡ್ ದೀದಿ ಎಂಚಿನ ಮಾತ ಎಡೌಟ್ ಮಂತೊಂದುಲ್ಲ ಅವು ದುಂಬಿ ಎಂಚೆ ಕ್ಯಾರಿ ಆಗುಂಡು ನಮ್ಮ ಇತ್ತಿನ ನಮ್ಮ ವಿದ್ವತ್ ನಮ್ಮ ಹಿರಿಯಾಗ್ಲಿನ ವಿದ್ವತ್ ನಮ್ಮ
ಇತ್ತೆಲ ಅಪ್ರಿಷಿಯೇಟ್ ಉಂಟು ಅಂಚಿನ ವಿದ್ವತ್ ಸಾಹಿತ್ಯ ಪ್ರಕಾರ ವಿದ್ವತ್ ಇಂಚಿನ ಗೊಂದಲಾಯನ ಸೃಷ್ಟಿಡು ನನ್ನ ಸಾಧ್ಯ ಇಜ್ಜಿ ಐಕೆ ನಮ್ಮ ಲ್ಯಾಂಗ್ವೇಜ್ ಇನ್ನು ಅಟ್ಲೀಸ್ಟ್ ಲ್ಯಾಂಗ್ವೇಜ್ ಪರ್ಪಸ್ ಇನ್ ಗ್ಲೋಬಲೈಸೇಷನ್ ಅಥವಾ ಎಕನಾಮಿಕ್ ಇನ್ ಪಾತ್ರ ಲ್ಯಾಂಗ್ವೇಜ್ ಕಾಣಾಗ ಇನ್ನು ಪ್ಯೂರ್ ಅದು ದಿ ಓಡ್ಕೊಂಡು ಇಂಚಿನ ಅಭಿಪ್ರಾಯ ಕಂಟಿನ್ಯೂ ಉಂಟು ಸರ್. ಗುರುಪ್ರಸಾದ್ ಮ್ಯೂಟ್ ಆದನು. ಓಕೆ, ಸೊ ಅವೊಂಜಿ ಫಂಡಮೆಂಟಲ್ ಇಂಪಾರ್ಟೆನ್ಸ್ ಅವು ವೈಕ್ ನಮ್ಮ ಒಂದು ಪಿರಬೂರ್ದ ಬಂಡೆ. ಸೊ ನೆಟ್ಟೆ ಒಂತೆ ಪ್ರಾಕ್ಟಿಕಲ್ ತೋಜಪೆ. ಸೊ ವಾಟ್ ವಿ ಹ್ಯಾವ್ ಡನ್ ಫಾರ್ ದಿ ಎಕೋಸಿಸ್ಟಮ್ ಬಂಡೆ. ಸೊ ಒಂದು ಪೂರ ಒಂತೆ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಅಂಡ ಒಂದು ಫಾಂಟ್ ದ ಏನು ನನಂಜಿ ಫಾಂಟ್ ಸ್ಟೋರಿ ಪಂಡ್ ಮಲ್ದು ಐಟ್ ವಿ ಹ್ಯಾವ್ ಗಾನ್ ಇನ್ ಡೀಟೇಲ್ ಅಲ್ಪ ಎಂಚ ನಮ್ಮ ನಿಷ್ಕಲ್ ರಾವ್ ಹುಡುಗೆ ಬೊಕ್ಕ ನಮ್ಮ GVS ಉಳ್ಳಾಳ್ ಬೊಕ್ಕ ವಿದ್ಯಾ ಎಂಕ ಆಕ್ಸಿಡೆಂಟಲ್ಲಿ ಅಲ್ಪ ಕುಡ್ಲಾಡು ತಿಕ್ಕಿದೈತೆ ತಿಕ್ಕದು ಎನ್ನ ಕೀಬೋರ್ಡ್ ಪತ್ತ ಬೋದಿತ್ತೆ ಪಿಲಿಕುಲ ಬಂದೊಂಜಿ ಸಮ್ಮೇಳನ ಇತ್ತು ತುಳು ಅಲ್ಪ ಎಂಕಲ್ ಏನು ಜೋಕಲ್ ನೋಟು ಬರೀತಿನಂಜಿ ಫಾಂಟ್ ತೋಜೋದು ಆಕ್ಲು ಇಲ್ಲ ನಂದು ಕೊರಿಯೆ ನಿಷ್ಕಲ್ US ಪಾಡ್ದು ಆತ್ ಬೇಕ ನಮ್ಮ 5 minutes we were typing Tulu and they were standing. ಬೊಕ್ಕ ನಮ್ಮ ಎನ್ಯೋ ಓಕೆ ವಿ ನೀಡ್ ಟು ಕರೆಕ್ಟ್ ತುಳುತ ಅಕ್ಷರ ನಮ್ಮ ಮಲ್ಪೋಡು ಐತೆ ಬೇತೆ ಬೇತೆ ಬರೆಪಿನ ಶೈಲಿ ಬೇತೆ ಬೇತೆ ಟೈಮ್ ಅವು ಅಂತ ಚೂರು ಚೇಂಜ್ ಉಂಟು ರೀಜನಲ್ ಡಿಫರೆನ್ಸ್. ಬಟ್ ವಿ ಹ್ಯಾವ್ ಶೋನ್ ಡಿಸ್ಪೈಟ್ ದೋಸ್ ಡಿಫರೆನ್ಸಸ್ ಇನ್ ರೈಟಿಂಗ್ ಸ್ಟೈಲ್ ಯೂಸಿಂಗ್ ಒನ್ ಕೀಬೋರ್ಡ್ ಐ ಕ್ಯಾನ್ ಟೈಪ್ ಎನಿಥಿಂಗ್ ಬೈ ಚೇಂಜಿಂಗ್ ದ ಫಾಂಟ್ಸ್. ವೆದರ್ ವಿ ಹ್ಯಾವ್ ಯುನಿಕೋಡ್ ಆರ್ ನೋ ಯುನಿಕೋಡ್, ವೆದರ್ ವಿ ಹ್ಯಾವ್ all these changes using the simple layout ಕಾಗುಣಿತ ಪತ್ತೊಂದು ಇವು ಒಂದೆಲ್ಲ ಮಲ್ಪುಲೆ ಪರದೇಡು ಅಂತ ಒಂದು ಚೇಂಜ್ ಹಾಕೊಂಡಾಯ್ತು ಶೇಪ್ ಸೈಜ್ ಆಕಾರ ಹಾಕಲು ಬರಬೇಕು. ಸೊ ದಟ್ ಇಸ್ ನಾಟ್ ಎ ಚಾಲೆಂಜ್. ಸೊ ವಿ ಕ್ಯಾನ್ ಡೂ ದಟ್ಸ್ ಒನ್ ಥಿಂಗ್ ವಿ ಹ್ಯಾವ್ ಶೋನ್. ಬೊಕ್ಕ ಯುನಿಕೋಡ್ ದ ಪಂಡೇರ್ ಯುನಿಕೋಡ್ ಇಟ್ ಇಸ್ ಬೀನ್ ಟೇಕಿಂಗ್ ಎ ಲಾಂಗ್ ಟೈಮ್ ಅಂಡ್ ದೇ ಹ್ಯಾವ್ ಟೋಲ್ಡ್ ದಟ್ ದಿಸ್ ಇಸ್ ಒನ್ ಆಫ್ ದಿ ಮೋಸ್ಟ್ ಕಾಂಪ್ರಹೆನ್ಸಿವ್ effort that has gone towards Unicode for a language. People have found evidence that our language is also called with the same script. Hindi Devanagari script, Kannadago Kadamba script. Anchadu nanku Tuluku Tulu undu vandu anondule. Because it's such an ancient language, we have lost a lot of records. That is another job we have to do something quick to even see if that is true or not. Irrespective of that, we have to give it to our children right now. Actually, Unicode is we are on a borrowed language. Right now, all the Tulu that I have typed that you're seeing is using Malayalam Unicode. Under Malayalam, I have accommodated. Nama Archakerpura, Barayanditterpura, Talagaritpura, they have used it for Malayalam and somehow it has been alive in a different language and we have been able to use that. So Anjad, we definitely need copy paste it goes back to Malayalam default font. So we need our own Unicode for Tulu. So down the road we need that. Baka Kalapura is a nama American Excel sheet. So how we can use technology for commerce? So ಒಂದು ಮೇರ್ಕೆಂಡರು ಸರ್ ನಮ್ಮ ಕಡೆ ಏರ್ಕೆಂಡರ್ ನೆನಪಾಯ್ಚಿ ನಟರಾಜ್ ಕೆಂಡರು ಈಗ ತುಳು ಅಕ್ಷರವನ್ನು ಮಲ್ಟಿಪ್ಲೈ ಮಾಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಆಗ್ತದಾ? ತುಳು ಮೂಲ ಮಲ್ಟಿಪ್ಲೈ ಮಾಡಿದೆ ದಿಸ್ ಸ್ಕ್ರೀನ್ ಶೇರ್ ಆಗ್ತದೆ ಈ ವಿಂಡೋ ಶೇರ್ ಮಂತ್ರ ತೋಜೋಡು ಎಕ್ಸೆಲ್ ತೋಜಂದಿತ್ತು. ಓಕೆ, ಸೊ ನೆಂಚ ತೋಜೋಪಿನಿ ಸ್ಟಾಪ್ ಮಂತದ ಸ್ಕ್ರೀನ್ ಶೇರ್ ಮಂತದೆ ವಿಂಡೋ ಶೇರ್ ಮಂತದೆ. ಓಕೆ ನನಗೆ ಸ್ಕ್ರೀನ್ ಬೋರ್ಡ್. So this is how we can use our language for commerce. So multule ee excel sheet ಒಂದು ನಮ್ಮ ತುಳು ಅಕ್ಷರ ಮಾಡ್ದೆ ಗೊತ್ತಾಯ್ತಾ ಪಾಡ್ದು. ಸೊ ನಮ್ಮ 2 into ಮುಲ್ತುಲೆ ಒಂದು ನಮ್ಮ ಅಕ್ಷರ ಲೇಔಟ್ ಗೊತ್ತಾಗುತ್ತೆ ನಂಬರ್ಸ್. ಸೊ 2 into 3 ಮಲ್ದೆ. ಓಕೆ, ಸೊ 2 into 3 ಮಲ್ದೆ ತಿರ್ತಡು ಈಕ್ವಲ್ಸ್ ಕೆಂಡೆ ಒಂದೊಂಜಿ 6 ಕೆಂಡರ್ G4 into G5 6 ಬರ್ತದೆ. So technically is given the correct answer but it is converted to English numerals.
ಸೊ ಅವು ಪೂರ ನಮ್ಮ ಎಕ್ಸೆಲ್ ಆ ಕಡೆ ಬರುವಂತೆ ವರ್ಕ್ ಮಾಡ್ಕೊಡು ಡಿಫಾಲ್ಟ್ ಫಾಂಟ್ ಆನ್ಸರ್ ಐಟೇ ಬರ್ಪಿಲಕ. But you can see, and here on the left you see I have typed randomly some alphabets. Vadiyottu pura padde undu ukara padde. So if I want to sort it, so suddenly you want to sort all the names and everything. So mulpa podu right side with sort bandu undu. So sort A to Z banda. So expand, continue the current selection. So how sort malta a column tule correct paddandu udanate. So lot of things can work. Now this is using Malayalam Unicode. Font matra inkola mittu Tulustri bandu the Tulustri bandu nama GVS Vidya kortina initial glyph undate aro akshara copy maltadu pustaka maltoditte. So now we took that and we took a lot of effort. Nishkal yen boka Anish bandu yudige boka Vaishnavi bandu aitale. So we consulted lot of font developers. Currently we are working with uncle Punjab Rohilla bandu. So we are working on a professional font in this. But irrespective of these things, we are able to do all Ottakshara aita ondu pura. So going back to my sharing. So we had to do a lot of things to bring fonts also to work. Okay. So we are now able to type even Kashmiri. An American boy who has no clue on our language, Indian American kid, he helped me do the Kashmiri font, just like Nishkal and Anish and Nishchit did that. So unpur tule picture dipini joke draw malton dipini na first font anche draw maltada when scan maltada o font ay first baka vidya akalna glyph tiki baka Nishkal to serdu we started developing fonts prati akshara combination test malkodu Malayalam idu Kannada idu and nama eni kodiji kadek Malayalam sumar behavior barondu nama bhashada bandu alpa ditini. So again this is just one thing to show how a hardware from the bottom will square itina nama rectangle ge encha bartav look feel touch English keyboard la encha maldavan. So on the kelapura future undu computational linguistics pura ene on skip malpe ee slide. So we'll had a technical session later on. So for future, so enkola bhashadla malpoli there's a lot of things that we can do. But to come to where we are, from a touchpad keyboard, from a circuit to a die keyboard, there is a lot of technologies that we have used. We have created a lot of impact. So these kind of jobs are there in India right now. Circuit la namane print maltini. Mul madhyada on circuit the sheet hodu. Avula namane machine kaddu. Mast problem undu. We went on fixing. That's how we have confidence we can do anything. So we want to make learning toys in future. So le phone connect happen. Okay. Robot malda left it. Prati button test malpodu. Ire one button work agida hoge vapas kada bartare. Senchu malpinamma. Like robot malda. Jokla to kulludu robot finger and dumbu maltin experience idu robot finger malda. Ave jokla panandu ire type malti jida robotical na job deto mundu men. Lipikalti jida phone irna job. So ancha sumar pura technology battanenkle. So we want to kind of help take it to the next level. So next level inchina banda ecosystem has to be there. Okay, you created hardware. Then there was add mantondulene ave namanta India onji technology ready ಮಾಡ್ಬೇಕಾಗತ್ತೆ. ಈ ಕೀಬೋರ್ಡ್ ಒಂದು 10-25 ಐಟಮ್ ಉಂಡು ಲೈಕ್ ಪೂರ ನಿತ್ಯ ಪೂರ ಆ ನಿತ್ತಿನ ಪೂರ ಚೈನೀಸ್ ಪೂರ ಬರೋ ನಿತ್ತಿನ ತುಂಬಿತ್ತು. ನಮ್ಮ ಇಂಡಿಯಾಡ್ ಐನೊಂಜಿ ಮನ್ಪುನ ಒಂದು ಟೆಕ್ನಾಲಜಿ ನಮ್ಮ ಇಜ್ಜನೆಗೆ ಪೂರ ಗುರುಪ್ರಸಾದ್ ರೈಕ್ ಬೇತೆ ಬೇತೆ ಮೆಷಿನ್ ತರಪದ ಇಡೀ ಕಂಪ್ಲೀಟ್ ನಮ್ಮ ಇಂಡಿಯಾದ ಪ್ರಾಡಕ್ಟ್ ಮಂತ್ ಕೊಡ್ತೀರಿ. ಲೈಕ್ ಮೆಷಿನ್ ಈ ಒಂದು ಸರ್ಕ್ಯೂಟ್ ಪ್ರಿಂಟಿಂಗ್ ನೆಟ್ ಸರ್ಕ್ಯೂಟ್ ಯೂಸ್ ಆಫ್ ಡಿಫರೆಂಟ್ ಪ್ರಿಂಟಿಂಗ್ ನಾರ್ಮಲ್ PCB ಈ ತೊಟ್ಟೆ ಉಂಟತೆ ಅಂಚಿನ ಒಂದು ಐಕೊಂಚ ಸಪ್ರೇಟ್ ಮಿಷಿನ್ ಅಂಚಿನ ಕೊಣತದ ಕೀಬೋರ್ಡ್ ಪ್ರಿಂಟಿಂಗ್ ಐತ ಇಂಕ್ ಅವು ಪೂರ ಇಂಡಿಯಾದ ಪ್ರಾಡಕ್ಟ್ ತಿಕ್ಕುಜಿ ಪಂಡ ಅಂಚಿನ ರೆಡಿ ಮಂತ್ ಕೊರ್ಪನಾಗ್ಲಿ ಇಜ್ಜೇರೆ
ಏರ್ಲ ಮನ್ಪರ ರೆಡಿ ಲೆಪ್ಪುಜಿತ್ತು ಒಂಜಿ ಡೈ ಮನ್ಪೊಡಂಡ ಒಂದು ಭಯಂಕರ ಕಾಂಪ್ಲಿಕೇಟೆಡ್ ಆಯ್ನದ ಏರ್ಲ ಒತ್ತೊನ್ನಲ ಇದ್ದೀರಿ ಆ ಅಂಚಿನ ಚಾಲೆಂಜಸ್ ಫೇಸ್ ಮನ್ಪನೆ ಬಾರಿ ಮಲ್ಲ ಒಂದು ಬೇಲೆ ಆ ಪೂರ ಫೇಸ್ ಮಂತದ ಆಯ್ನಾತ್ ಇಂಡಿಯಾದ ಆಲ್ಮೋಸ್ಟ್ 99% ಇಂಡಿಯಾದ ಪ್ರಾಡಕ್ಟ್ ಬಂದಿದೆ. ಥ್ಯಾಂಕ್ಸ್ ಸತೀಶ್ ಅವರೇ. ಸೊ ಬೇಸಿಕಲಿ ನಮ್ಮ ಹಾರ್ಡ್ವೇರ್ ಮಲ್ದ ಫಸ್ಟ್ ಓಕೆ ಕೀಬೋರ್ಡ್ ಬೊಕ ಈ ಪಾಕೆಟ್ ಕಂಪ್ಯೂಟರ್ ಅಂತ ತೋಜ ಐತಿ ಅಕ್ಕಿನಿಯ ಕಂಪ್ಯೂಟರ್. ಸೊ ಐ ಕನೆಕ್ಟ್ ಮಲ್ದ ಕೀಬೋರ್ಡ್ ಇಟ್ಕೊಂಡು ಏನ್ ಮಾಡೋದು ನಾವು ಅವನಿ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್. ಕನ್ನಡ ಕೀಬೋರ್ಡ್ ಎಂತ ಇಲ್ಲ ಇದು ಕನ್ನಡ ಕೀಬೋರ್ಡ್ ಏನ್ ಮಾಡೋದು ತುಳುಕ್ ಬಿಡ್ಲೆ ಕನ್ನಡಗಳ ನಾಲೆಜ್. ಸೊ ವಿ ಹ್ಯಾವ್ ಟು ಶೋ ಆಲ್ ದಿಸ್ ಅಪ್ಲಿಕೇಶನ್ಸ್ ಟೈಪಿಂಗ್ ಮಲ್ಪಿನಿ ಅನಿಮೇಷನ್ ಮಲ್ಪಿನಿ ಬೊಕ ಇಂಚಿನ ಬರೋ ಕ್ರಿಯೇಟಿವ್ ಥಿಂಗ್ಸ್ ವಿ ಹ್ಯಾವ್ ಟು ಶೋ. ಓಕೆ ఒక ಫೋನ್ ಕನೆಕ್ಟ್ ಮಾಡ್ತೀನಿ ಬಟ್ ಫೋನ್ ಆದ್ಕಿನೇ ಟೈಪ್ ಮಾಡ್ಬಾರ್ದು ನಮ್ಮ ಒಂದು ಹಳ್ಳಿ ಒಂದು ಫೋನ್ ದಿಯೋದು ಇಟ್ ಈಸ್ ಎ ಟೆಕ್ನಾಲಜಿ ಜಾಬ್. ಸೊ ಯು ಕ್ಯಾನ್ ಡೂ ಲಾಟ್ ಆಫ್ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಕ್ರಿಪ್ಷನ್ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಲೇಷನ್ ಜಾಬ್ಸ್ ಸಿಟಿಂಗ್ ಇನ್ ವಿಲೇಜಸ್ ನೌ ಯೂಸಿಂಗ್ ಎ ಸಿಂಪಲ್ ಫೋನ್ ಅಂಡ್ ದಿಸ್ ಕೀಬೋರ್ಡ್. ಓಕೆ ಸ್ಪೀಚ್ ಟು ಟೆಕ್ಸ್ಟ್ ಇಮೇಜ್ ಟು ಟೆಕ್ಸ್ಟ್ ಕನ್ವರ್ಟ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ ಕರೆಕ್ಷನ್ ಮಾಡ್ತದೆ ಅಲ್ಪನೆ ಪಬ್ಲಿಷ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ. ಕಾಂಡ್ ಆಫೀಸ್ ಓಪನ್ ಹಿಡಿದೊಲೈ ಆಲ್ ಯುವರ್ ಡೆಂಟಲ್ ರೆಕಾರ್ಡ್ಸ್ ಹೆಲ್ತ್ ರೆಕಾರ್ಡ್ಸ್ ಎವ್ರಿಥಿಂಗ್ ಕುಡ್ ಬಿ ಇನ್ ಹಿಂದಿ ಕನ್ನಡ ಆರ್ ತುಳು. ಓಕೆ so a lot of these new jobs have to come. Bokkonji standard nama pandote font the so pre conversion is a itina unicode itti ASCII ittu akala pura drawing tools pura aitundi. So we have to give some backward compatibility some forward compatibility red light gisa. So we have to do all that. How to go back to ASCII avu nama nishkal boka enklu bete malayalam font onje convert maltadu we are able to go back to ASCII. Okay, so Nishkal has worked on Barahad detondu ASCII barbilaka. So all your invitations, wedding invitation books can now still be work. You can work with the old tools. Pura puji, but smara. Same thing going forward, Unicode. So that effort is going on to get that Unicode. So we have our own Unicode. That way, when we copy paste, it won't go back to Malayalam. It will be in Tulu only. Okay, Anchina. Bokkonji, we had a video of how to make the making of Tulu font. Tulu Street font nama eighth varsha ಒತ್ತಾಕ್ಷರ ಪ್ರತಿ ಒತ್ತಾಕ್ಷರ ಕರೆ ಚೆಕ್ ಅವಡು ಅಕ್ಷರ ಇಜ್ಜಿನ ಮಾಡಿ ನಮ್ಮ ಟೈಪ್ ಮಲ್ಪೋಡು ಗೊತ್ತಂದತೆ. There is no digital handouts for us to check all the ಒತ್ತಾಕ್ಷರ combinations. Avin pura kullu muji varshadu. Now we are at version 20.2. We want to release it free. But there was some small confusion with small changes in alphabets. So we showed in font, we made one more font called Tulu Siri. Radla malpol into joya. So Gundala malpade, jokle gonji choose malpli, it was shaddi nama maltundu, nane malpuga. Kasar board dakle board it now, nani malpada, one te Malayalam the kundi baronite. Font to change malpad, on rich. But Gundala malpade. ಈ ವರ್ಷ ನಮ್ಮ ಎಫರ್ಟ್ ಪಾಡ್ದು ಜೋಕ್ಲೆ ಪುಸ್ತಕ ಮಲ್ದು ಸತೀಶರ್ ಬಂದ್ಕೊಳ್ಳೊಂದಿಲ್ಲ ಅಲ್ಪ ವಿದ್ಯೆ ಬಂದ್ಕೊಳ್ಳೊಂದಿಲ್ಲ. ಸೊ ವಿ ನೀಡ್ ಟು ಕಂಟಿನ್ಯೂ ದಟ್ ಬಟ್ ಚಿಲ್ಡ್ರನ್ ಕ್ಯಾನ್ ಅಡಾಪ್ಟ್ ಬೈ ಚೇಂಜಿಂಗ್ ದ ಫಾಂಟ್ ನೋ ಬಿಗ್ ಇಶ್ಯೂ. ಜಸ್ಟ್ ಲೈಕ್ ವಿ ಹ್ಯಾವ್ ಥೌಸಂಡ್ಸ್ ಆಫ್ ಫಾಂಟ್ಸ್ ಇನ್ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ವಿಲ್ ಚೇಂಜ್ ಫಾಂಟ್ ಇನ್ ತುಳು ನಾಟ್ ಎ ಬಿಗ್ ಡೀಲ್. ಸೊ ಅಂಚೆ ಮಲ್ದು ಇಸ್ ಅ ಪೂರ ಇರ್ತುಪಿನಿ ಬೋರ್ಡ್ ಗೀಡ್ ಪೂರ ಸುಮಾರು ವಾಸ್ ಅವರ್ ಅರ್ಲಿಯರ್ ವರ್ಷನ್ 10 ಇಟ್ ಪೂರ ಒತ್ತಾಕ್ಷರದ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಇತ್ತು ಪೂರ ಫಿಕ್ಸ್ ಮಲ್ದು ಇದು. So we want to release this also in future. With the keyboard, we'll release that also. Okay, on your professional font. So professional font is you want to make banners, you want to make books. It's enklu nishkala enklu etapun kaitat maldu. It needs a lot of calligraphy. It's an art. Nama Kutlodu BGM Art Center, a very famous art school. So like that, it needs specific people to do that artwork in a digital way. So I can amount you the professional we are trying to, it is a very expensive effort to make a font. So clean up so we are looking for help also in that. So that also is almost halfway. We need funds to get that to the general public. Boka editors. So type malpod on editors board. Okay. Nama maataregla phone down. So it's a net toja rapala tupa. So I can switch to my Satish, red screen on the share off malpodate. And in the share on play. You right to share on play. Okay. And I'll try to share.
ఇంక డిసేబుల్డ్ అని బరుందుండు ఎన్న బొక్కొంజి పుదర్ డిపోట్ తులే బొక్కొంజి ಫೋನ್ ಎನೇಬಲ್ ಮಾಡ್ಬಿಡು ಶೇರ್ ಎನೇಬಲ್ ಮಾಡ್ಬಿಡು ಐತೆ ಅನ್ಪ್ಲೆ ಓಕೆ ಬತ್ತನಾ ಅದೇ ಬರುತ್ತೆ ಶೇರ್ ಅನ್ಪ್ಲೆ ಒಂದು ಶೇರ್ ಸ್ಕ್ರೀನ್ ಆವಡು ಶೇರ್ ಸ್ಕ್ರೀನ್ ಬಟ್ ನೆಟ್ ಇಂಜಿನ ಮಸ್ತ್ ಬರಂದುಂಡು ಮೈಕ್ರೋಸಾಫ್ಟ್ ಗೂಗಲ್ ಡ್ರೈವ್ ಬಾಕ್ಸ್ ವೆಬ್ ಯುಆರ್ಎಲ್ ಬುಕ್ ಶೇರ್ ವೈಟ್ ಬೋರ್ಡ್ ಶೇರ್ ಸ್ಕ್ರೀನ್ ಉಂಡು ಶೇರ್ ಸ್ಕ್ರೀನ್ ಇಜ್ಜಿ ನೆಟ್ ಓಕೆ ಫೋನ್ ಇಡು ಇನ್ನ ಯಾನ್ ಇಂಚಿದ ಮನ್ಕೊಡ ಇರ್ನ ಒಂಜಿ ಅವ ಎಡಿಟರ್ ತೋಜಪರ ಒಂಜಿ ಸೇತೋಯ್ಬೆ. So what we have done is we have taken Android alpana nama Tulustri font idu avlo onji malpuga. So you can now use English or Malayalam or even voice. Voice ida type malpoli so onji malple incha in my camera I'll show and enable malple vara kudora my regular screen share atanata okay ಒಂದು ಆಕ್ಚುಲಿ ಎನೇಬಲ್ ಬರೋಂದಿಜ್ಜಿ ಶೇರ್ ಸ್ಕ್ರೀನ್ ಸೊ ಒಂದೊಂಜಿ ಏನು ತೋಜಪ್ಪ ಸ್ಕ್ರೀನ್ ಇದೆ ಒಂದು ಫೋನ್ ಓಕೆ ಫೋನ್ ಇಡು ತುಳು ಟೈಪ್ ಮಾಡಿದೆ ಸೊ ದ ಕೀಬೋರ್ಡ್ ಯು ಸಿ ಈಸ್ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಅಂಡ್ ಆಲ್ಸೋ ಮಲಯಾಳಂ ಒಂದು ಮಂಗ್ಲಿಷ್ ಕೀಬೋರ್ಡ್ ಬಂತು ಗೊತ್ತನ್ನತ್ತೆ ಅವು ನಮ್ಮ ಕನ್ನಡ ಒಡ್ಲ ಕೊರ್ಪು ಸೊ ನೌ ಯು ಕ್ಯಾನ್ ಟೈಪ್ ತುಳು ಯೂಸಿಂಗ್ ಕನ್ನಡ ಆಲ್ಸೋ ಬಟ್ ಒಂದಕ್ಕೆ ಸುಮಾರು ಕೆಲಸ ಉಂಟು ಬಂಡ ಡೇಟಾಬೇಸ್ ಮಲ್ಪೊಡು ಗೆಸ್ ಮಲ್ಪಿನ ಮಲ್ಪೊಡು ಬಟ್ we have a working one which people can use and I think there are other people nama baravu bandu rananji team maltondulere so there is options for people to choose but unda engine happen banda I can speak also in Kannada and it will convert into Tulu okay I mean in boka ended tojape so I'll just kind of move on with the thing so basically we have shown you two bokonji undu engine banda even a tab right connect we have given a keyboard and pirapadu computer pocket computer part agla jaga undu so this is a fully workable computing system that you can take to anywhere any school you can take to office or any village so that is something we have done also boka speech to text interface so speech to text on editor maldo so here by the paatharenda it will convert to text so right now it's only Kannada and Hindi but then using translator I can just copy and it will convert to Malayalam and I change Tulustri so you have within no time you have Tulu text and this is very useful for publishing jobs newspapers and any government offices okay so even though we don't have Unicode doesn't matter we are able to do things okay we can at least be ready when Unicode comes so that interface so there is a lot of these advanced technologies that we can enable Tulu with now ಒಂದು ತೋಜುಂಡ ಸ್ಕ್ರೀನ್ ಇಶಾರಾತಜಿ ಇಜ್ಜ ಓಕೆ ಓಕೆ ಸೊ ಒಂದು ಹೆಚ್ಚಿನ ಪಂಡ ನಮ್ಮ ಸ್ಪೀಚ್ ಟು ಟೆಕ್ಸ್ಟ್ ಬೊಕ್ಕ ಇಮೇಜ್ ಟು ಟೆಕ್ಸ್ಟ್ ಏನು ಫಸ್ಟ್ ಪಂಡಿತ ನಮ್ಮ ಭಾಷೆಗೊಂಜಿ ಅಮೂಲ್ಯ ಪ್ರಾಪರ್ಟಿ ಉಂಡು ಒಂದು ಶೇಪ್ ಮುಲ್ಪ ತೂಪಿ ನೀರು ಶೇಪ್ ಪ್ರತಿ ಪಂಡಿನ ಪುರ ಒಂದು ಎಂಚಿನ ಏನು ತುಳುಟ್ ಪಾತರಿ ಏನು ಮೂಲು ಆಫೀಸ್ ಕೆಲಸ ಮಲ್ತೊಂದುಲ್ಲ ಅಂತ ಒಂತೆ ತಪ್ಪು ಬೈದಿದ್ದ ಒಂದು ನಮ್ಮ ಕೀಬೋರ್ಡ್ ಕನೆಕ್ಟ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ ನೀವು ಕೂಡ್ಲಿಟ್ಟು ಕರೆಕ್ಟ್ ಮಾಡ್ತೇವೆ ಮುಂದೆ ನಮ್ಮ ಕಾಪಿ ಪೇಸ್ಟ್ ಮಾಡ್ತಾನೆ ಮಲಯಾಳಂ ಹೋಗೋದು ಅಲ್ಪ ಫಾಂಟ್ ಮಾಡ್ತೇವೆ ಇನ್ಸ್ಟೆಂಟ್ಲಿ ಐ ಹ್ಯಾವ್ ತುಳು ಐ ಕ್ಯಾನ್ ಸ್ಪೀಕ್ ಅಂಡ್ ಗೆಟ್ ತುಳು ಟೆಕ್ಸ್ಟ್ ನಮ್ಮ ರಾಜಾರಾಮ್ ಶಾಂತರಾಮ್ ಶೆಟ್ರ್ ಅವ್ರನ್ನ ಒಂಜಿ ಡೆಮೋ ತೋಜೈತಿ ಅವ್ರನ್ನ ಕವಿತೆ ಏನು ಸ್ಪೀಚ್ ಟು ಟೆಕ್ಸ್ಟ್ ಮಾಡ್ತದೆ ಇಮಿಡಿಯೇಟ್ ತೋಜ ಎಂಚವತ್ತು 5 ನಿಮಿಷ ಅದಕ್ಕೆ ಆಶ್ಚರ್ಯ so this is there but there is some caveats on that engine manda so you are paying and all these things there is calculations done speech to text is paatharandolle record maltondu screen on engine manda this is calculated only in two places in Google and Amazon so namma bhashada conversion malpare nama kappa korondullu
So this is one reason why we don't want to use these kind of technologies suddenly. That means ನಮ್ಮ ದುಂಬಾ ಇಲಾಖ ಟ್ಯಾಕ್ಸ್ ಕೊರೋಡು ನಮ್ಮ ಭಾಷೆ ಬಳಕೆ ಮಲ್ಪರೆ ಫಾರಿನ್ ದೇಶಕ್ಕೆ ಕಪ್ಪ ಕೊರೋಡು ಒಯ್ ಕೊರೋಡು ನಮ್ಮನ್ನೇ ಚಿಪ್ಪು ಮಲ್ತದ ನೆಟ್ಟು ದಿವಲಿ ಆತ. So that is another things. There is a lot of these things that we haven't yet uncovered the potential of our languages. ಹಿರಿಯರು ಏತೊಂಜಿ ಶಕ್ತಿ ಅವನ್ ಪೂರ ಮಲ್ದೇರ ಆ ಜ್ಞಾನ ಪೋಡ್ಡ ನಮ್ಮ we have to give this technology to all these kids. Okay, net undla ಮಾಡ್ತೇನೆ image to text. Unenglo is a very simple editor just to show how I can bring a lot of things together to enable Tulu or Kannada for that matter. So net onji article image to text is scan maltonji image korpar. Mulu prathama barige Tulu Samskrita Shila Shasana patte. See, each varsha bodone enkle Shila Shasana namma Tulu to Samskrita the Shila Shasana barere. We have lost all of it. We have lost a lot of these things. So this was uncovered only earlier this year. Then I went into this converter. Pura one time mistakes by them, but it will automatically convert from OCR. And again, this some are open source. Nama Tulute Barodu Banda is a Kannada Battanu. I'll convert this to Malayalam and then put our font. So automatically I have all this in Tulu. I can put side by side so people can read Kannada and read Tulu and learn Tulu in no time. Not a challenge. So a lot of this is possible with technology right now. So this is an example of speech to text, okay, and image to text. Okay, maybe this might be the wrong one. Let me see. So these are the few interfaces. So both on Android, on all operating systems, our Kinya computer to irate, that is Linux. So Linux, Android, Mac, tabs, laptops. So this case is nama ain item dioli. This case to jayate na. Inchuna case is this case. You can keep a lot of things. You can keep a tab. You can keep a phone. You can keep the touch screen display. So it is very undo. Anchala ali unmalto nama easier. So this font the ಬಗ್ಗೆ ಕೇಂದ್ರ ರೆಕಾರ್ಡ್ ರೈಸರ್ ಕೇಂದ್ರ. So tole ಒಂದು ಡಿಫರೆನ್ಸ್ ಬಿಟ್ವೀನ್ ಒಂದು ಲೆಫ್ಟ್ ಡಿ ಎಂಕಲ್ ಮಲ್ತಿನ ಫಾಂಟ್ ನಿಷ್ಕಲ್ ಪುರ ಕುಲ್ ಮಲ್ತಿನ ಫಾಂಟ್ ನಮ್ಮ ತುಳುಶ್ರೀ 20.2. ಸೇಮ್ ಥಿಂಗ್ ಇನ್ ದ ಪ್ರೊಫೆಷನಲ್ ಫಾಂಟ್. ಇಸ್ ಎ ಕಣ್ಣಿಗೆ ಡಿಫರೆನ್ಸ್ ಗೊತ್ತಾಪುಜಿರೆ, ಬಟ್ when you zoom it, when you go into 70 font size, you need this kind of fonts. When you bring textbooks tole ಮಿತ್ತುದ ಏತ್ ಬ್ಯೂಟಿಫುಲ್ ಉಂಟು ತole ಒಂದು ಪೂರ ಸುಮಾರು ಕೆಲಸ ಉಂಟು. ನಮ್ಮ ಊಕಾರ ಓಲ್ ಬರೋಡು ತಿರ್ತ್ ಬರೋಡ ಮಿತ್ತು ಯೂನಿಕೋಡ್ ಇಜ್ಜಿನಂಕ್. So this Unicode would have defined a lot of the standards. But right now under Malayalam, we're struggling to keep all these balances. So a lot of extra work. So a lot of this has been done. And we need funding to give this to the public. So at least we should not be worried that there is no Unicode, so we are going to stop learning Tulu. No. We can do a lot of things still. So these are some of the things that I was telling you in the font. ಬುಕ್ಕೊಂಜೇನ ಆಡ್ ಮಾಡ್ಬಿಡೋಣ ಐತೆ ಫಾಂಟ್ ದ ವಿಷಯ ಇಲ್ಲ. ನಮ್ಮ ಭಾಷೆಯನ್ನು ಸಂಪೂರ್ಣವಾದ ಡಿಜಿಟಲೈಸೇಷನ್ ಬರೋಡಂಡ ನಮ್ಮ ಫಾಂಟ್ ನು ಪ್ರೊಫೆಷನಲ್ ಆಗಡನೆ ಮನ್ಪವಡೊಂಜಿ ಅಂಡ ಫಾಂಟ್ ಒಂಜಿ ಮಲ್ಲ ಸಬ್ಜೆಕ್ಟ್ ಅವು ಕ್ರಿಯೇಟಿಂಗ್ ಫಾಂಟ್ ಇತ್ತೆ ಪೂರ ಎಗ್ಲು ಬರ ಮಂತೊಂದುಲ್ಲ ಅದು ಕೆಲವು ಜವನೇರ ಮಂತೊಂದುಲ್ಲ ಅವು ಕಂಪ್ಲೀಟ್ ಡಿಜಿಟಲೈಸೇಷನ್ ಸೊಲ್ಯೂಷನ್ ಕೊರ್ಪುಜಿ. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಬೇತೆ ಮೀಡಿಯಾ ಗಾರ್ಡ್ ಪಬ್ಲಿಕೇಶನ್ ಗಾರ್ಡ್ ಡಿಸೈನ್ ಗಾರ್ಡ್ ಇತ್ತೆ ನಮ್ಮ ಫಾಂಟ್ ಉಂಡು ಟೈಪ್ ಅನ್ ಪರಾಪುಂಡು ನೆಟ್ ಇಂಚೆ ಮನ್ಪೊಡಿ ಆತಂದ್ರೆ ನಮ್ಮ ಬಾಕಿದ ಭಾಷೆ ವಾ ಲೆವೆಲ್ ಉಂಡ ಡಿಜಿಟಲೈಸೇಷನ್ ಡಿಸೈನ್ ಪೂರ ಆ ಡಿಸೈನ್ ಬರೋಡಂಡ ನಮ್ಮ ಫಾಂಟ್ ಎಕ್ಸ್ಪರ್ಟ್ ಆಗ್ಲಾಡ ಮನ್ಪೋಡು ಇತ್ತೆ ಪೂರ ನಮ್ಗೆ ಕಾಸಿಜ್ಜಿ ಬಂದದ್ದು ನಮ್ಮನೆ ಮನ್ಪುನ ಈ ಒಂಜಿ ಸಿಂಪಲ್ ಎಂಗ್ಲೊಂಜಿ ತುಳುಶ್ರೀ ಮಂತ ಅನ್ಕ ಆಯ್ಕೊಂಜಿ ರಡ್ಡರೆ ವರ್ಷ ಎಫರ್ಟ್ ಓಕೆ ಪಂಡ ನಮ್ಮನೆ ಮಂತ ಅರ್ಧ GS ನಾಗ್ಲು ಮಂತಿರ ಆಯ್ಕೊಂಜಿ ಡಿಸೈನ್ ಕೊರಿಯರ್ ಆ ಗ್ರಾಫಿಕ್ಸ್ ಒಂದು ಮಂತ ಅಪರ ಓನ್ ಸ್ಕಿಲ್ ಲರ್ನ್ ಮಂತೊಂದು ನಮ್ಮನೆ ಮಂತೊಂದು ಆತ ವರ್ಷ ಪಂಡ ಐಕೆ ಮಸ್ತ್ ಪ್ರೊಫೆಷನಲ್ ಫಾಂಟ್ ಆಗಿಲ್ಲ ಅದು ಎಕ್ಸ್ಪರ್ಟ್ ನಾಗಿದೆ ಅಗ್ಲಡನೆ ಮನ್ಪೋಡು ಅಗ್ಲೊಂದು ಈಸಿ ಮನ್ಪೇರು ಪಂಡ ಅಗ್ಲ ಎಫರ್ಟ್ ಆಮ್ನಿತ್ತು ಒಂಜಿ ಫಾಂಟ್ ಅನ್ಲಾಗ್ಲ ಒಂಜಿ 5-4 ಲಕ್ಷ ಚಾರ್ಜ್ ಮನ್ಪೇರು ಪೊಕ್ಕಟ್ ಚಾರ್ಜ್ ಮನ್ಪೇರು ಐಕೆ ಆತ ಕಾಸ್ಟ್ಲಿ ಟೂಲ್ಸ್ ಯೂಸ್ ಮನ್ಪೇರು ಸ್ಟ್ಯಾಂಡರ್ಡ್ ಯೂಸ್ ಮನ್ಪೇರು
ಐತ ಸರೌಂಡಿಂಗ್ ಬರ್ಪುನ ಲಾ ಅಥವಾ ಕಾಪಿರೈಟ್ ಲಾ ಅಥವಾ ಏರನ್ ಲಾ ಅನ್ನುವಂತಿರಲ್ಲ ಐತ ಪೂರ್ಲ ಮಾತ್ರ ಇನ್ವಾಲ್ವ್ ಆಪುಂಡು ಅಂಚ ನಮ್ಮ ಇಂಚಿನ ನಲೈನ ಸೆಟ್ ನಮ್ಮ ತುಳುಕು ನಮ್ಮ ಫಾಂಟ್ ರೆಡಿ ಇತ್ತಿನ ಬೇತ ಬಾಕಿದ ಭಾಷೆದ ಲೆಕ್ಕನೆ ನಮ್ಮಲ ಒಂಜಿ ಡಿಜಿಟಲ್ ನೆಟ್ ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್ ಉಂತರ ಆಪುಂಡು ಐಕೆ ನಮ್ಮ ಮಾತೆರ್ಲ ಬೇತೆ ಬೇತೆ ಲೆವೆಲ್ ಸಪೋರ್ಟ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ ಒಂಜಿ ಸ್ಕೋಪ್ ನಂಗೆ ಮಾತ ತುಳುವರೆಗಳು ಉಂಟು. ಒಂದು ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ ಒಂದು ಸ್ಕ್ರೀನ್ ಇಡ್ ನಮ್ಮ ಏತ್ ಎರರ್ಸ್ ಇತ್ತು ಇನಿಷಿಯಲಿ ಎಂಚ ಕರೆಕ್ಟ್ ಮಾಡ್ತಂದಿತ್ತು ನಂಗೆ ತುಳುತ ಒಂಜಿ ಡೇಟಾಬೇಸ್ ಲ ಇಜ್ಜಿ ಟೈಪ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ ನಮ್ಮನೆ ಟೈಪ್ ಮಾಡ್ಬೋದು ನಿಂಗೆ ಪೂರ ಸ್ಪೀಚ್ ಟು ಟೆಕ್ಸ್ಟ್ ಕನ್ವರ್ಟ್ ಮಾಡ್ತದ್ದು ನಮ್ಮ ಉಪಾಧ್ಯಾಯರ್ನ ಡಿಕ್ಷನರಿ ತೂದು ತುಳುತ ವರ್ಡ್ಸ್ ಮಾಡ್ತದ್ದು ಕೆಲವು ಕಷ್ಟದ ಅಕ್ಷರ ಪೂರ ನಾಡ್ದು 100 ಅಕ್ಷರ ಮಾಡ್ತದ್ದು ಅವೇನು ಪೂರ ಕರೆಕ್ಟ್ ಮುಂದೆ ಕುಲು ಪೂರ ಪಾಪ ನಿಷ್ಕಾಲ್ ಪನ್ಪುಜಿ ಎಕ್ಸಾಮ್ ಪೂರ ಇಪ್ಪುಂಡು ಮೆಲ್ಲ 10 ಗಂಟೆ ಹಿಡಿದು ಬಕ್ಕ ಮೆಲ್ಲ ಕುಲು ಮಲ್ಪಿನಿ ನನ್ನ ಪೇರೆಂಟ್ಸ್ ಪೂರಕ್ಕೆ ಅದೊಂದು ಜಸನ್ ಬಕ್ಕ ಮೆಲ್ಲ ಮಲ್ಪಿನಿ. ಸೊ ಫಾಂಟ್ ಕ್ರಿಯೇಷನ್ ಇರೋ ಮನ್ಸರ ಆಗ್ಲಿನ ರಿಯಲಿ ನಮ್ಮ ಅಪ್ರಿಶಿಯೇಟ್ ಮಾಡ್ಕೊಡು ಅವು ಎಲ್ಲಿಯ ಬೇಲೆ ಆಯ್ತು ನಮ್ಮ ಒಂಜಿ ಗುಂಡಿ ತಾರದ ಗುಂಡಿ ಒರಿನ ಒಕ್ಕೋಲಿ ಈಗ 1000 ಗುಂಡಿ ಒರೇಡೇನ ಒಕ್ಕೆ ಬಂಡ ಅයි ನಮ್ಮ ಧರ್ಮಗೂ ಕೊರಪ ಅಥವಾ ನಮ್ಮ ಫ್ರೀ ಆದ ಸೋಷಿಯಲ್ ಬರ್ಪುಂಡ ಆಯನ ಏರು ವರ್ಕ್ ಮಾಡ್ತಂದಿಲ್ಲ ಆಯನ ಪರ್ಸನಲ್ ಟೈಮ್ ಪರ್ಸನಲ್ ಲೈಫ್ ಎಫೆಕ್ಟ್ ಆಪುಂಡೆ ಪಂಡಾಗ್ಲಿ ಟೈಮ್ ಪಾಡೋಡು ಸ್ಕಿಲ್ ಪಾಡೋಡು ಅವು ಬುಕ್ಕಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಮಂತ್ ನಾವು ಇನ್ಕಂಪ್ಲೀಟ್ ಆಪುಂಡು ಯಾಕೆ ನಮ್ಮ ಇಂಜಿನ ನಮ್ಮ ಮಾತೆಲ್ಲ ಒಟ್ಟು ಸೇರಿದು ಅಥವಾ ಓನರ್ಶಿಪ್ ಒಂದು ಫಂಡ್ ರೈಸಿಂಗ್ ಅಥವಾ ಬೇತೆ ಬೇತೆ ಸಂಘ ಸಂಸ್ಥೆಲ್ಲ ಬೇತೆ ಬೇತೆ ಇನ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಷನ್ ಉಂಡು ಆಗ್ಲೈತೆ ಓನರ್ಶಿಪ್ ಒಂದು ಫಂಡ್ ರೈಸಿಂಗ್ ಅಂತದ್ದು ಆಗ್ಲಾಗ್ಲಿನ ಪುದಾರ್ಲ ಒಂಜಿ ಫಾಂಟ್ ಬುಡುಲಿ ಆಯ್ತು ಅವಶ್ಯಕತೆ ಎಲ್ಲ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಗುಂಡು ಒಂದು ಅವೇ ಕಡೆ ತೋಜೋ ಐತೆ ಫೋನ್ ಸೊ ಒಂದು ಸ್ಕ್ರೀನ್ ಶಾಟ್ ಒಂದು ಸತೀಶರ್ ಬೇತೆ ಎಡಿಟರ್ ಯೂಸ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ ಟೈಪ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ ಗೂಗಲ್ದ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ತುಳು ಉಂಡು ಅವೇನು ಯೂಸ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ ಒಂದೇ ಇನಿಷಿಯಲಿ ಅಡಚಣೆ ಆಪುಂಡು ಟೈಪ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ ಬಟ್ ಸ್ಟಿಲ್ ವಿ ಆರ್ ಯೂಸಿಂಗ್ ಕ್ವಾಲಿಟಿ ಇನ್ ದಿಸ್ ಒಂದೇ ಎಡಿಟರ್ಗೆ ನಮ್ಮ ಕೀಬೋರ್ಡ್ ಕನೆಕ್ಟ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ ಬ್ಯೂಟಿಫುಲ್ ಯು ಕ್ಯಾನ್ ಟೈಪ್ ಆನ್ ದ ಫೋನ್ ಆಲ್ಸೋ ಅಂಡ್ ಏನು ಸ್ಪೀಚ್ ತೋಜುತ್ತೆ ಸ್ಪೀಚ್ ಟು ಟೆಕ್ಸ್ಟ್ ಲ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ. So I use a different book. Kannada la korpomulpa. So again, there is some work involved. We have to pay a lot of these people. On the others, smart effort padu maltina kelasa. So we want also this to reach people, but you know we don't want to give something that is not so complete. So we want to kind of pay some of these people full time and get it a lot of these kinks out so that it works fine. On the PDF la kai irnama malpoli. Isenjina apundu copy paste malti kodle Malayalam bopundu. I kai ontara share as PDF malde. PDF malti kodle ಅವು ಎಂಕುನ ತುಳು ಟೈಪ್ ಐಪುಂಡು ಒಂದು ತುಳು ಟೈಪ್ ವಾಯ್ಸ್ ಬ್ರೇಕ್ ಆನ್ಲೈನ್ ಗುರುಪ್ರಸಾದ್ ಎಲ್ಲರ ಹಲೋ என்ன வச்சுக்கணும் ಮಾತಾಡಲ್ಲ ಏನುಂಡು ಸತೀಶ್ ಅವರೇ ಗುರುಪ್ರಸಾದ್ ಕೇಳಂದ ಜೊತೆ ಈ ಕೇಳುಜಿ ಯಾರನ್ನ ಕೇಳುಜಿ ಓಕೆ ಆದ್ರೆ ಈ ತುಳು ಎಡಿಟರ್ ಪಂಡದ ಯೂಸ್ ವೈತ ಬಗ್ಗೆ ಪಾತ್ರ ಅಂತಾರೆ ಒಂದು ನಮ್ಮ ಆಂಡ್ರಾಯ್ಡ್ ಮೊಬೈಲ್ಗೆ iOS ಯೂಸ್ ಆಪುಂಡು ನಾವು ನಮ್ಮ ಇತ್ತೆ ಮೊಬೈಲ್ ತುಳುಟ್ಟೆ ನಮ್ಮ ಟೈಪ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳೋ ಸಾಧ್ಯತೆ ನೆಟ್ ಉಂಡು. ಸತೀಶ್ ಅವರೇ ಏನ್ ಬೈದೆ ಅವು ಏನೋ ಮೆಷಿನ್ ಕ್ರಾಶ್ ಅಂಡ್ ಈರ್ ಪಾಡ್ವಾರ ಪವರ್ ಪಾಯಿಂಟ್ ಓಕೆ ಓಕೆ ಎರಡು ಉಂಡ. ಸೊ ಬೇಸಿಕಲಿ ಎಂಕ್ಲು ಎಡಿಟರ್ ತೋಜೋದಿತ್ತು ಐಡ್ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಐ ವಾಸ್ ಪ್ಲಾನಿಂಗ್ ಟು ಕವರ್ ಒಂದು ಬರೋದನ್ನು ತುಳು ಒಂಪೂರ ಅಡ್ವಾಂಟೇಜ್ ಆಫ್ ಟೆಕ್ನಾಲಜಿ ಎಂಚ ನಮ್ಮ ಬರೋಲಿ ಸರ್ ಒಂಜಿ ಮೆಷಿನ್ ಕ್ರಾಶ್ ಅಂಡ್ ಫೋನ್ ಡೆಡ್ ಅಂಡ್ ಏನೋ ಚೆಕ್ ಮಾಡ್ತಿದ್ವಿ. ಓಕೆ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ವಾಯ್ಬಕ್ಕ it's a computer bale and pad and so now you go to those computers matter time thanks I know we are taking a lot of time but there's so many things we have to show undule tojo onditte in box. So this is highly portable about 1.5 kg nama class current ippuji malla problem en kalli alli idbanda current ippuji shalid onje ಐನಾಚ್ ಸರಿ ಕರೆಂಟ್ ಹೋಗ್ಕೊಂಡು. ಸೊ ದಿಸ್ ಒನ್ ವರ್ಕ್ಸ್ ವಿತ್ ಫೋನ್ ಚಾರ್ಜರ್ ಬ್ಯಾಂಕ್ ಇಜ್ಜ ಐಟೆ ವರ್ಕ್ ಆಪುಂಡು ಆ ಕಂಪ್ಯೂಟರ್ ಮಿನಿ ಕಂಪ್ಯೂಟರ್. ಸೊ ಚಿಲ್ಡ್ರನ್ ಕ್ಯಾನ್ ಲರ್ನ್ ಅಂಡ್ ದರ್ ಇಸ್ ಅ ಹ್ಯೂಜ್ ಡಿಫರೆನ್ಸ್ ಒಂದು ಮುಲ್ ತೋಂದುಲ್ಲ ಇರುತ್ತೆ ಆ ಸ್ಕೂಲ್ದು
ಸೊ ಅವು ಎಂಚಿನಪ್ಪು ಮಂಡ ದೇ ಲರ್ನ್ ವೆರಿ ಫಾಸ್ಟ್. ನಮ್ಮ ಕನ್ನಡೋಡೆ ವಿಜ್ಞಾನ ಪಾಠ ಲೆಕ್ಕ ಪಾಠ ಪೂರ ಪಾಡ್ದಂಡು. ಸೊ ದೇ ಆರ್ ಏಬಲ್ ಟು ನೌ ಲರ್ನ್ ಮಚ್ ಫಾಸ್ಟರ್. ಎಂಕ್ಲು ಕೆಲವು ಶಾಲೆಡ್ ಒಂಜಿ ಕಂಪ್ಯೂಟರ್ ಇಂಚ ಕೊಡ್ತೀನಿ ದಾನಿಲು ಪೂರ ಕೊಡ್ತೀನಿ ಒಂಜಿ ಪಾಡು ಬೈದು. Within no time they got 6 old computers, made it a server, and 6 children, 3 in each computer, putting headphone sharing. 18 children at a time are learning. Huge change in the confidence of children. So ನಮ್ಮ ಭಾಷೆ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಭಾಷೆ ದಾಲ ಕಡಿಮೆ ಇಜ್ಜಿ ಪಂಡ್ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಮೀಡಿಯಂ ಜೋಕುಲ್ಲ ಕನ್ನಡ ಮೀಡಿಯಂ ದ ಪಾಠಕ್ಕೆ ಏನಂದಿತ್ತಾರೆ ಪಂಡ್ ಅರ್ಥ ಒಂದಿಜ್ಜಿ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಮೀಡಿಯಂ ಅನ್ನು ಸೇರ್ತಾರೆ. ಸೊ ಆಕ್ಲೆಲ್ಲ ಬಾರಿ ಈಸಿ ಒಂದಿತ್ತು. So incha pura content la nama paardo, even though we are not in that business, we have to show a lot of these things so that how to enable all this funding. So that is the thing. Boka next we have set up language labs. Nama urutla sumar shalad paardande. Undu nama America jokulu kannada sangada jokulu pura ide banna uru bannaga akilda pura nama install malpodu alpa akle fundraise maldadu. In 50-60 schools, we have put this language labs. So in the language labs, what we have done is, we have kind of put all this math and science lessons. We are having typing competition. They do newsletters, other things. So it's a huge change, quantum shift. And this is all very low priced, about 10,000 rupees per computer, 12 to 12,000 rupees. Boka undu class padam poli teacher anchapura. And if we train people, then once in a week they can go and change the content. Internet ijjidala, they can go change the content in a SD card. So anchad, and so we need that help to empower. Our language lab the slide unda sir, green color the slide ittanata ontamit delete andav. How yenna onji hardware and laptop lo free pesa undu adu depara undu. Sari. So basically we want to have a program where you can set up these language labs in your hometown. Hale vidyarthi sanghalu undu pura. So nama tuluku undu bega nama empower malpodu. Government da help ka wait maltanda. Government da funding ji different circumstances like COVID have come. So we need to empower. Oka urda shalada jokle sumar jokle pura allide. They don't have access to the internet. So we need to have this lab. So we need this help from all of you to set up this language labs. And Tulu can come back alive because they are the next generations in 30 years who will face this dilemma. So we need to do this quick. So we have about 10 years to translate all our next slide. ಬುಕ್ಕೊಂಜಿ ನೆತ್ತು ಸ್ಲೈಡ್ ಏನು ಆ್ಯಡ್ ಮಾಡ್ಕೊಡೋಣ ನಮ್ಮ ಟೆಕ್ನಾಲಜಿ ಇದೆ ನಮ್ಮ ಒಂಜಿ ಮದರ್ ಟಂಗ್ದ ಒಂಜಿ ಕೀಬೋರ್ಡ್ ವಿತ್ PC ಬೋರ್ಡ್ ನಮ್ಮ ನನ್ನ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ 8 ವರ್ಷ ಕಾಪಾಡಿತ್ತು ನೋಡೋದು. ನಮ್ಮ ಮದರ್ ಟಂಗ್ದ ಲಿಪಿ ನಮ್ಮ ಕಂಪ್ಯೂಟರ್ ತೂಪುನ ಒಂಜಿ ಭಾಗ್ಯ ಉಂಟು ಮಾಡುತ್ತೆ. ಏನು ಬಂದಿಲ್ಲ ಸೊ ಅವೇ ಒಂದೇ ಸ್ಲೈಡ್. So this ಒಂದು ಸುಲೆ ಸುಮಾರು ಶಾಲೆದ ಪಾಡ್ದು ಒಂದು. So you can see all the pocket computers, different 3D printing pura pand kortun joke like. So children are learning, they learn how to do Linux, they learn how to do content, they know how to learn install things. So totally different. Alpa tirtide left dipine kuttiyar shale gotanate baji table ga ikonji case la ittuji. That small computer is without a case. I put a tape, still works. So we need to kind of do a lot of these things. So this is one big help we can do for the next generation. So giving them our mother tongue is the greatest gift. So next slide, Bolesh, Satish. So undutule sumar digital Bharat initiatives help apundo. Sumar nama hosa education policy support apundo. A lot of jobs are getting created. Next slide, please. So one fast phone dulle. So undu nama youth ambassador tul alpa monitor the period tape padidide. Our computer ate. It works. So we need to get our children all this new technology. And this is all available now in India. Dumba enklu alpa US patama baronditto. Isa mulpa India ede tikkondu pura. So we need to give this. Next slide, please.
So, teacher training, one problem. Teachers are already busy handling content. So we need to have new jobs where assistants or volunteers can help the teachers. And this could be a great one for Digital India initiatives and the new language policy. It's a language policy Maldir, but they don't have pilot. They don't have a pilot program. So this can be a nice pilot programs for them to see how to implement languages. Next slide, please. Education policy lanchane. So we can now show that whether it's Kannada or Hindi or any language, I can type Tulu. So there is no barrier. So we can show a lot of these things. Economy and job creation is very important. Nama Shastrilu is a very big proponent of Yoga Sanskritam methodology of teaching. So to bring all this into our new curriculum in the language labs, so a lot of work has to be done. Okay. Language labs and domain name though. Kannada day nama type malpoli website Kannada day poli opurandu. So but there is no content. Amalpare jana board. Next slide, please. So almost to the end barandullo. Sorry, we have to get you all waiting. Baka nama Karnataka the policy undu. Sumar policy kundu implement upon direct 1:1. So somehow we have to tell our people in the government that how some of these programs can be of use. So Undupura Inchinondo, and every state may have its own things. Next slide, please. So basically we are at the very end. So Undu nama onji posa system aldo. This is called e-pub and pandete math science lesson. Avin 20 videos nama shastrilu kannadadinda samskrita kaliyodu ant maldu avin video maldu aita link kordu PDF documented aita anta tatparya kordu, so they can go to the video and go back and forth as they wish. This is a new way of learning. So any new technology we can make such videos and put it in such documents. So please, we want all your help. Next slide, please. Nama onji subject onji accelerated way of doing things tojodo. But to take it forward, one is we need to get this hardware or keyboard in the hands of people. Please donate it to your schools or children or irla detonle. Each keyboard sarana about 25 people work to make one keyboard. So it's creating a lot of economy and jobs in India, and it's helping our children. So please go and buy. We say when you discount kordo, kanada.com/shop uponda, you can reach that. Email pura Satish shared undu. Satish is helping us a lot in getting this. And Lipi pankorondittere. So it was a natural connection for them to teach the language. Alpalanchane, new way of teaching Enkola Lipi, Kannada like confuse on laka. So we have found a lot of new things. But if you support us, then we can support Tulu. So Aikoskara Enkonji opportunity kornaik mast solmelu. Alpa last slide padle mera Satishare. Contact last slide minunda vijayite. So basically you can reach at our website ka-nada.com. Nama Kannada Marshall na pudardu onji ditini pudar English type malparapuji ka nada antle punna iji, and also it sounds like Kannada, and nada is for phonetic ancha onji a pudardu ido nama. So namma onji bhashede ikonji pramukha sthana undu ganakikkaranodu aik aveni dumbu patambarodu nama jokle korodu. This will be one of the biggest things we can leave behind. So I think empowering our language is the biggest gift we can give, particularly when we have such a rich history in Tulu. I think it would be a loss to ignore it or wait for some milestones to happen, whether Unicode or not, or government help or not. So we need to do our might. So enkonji inchinanji chance taken life and I tried to use my best, and hopefully Nicola pura support to do, we can go forward. So inchina language lab pura malpoditanda Satish share contact malple, or if you want to buy you can go to the website. Nicola support encha man pole banda it hardware ready undu Kannada English book Tulu emoji flavor nama hardware ready undu, you can directly buy konji. You can sponsor
ಮತ್ತೆ ನಮ್ಮ ಬೇತೆರೆಗಳ ಗಿಫ್ಟ್ ಕೊರಲಿ ಅಥವಾ ನಿನ್ನ ಕಲ್ತಿನ ಸ್ಕೂಲ್ಗೂ ನೀಲೊಂದು ಪತ್ತು ಎಲ್ಲ ಗಿಫ್ಟ್ ಕೊರಲಿ ಆ ಟೈಪ್ ಟೀಚರ್ಸ್ ಕಿಟ್ಲ ಕೊರಲಿ ಮಿನಿ ಲ್ಯಾಪ್ಟಾಪ್ ಉಂಟೈತಿ ಅವು ವೆರಿ ವೆರಿ ಪವರ್ಫುಲ್. ನಮ್ಮ ಮದರ್ ಭಾಷೆಡೆ ಒಂದು ಲ್ಯಾಪ್ಟಾಪ್ ಇತ್ತು ಲೆಕ್ಕ ಲೈಕ್ ಇವನ್ ಕರೆಂಟ್ ಲ ಬರ್ಚಿ ನಮ್ಮ ಮೊಬೈಲ್ ಬ್ಯಾಟ್ರಿ ರನ್ ಆಪುಂಚಿನ ಪವರ್ಫುಲ್ ಡಿವೈಸ್ ಅತನಾಗ ನಮ್ಮ ರೂರಲ್ ಏರಿಯಾಲ್ಡ್ ಒಂಜಿ ಡಿಜಿಟಲ್ ಲಿಟ್ರೇಸಿ ನಮ್ಮ ಡೆವಲಪ್ ಅಂತ ಲೆಕ್ಕ ಬೊಕ್ಕ ನಮ್ಮ ಬುಕ್ ಒಂಜಿ ಈ ಕೀಬೋರ್ಡ್ ಕೊರ್ಡ ನನದ ಜೋಕ್ಲ ಎಂಚೆ ಪೋಣ ಡಿಗ್ರಿದ ಮಿತ್ತಿಪ್ಪುಜಿ ಅಲ್ಲಿ ಎಂಚಿನ ಸ್ಕಿಲ್ ಉಂಡು ಐತ ಮಿತ್ತಿಪ್ಪುಂಡು ಒಂಜಿ ಈ ಕೀಬೋರ್ಡ್ ಐಟ್ ಕಾಲಿ ಗೊಬ್ಬರ ಕೊರ್ನಲ್ಲ ಯಾರು ಒಂಜಿ ಒಂಜಿ 6 ತಿಂಗಳು ಏಳೆಲ್ಮ ಭಾಷೆದ ಸ್ಕ್ರಿಪ್ಟ್ ಕಲ್ಪನಾ ಕೆಪಾಸಿಟಿ ಐತದ ಜೋಕ್ಲೆಗೊಂಡು ಒಂದ ಮಲ್ಟಿಲಿಂಗಲ್ ಕೆಪಾಸಿಟಿ ನನ್ನ ಮಸ್ಟ್ ಆದಿಪ್ಪುಂಡು ಅವು ಪಂಡಾಗ್ಲ ವ್ಯಾಲ್ಯೂ ಆಡ ಒಂಜಿ ಒಂಜಿ ಅಂಚ ಐತೆ ಒಂದು ಪೂರ ಪ್ರಾಡಕ್ಟ್ ರೆಡಿ ಉಂಡು ಇಲ್ಲಿಗೆ ಬೈ ಮನ್ಪೊಲಿ ವೆಬ್ಸೈಟ್ www.kanada.com ಡೈರೆಕ್ಟ್ ಬೈ ಮನ್ಪೊಲಿ ಇತ್ತೆ ಒಂಜಿ ಲಿಮಿಟೆಡ್ ಕ್ವಾಂಟಿಟಿ ಮಾತಂದಲ್ಲ ಪಂಡ ಬೇತೆ ಬೇತೆ ಮಲ್ಟಿ ಲ್ಯಾಂಗ್ವೇಜ್ ಸ್ಪ್ಲಿಟ್ ಆಗಿ ಒಂಜಿ ತುಳುತ ಕೀಬೋರ್ಡ್ ಒಂಜಿ 250-500 ಆ ಟೈಪ್ ಇತ್ತೇನೆ ಆಲ್ರೆಡಿ ಈ ಬೈ ಪ್ರೊಸೆಸ್ ಪರ್ಚೇಸ್ ಪ್ರೊಸೆಸ್ ನಡತುಂಡು ಆಯ್ನತ್ತು ಬೇಗ ನಿಕ್ಲೆ ಬೈ ಮಂತರ ನಿಕ್ಲೆಲ್ಲ ಒಂಜಿ ಸಪೋರ್ಟ್ ತಿಕ್ಲೆಕ್ಕ. ಕ್ವಶನ್ಸ್ ಇತ್ತಂದ ಕೇನ್ಲೆ ಬೇತೆ ಇಂಜಿನ ಕ್ವಶನ್ ಇತ್ತಂದ ಪರವಾಗಿ ಸರ್ ಕೇನವಲಿ questions and your feedback also welcome. ನಿನ್ನ ಅಭಿಪ್ರಾಯ ಎಲ್ಲ ಬರಲಿ. ಅನ್ಮ್ಯೂಟ್ ನಿಗ್ಲ ಅನ್ಮ್ಯೂಟ್ ಮಂತ್ ಪಾತಿರಲಿ ಏರ್ಲ ಪಾತಿರಲಿ ಕಡಿಗೆರೆ ಕ್ವಶನ್ಸ್ ದಾಲಜಿ ಮಸ್ತ್ ಖುಷಿ ಆಯ್ನ ಪಂಟ ಅಂದಿನ ಬಗ್ಗೆ ಮಾಹಿತಿ ಈ ಸಮಯದ ಬುಕ್ಕ ಇನಿ ಗೊತ್ತಾತಂಡು ಆ ಫಾಂಟ್ ಪಂಟದಾದ ಆಯ್ನ ಖರ್ಚು ವೆಚ್ಚಗಳದಾದ ಏರು ವಾರೀತಿ ಸಹಕಾರ ಕೊರಳಿನ ಪಂಟ ನಾನು ಮಾಲ್ತ ತಿರುಪತ್ತಾರೆ ಖಂಡಿತ ಮಾಲ್ತಿರ್ಲ ಸಹಕಾರ ಕೊರಡೊಂದು ಕೇಳಂತುಳ್ಳೆ ವಿಲೇಜ್ ಕೆಲಸ ಆಪುಂಡು ಆಯ್ನ ಕಂಪ್ಯೂಟರ್ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಿಸಿಟಿ ಇಜ್ಜಿನಂಟ್ಲ ವಾರೀತಿ ವರ್ಕ್ ಆಪುಂಡು ಇಕ್ಲು ಪಣ್ಣ ಮಾತಲ ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಮುಟ್ಟುತ್ತುಂಡು ಮಲ್ಲ ಮನಸ್ಸು ಬೋರ್ಡ್ ಆತೇಪಿನದಕ್ಕೆ ಸಹಕಾರ ಕೊರಿಯರ ಸರ್ಕಾರ ತೇರ್ಲ ನಮ್ಮ ಜನಕ್ಲು ಸಹಕಾರ ಕೊರಡು ಆ ನಿಟ್ಟಿನ ನಿಕ್ಲ ಪಾತ್ರ ಇನಿ ಮಾಲ್ತಾರೆ ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಮುಟ್ಟುತ್ತುಂಡು ಗುರುಲಾತೆ ಬಾರಿ ಪೊರ್ಲಟೆ ಪಂಡ್ತೇರು ಈರ್ಲಾತೆ ಜೊತೆ ಕೈಗೆ ಸಪೋರ್ಟ್ ಪೊರ್ಲು ಕೊಡ್ತಾರೆ ಈತ ಪೊರ್ಲದ ವಿಷಯಗಳು ಏ ಪೋಲ ಕೇಳ್ತಿದ್ಯೋ ಹೊರಕ್ಕೆ ಆ ಒಂದು 35-40 ಜನ ಕೇಳ್ತಾರೆ ಇಂಚಿನ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಅಪಕ ಬೇತೆ ವೇದಿಕೆಟ್ಲ ಆವಂತಿ ಪಡೆ ನಿಕ್ಲ ತೆರಿಪು ಅವಂತಿಪ್ಲೆ ಎನ್ನ ಮನಸ್ಸು ಕಂಡು ಇಂಜ ಮುಟ್ಟುದುಂಡು ಅವು ಆ ರೀತಿ ಆವಳಿ ಪಂಪನ నేను ಈರಡ ಪಾತಿರ್ಪೆ ದುಂಬುದ ದಿನಟ್ಟು ಮಾಲ್ತೆರ್ಲ ಈ ರೀತಿದ ಅಭಿಪ್ರಾಯಗಳು ಕೊರಿಯಾರಂಟ ಆರ್ಗನೈಸ್ ಮಾಡ್ತಕ್ಲೆ ಮಸ್ತ್ ಖುಷಿ ಆವಂದ ಎಣ್ಣತೇನೆ ಸೊಲ್ಮೇಲು ಮಸ್ತ್ ಥ್ಯಾಂಕ್ಸ್. ಓಕೆ ನಮಸ್ಕಾರ. ನಮಸ್ತೆ. ನಮಸ್ತೆ. ನಾನು ಪ್ರದ್ಯೋತ್ ಹೆಗಡೆ ಬಣ್ಣದು. ನಾನು ನೆಟ್ ಈ ನಿಕುಲೊಂಜಿ ಫಾಂಟ್ ಮಲ್ದಿನ ಅಂಚೆನೆ ಒಂಜಿ IIT ಮಡ್ರಾಸ್ ಒಂಜಿ ವಿ ಶ್ರೀನಿವಾಸ್ ಚಕ್ರವರ್ತಿ ಬಣ್ಣದ ಒಂಜಿ ಜನ ಉಲ್ಲೇರು. ಆರು ಆಕ್ಚುಲಿ ಆರ್ನ ಬ್ಯಾಕ್ ಗ್ರೌಂಡ್ ಇಲೆಕ್ಟ್ರಿಕಲ್ ಪ್ಲಸ್ ಬಯೋಟೆಕ್ನಾಲಜಿ ಪೂರ ಅಂಡ್ ಆರು ಇಂಡಿಯನ್ ಲ್ಯಾಂಗ್ವೇಜಸ್ ಪೂರ ಅಂತ ಇಂಟ್ರೆಸ್ಟೆಡ್ ಜನ. ಆರೊಂಜಿ ಸ್ಕ್ರಿಪ್ಟ್ ಮಲ್ದೇರು ಭಾರತಿ ಸ್ಕ್ರಿಪ್ಟ್ ಬಣ್ಣದು. ಅವು ಭಾರತಿ ಸ್ಕ್ರಿಪ್ಟ್ ಫಾರ್ ಆಲ್ ಇಂಡಿಯನ್ ಲ್ಯಾಂಗ್ವೇಜಸ್. ನಿಕುಲು ಸರ್ಚ್ ಮಲ್ಪೊಲಿ ಭಾರತಿ ಸ್ಕ್ರಿಪ್ಟ್ ಪಂಡದ ಆರ್ನ ಎಡ್ ಕೆಲವು ಲೆಕ್ಚರ್ಸ್ ತಿಕ್ಕೊಂಡು ಆಯ್ತ ಬಗ್ಗೆ ಬೊಕ ಅವತ್ತಂದೆ ಆರು ಆಕುಲು ಬಿಲ್ಡ್ ಮಲ್ದಿನ ಪಂಡ IIT ಮಡ್ರಾಸ್ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ಸ್ ಬೊಕ ಆಕುಲು ಐನ ಆಗ್ಲೇ ಸ್ಪಾನ್ಸರ್ಶಿಪ್ ಪೂರ ತಿಕ್ಕದನ್ ಕೆಲವು ಕಂಪನೀಸ್ ಪೂರ ಆಕುಲು ಅಂತ ಫಂಡಿಂಗ್ ಪೂರ ತಿಕ್ಕದ ಆಯ್ತ ಪೂರ ಅಂತ ಡೆವಲಪ್ ಮಲ್ದೇರು ಐತ OCR ಬೊಕ ಪಂಡವು ಆಕುಲ್ನ ಅನಾಲಿಸಿಸ್ ಪೂರ ಮಸ್ತ್ ಎಡ್ಡೆ ಅಂದೇಟುಂಡು ಪಂಡ with the minimum ink encha represent malpuna anche must they have done lot of research on that font. So ora yanu arda paatedi taven andenu tuluk encha extend malpali bandada panda enna onji concern daditin panda nek tuluk un malpunaga ante tulutu red free vowels jaasti illa phonemes so aven represent malpuna enna concern ittenu so aita ಬಗ್ಗೆ arda paatirdite ಐತ ಒಂಜಿ ವರ್ಕ್ ದಾವುಂದು ಪಂಡ ಇನ್ಫಾರ್ಮೇಶನ್ ಪಂಡ ಒಂಜಿ ಸ್ಕ್ರಿಪ್ಟ್ ಉಂಡು ಆರ್ನೊಂದು ದಾದ ಪಂಡವೇನು ಪಂಡ ಐತೆ ಸಿಮಿಲರ್ ಟು ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಇತ್ತಿನಂಚೆನೆ ವೈ ಕಾಂಟ್ ಆಲ್ ಇಂಡಿಯನ್ಸ್ ಕ್ಯಾನ್ ಹ್ಯಾವ್ ಒನ್ ಸ್ಕ್ರಿಪ್ಟ್ ಅಂತ ಅನ್ಬಿಲೆಕ್ಕ ಇಟ್ ನೀಡ್ ನಾಟ್ ಬಿ ಹಿಂದಿ. ಇಟ್ಸ್ ಅ ವೆರಿ ಸಿಂಪಲ್ ಫಾಂಟ್. ಪೀಪಲ್ ಕ್ಯಾನ್ ಲರ್ನ್ ಇಟ್ ಮೇ ಬಿ ಜಸ್ಟ್ ಇನ್ 5 minutes. ದಟ್ ಸಿಂಪಲ್.
Right, a boka ka boka khag et difference und, but as a font, right, it can represent. You can just go and search. It's very easy. Bharati script pandada. Script separate script. Separate script. It's a very simple in company. Tudo sir, include tudo. We have researched that. Panda representation easy banda. Representation easy. Say it's like me storing in Brahmi script. Now that we have seen the connection, I can store any language in Brahmi. Ancha. Mokonji enjina banda. Namma urdare Putturdare Saraswati lipi bandu nadditte. Okay, that is well recognized by a lot of people. Aikla keyboard maltkorle bandittare, but the problem is bekkige gante kattuvaru yaru. But baji 36 letters you can do all 52 ancha. Poor India languages. Ancha maldittare Saraswati lipi bandu. But our problem banda, just like Esperanto, you have to learn this new way of writing things. Isa nama Tulu kencha ಒಂದು ಅನಾನುಕೂಲ ಟೈಪ್ ಮಲ್ಪೋಡ ಕಲ್ಪೋಡ ಅಕ್ಷರ ಅಂಚೆ ಒಂಜಿ ಇಡೀ ಇಂಡಿಯಾ ಒಟ್ಟ ಮಾವೋಡು. But same thing with this thing. Now this is for OCRs they have done. That way you can store it in a minimal bitmapped malderanglu. So we can look into it. That is useful in OCRs. It's not only in OCR. They have done language translation. They can, if you type in Bharati, you can directly translate it to transliterate it to Kannada or any Indian language, as you told, similar to what you in your script, what you told. Same as they have done. Extra work it does 1:1, but for translation, you need translation is a different thing. And just said no transliteration, literation. Correct. Okay. Bere. ಶಾಸ್ತ್ರಿ ಅಂತ ಭಾಸ್ಕರ್ ಶೇರಿ గారు లేరు యుఎస్ఏ ಸರ್ ನಮಸ್ತೆ ಬನ್ನಿ ಸರ್ ನಮಸ್ತೆ ಸೋಲ್ಮೇಲ್ ಗುರುಪ್ರಸಾದ್ ಅವರೇ ಮಾರಿ ಒಂಜಿ ಪಾತೆರ ಡಿಸ್ಕಷನ್ ತುಳು ಬಗ್ಗೆ ತುಳು ಲಿಪಿತ ಬಗ್ಗೆ ಖಾಲಿ ತುಳು ಎತ್ ವಿತ್ ಆಲ್ ಲ್ಯಾಂಗ್ವೇಜಸ್ ಸೊ ಯು ಹ್ಯಾವ್ ಎ ವೆರಿ ಹೈ ವೆಲ್ತ್ ಆಫ್ ನಾಲೆಡ್ಜ್ ಅಬೌಟ್ ದಿಸ್ ಅಂಡ್ the hard work you have done behind this is great. Thanks for all this informative talk. And I don't know how much we can help, but sure we will try to help whatever the way we can do. And one general question I had, like for Mata, everything, like there is a resistance for the change. In general, change out, like there is a resistance. Keyboard na ಜನಕ್ಕಳು ಯೂಸ್ ಮಲ್ಪಲಕ ಎಂಚ ಮಲ್ಪಲಕ್ಲೆ ಎಂಚ ಇನ್ಸ್ಪೈರ್ ಮಲ್ಪಲಿ ಒಂಜಿನೆತ್ತ ನೆಸೆಸಿಟಿ ಮಾತ್ರ ಅರ್ಥ ಆವಡು ದಯಪಂಡ ನಮ್ಮ 10-30 ವರ್ಷಗ ನಮ್ಮ ಲ್ಯಾಂಗ್ವೇಜ್ ಐಡೆಂಟಿಟಿ ಪೋಪುನ ಬಂದಾಗ ನಮ್ಮ ಒರಿಪಾವಡು ನಮ್ಮ ಮಾತೆಲ್ಲ ಭಾಷೆಗೆ ಲೆಕ್ಕ ನಮ್ಮ ಮಂತೊಂದಿಲ್ಲ ದೈ ನಡೊಂದಿಲ್ಲ ಅಡಿಟ್ ಪಾದ ಎತ್ತನ ಬೇರೆ ಬರೋ ಸಾಧ್ಯತೆ ಏತ ಎಫರ್ಟ್ ಕಾರ್ಡೆಲ್ಲ ಬಾರಿ ಬಂದು ಒಂಜೆ ಮೇನ್ ಕಾನ್ಸೆಪ್ಟ್ ಎತ್ತ ಫ್ಯೂಚರ್ ಉಂಡು ಕೆಲವು ನನ್ನ ಈ ಕೀಬೋರ್ಡ್ ಕ್ವಾಲಿಟಿ ಹಿಡಿದಿಲ್ಲ ಒಂಜಿ 30% ಇಟ್ಟು ಫಾಸ್ಟ್ ಟೈಪ್ ಅನ್ ಬರ್ತದೆ ಒಂಜಿ ಅರ್ಥ ಆವಡು ಬೇತೆ ನಮ್ಮ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ಅಪ್ ಹಿಡಿದವರ ಒಂಜಿ ಇರ್ ಪಣ್ಣ ಲೆಕ್ಕನೆ ಮಸ್ತ್ ಎಫರ್ಟ್ ಮಾರ್ಕೆಟಿಂಗ್ ಎಫರ್ಟ್ ಆವಡು ಬೇತೆ ಟೆಕ್ನಾಲಜಿ ಎಜುಕೇಶನ್ ಮಸ್ತ್ ಮನ್ಪರ ಟ್ರೈನಿಂಗ್ ಲೆಸನ್ಸ್ ಲ ಮಲ್ದಿದೋ ಟ್ರೈನಿಂಗ್ ಲೆಸನ್ಸ್ ಪುರ Enkle catch up because we are doing hardware, we are doing software, we are doing fonts, we are doing editors, we are doing interface. Yenchina every day is a challenge. But typing lessons like Kannada akshara padaklu is a nama shastra kulludo yevu akshara yevu berale mind mapping panpo berale nama encha quality encha nama radvarsha typing kulludo baidante. In America, you are familiar. All high school students have to learn quality training. One semester, one class undu. Mata US students. Namma bhashe. So we can do the same here. Avanji, like training methods maldo, but children are unbiased. Like if you from even first standard children can type now with this. So for them it is easy as a cake.
they have no issues. They are not biased. So that is one thing. For adults, we have got a training program. So we are trying to make some videos. But the software help board. So if we get funding, then we can make like an AI tool. So it will see when you're typing without looking at the keyboard, what mistakes you're doing. It's going to put the alphabets on the screen. So your finger goes, corrects it. So mind mapping happens very fast. So Anchinapura undu future, but right now we have got manual lessons. I mean, to practice malpoli, 8-hour training, then a 2-week training. So if you want to go to, it's a Ankala Hubli Dupura, we have trained about few people. So they are typing documents, they're typing novels. Okay, so that is a new job creation. So they can type at 35 words per minute easily. All these rural people, they don't know English, no problem. They can now type in our language or any language for that matter. Okay. Like if it comes from a industry support, then if you get like very good. That will be big. But like ground penetrate they are not willing to look. So we are looking to help to penetrate schools, penetrate Tier 2, Tier 3. Government is very slow. So we are looking at other ways through. Tulu was perfect example. Similarly, Kashmiri is another perfect example. Mastu script nama Tulu talaka. Talegari mastu Kashmiri. And a lot of it, they also know that it's going to go out of use or people won't understand in 10 years. So that is another job creation we can do before all our Panditar Puraipanaga nama begavani computer konba tojo malpoli. That is another thing. And also for commerce, see, biggest thing is, why do we need our language? That is a question our children ask. Because they have not connected it to commerce like the Germans, like the Koreans, like the Japanese, like the Germans. So when we have shown that we can do this from a grassroots level, and now that the domain names on the websites can be in their mother tongue, then people will see the benefits. Halli commerce maltandu pura connect maltandu akala malpini connect raitaru nek malpini shalada teaching malpini. So we have all these policies but no pilot programs. So this can be good for a lot of pilots, and then industry definitely can help us through NGOs or CSR programs. But we have not been able to get any of those yet. We have been busy just perfecting the hardware and connecting it to schools. Okay, good job. And one more question: what is the process of like getting the Unicode done? Like, is there a body to recognize that, or grant, or Android body? There is a body in California, Berkeley, most of them. So there, I think for Tulu there are 6 people. Okay. So about 2-3 years ago, when I supported them, letter pura kadabudita. Tulu keyboard also, we took pictures and full font but I was able to type. I gave it, and there was a pending proposal with a similar Tiglari. Okay, I thought Dumbuda Tiglari one. How I can support korte to Dumbu. So either my thing is we need the numbers. Prati Aksharavin number korpe. So nobody is going and checking that. So you give me the number, language will be Tulu in computer. There is no language called Tiglari. Language will be Tulu. But no one else needs it other than us. But now 3 communities, Sanskrit community, Havika community, Tulu community. 3 people are contesting for the Unicode. And the script is almost alike. Maybe some 20 to 25% difference. How font to accommodate Malpoli. So what we are telling is, why are you delaying it? Give it to us. We are the community, Tulu community, going to work. But we have also found a lot of manuscripts. Show us evidence. Now, for Hindi, Devanagari is a script. For Kannada, Kadamba is a script. Malayalam, actually Unicode ಮಲ್ಲ ಒಂದು ಸಬ್ಜೆಕ್ಟ್ ಆಕ್ಚುಲಿ ಐತ ಬಗ್ಗೆ ಅಕಾಡೆಮಿಕ್ ಬಾರಿ ವರ್ಕ್ ಮಾಡ್ತಿದ್ದಾರೆ ಐತ ಬಗ್ಗೆ ಪ್ರೊಸೆಸ್ ಉಂಟು ಐನ ಕೂಡ ನಾನೊಂದು ಸೇರ್ಕೊಂಡು ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ. So there is they have submitted and like funding board
like funding board, strategy plan board, ఒక కమ్యూనికేషన్ క్లీన్ అవ్వడం, ఒక యూనికోడ్ దగ్గర కన్ఫ్యూజన్ మన పరవల్లి అతనికి జస్ట్ వే కైండ్ అనలైజ్ మనకు మాత్రం మాతతులు ఒగ్గట్టాదు మాతేర్ల ఒగ్గట్టాదు గవర్నమెంట్ పీపుల్ ఆర్గనైజేషన్ ఒగ్గట్టాదు ఈజీ థింకింగ్. ಓಕೆ ಓಕೆ ಈಗ ನಮ್ಮ ತಾಳೆಗರಿ ದುಂಬುದ we need to carbon date it. Carbon dating is done only in Florida. One company in Florida. It costs $5,000. Namata onji, we don't even have a single carbon dated document. We don't even have a document list. So all these are efforts, our documentation, one sequence, barapine, tatparya, research. So there is a lot of work to be done. And definitely we need a lot of private consortium help to support it. Okay. Yeah, a lot of work then. Open pokkada paadna pujeri. Nama government seal padabunda. Then Dumbo 2017 only one in the committee knew Iglari. Now there is 6 people who know it. Okay. Adal can proof korle. ತುಳು ಲಿಪಿ ಸಕ್ಸಸ್ ಸ್ಟ್ರಾಟಜಿ ಉಂಡು ಫೇಲ್ಯೂರ್ ನಂಗೆ ಇಂಚಿನ ಫೇಲ್ ಆತಂದ್ರೆ ನಂಗೆ ಕೇಸ್ ಉಂಡು ಐತ ಮಿತ್ತೆ ಬೇಸಿಸ್ ಅದು ನಮ್ಮ ಹೆಚ್ಚು ಬೆಸ್ಟ್ ಅಪ್ರೋಚ್ ಆಗಲಿ ಪಂಡದು ನಮ್ಮ ಮಾತೆಲ್ಲ ಯೋಚನೆ ಮಾಡ್ತಂದ್ರೆ ಆಪೋಣ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಇಯರ್ ಬೇತೆ ಕ್ವಶನ್ ಇಂದ ಅದರ್ ದೆನ್ ಯೂನಿಕೋಡ್. ಉಮೇಶ್ ಅಣ್ಣ ಎಲ್ಲರು ಹಸಗೋಳಿ ಉಮೇಶ್ ಅಣ್ಣ. ನಮಸ್ತೆ. ಕ್ವಶನ್ ದಾರಾಜಿ ಮಲ್ಲ ಕೆಲಸ ಗುರುಪ್ರಸಾದನ್ನ ಕೇನ್ನಗ ಮನಸ್ಸು ಖುಷಿ ಆಪುಂಡು ಒಂಜಿ ಮೂಲು US ಸೆಟ್ಲ್ ಆದ ಎಡ್ಡ ಜಾಬ್ ಆಯ್ತದ US ಮೂಲು ಫಸ್ಟ್ ಕ್ಲಾಸ್ ಇಪ್ಪೊಲಿತ್ತಂಡು ಇಂಡಿಯಾ ಪೋದೊಂಜಿ ಹಾರ್ಡ್ ವರ್ಕ್ ಮಲ್ತದ ಲೈಫ್ ಡೆಡಿಕೇಶನ್ ಮಲ್ತೊಂದುಲ್ಲರು ಅಮೇಜಿಂಗ್ ವರ್ಕ್ ಟ್ರೂಲಿ ಸಕ್ಸಸ್ ಬರೋಡು ನೆಕ್ ಎನ್ನ ಒಂಜಿ ಬ್ಯಾಕ್ ಆಫ್ ದ ಮೈಂಡ್ ಒಂಜಿ ಕ್ವಶನ್ ಇತ್ತಂಡು ಇಂದು ಕೆಲವೆಡೆ ಪಾತಿಂದುಪ್ಪನಾಗ ವಿದ್ವಾಂಸ ದುಂಬುದ ಕೆಲ ಹಬ್ಬಕ್ಕ ಚೌಕ ಸ್ಟಡಿ ಹಾಕ್ಲ ನೆಕ್ ಮತ್ತೆ ಓದಿತ್ತೆ ಅವ್ರು ಪಾತಿನ ಇಂದು ಈ ಲಿಪಿ ಪೂರ ನಮ್ಮ ತುಳು ಲಿಪಿ ಆಲ್ಮೋಸ್ಟ್ ವೆರಿ ಕ್ಲೋಸ್ ಟು ಮಲಯಾಳಂ ಪಲ್ಲಂದುಲ್ಲರು ಅಲ್ತ್ ಬಾರೋ ಏನವ ಪಂಡದ ಗೊತ್ತಿಂದು ಪುಲ್ಲಿಂಗ್ ಇನ್ ಟು ಅನ್ ಡಿಬೇಟ್ ಐ ಥಿಂಕ್ ಅವತ್ ಇಂಟೆನ್ಷನ್ ಎನ್ನ ಸೊ ಈರ್ನ ಗುರುಪ್ರಸಾದ್ ಈರ್ನ ಸ್ಟಡಿ ದ ಮಿತ್ತೆ how similar the lipis of Tulu, how closer to Malayalam or any other lipis, or do we have a different variances of Tulu lipis in our Tale Mare Bharatnepu, Temple Stone Bharatnepu, compare Malpnaga, can it be one single lipi and is it very close to Malayalam or something is totally uniqueness? It is close to Malayalam. ಪಂಡ ದುಂಬುದೋ ನಮ್ಮ ಮೊಕ್ಲಪುರ ದೇವಸ್ಥಾನದ ಪುರ ಅರ್ಚಕರು ಸೊ ದೇವರ್ ರೈಟಿಂಗ್ ಈ ಅಕ್ಲಪುರ ಒಂದು ಪುರ ತೋಡತೆ ನಮ್ಮ ಒಂಜಿ ಜಾತಕ ತೋಡಿತ್ತು ಬೊಕ್ಕ ಆಸ್ಟ್ರಾನಮಿಕಲ್ ಕ್ಯಾಲ್ಕುಲೇಷನ್ಸ್ ದೇವರ್ ರೈಟಿಂಗ್ ಒಂದೆಟ್ಟು ಅವು ಮಲ್ಬಾರ್ ರಾಜ್ಯರು ಇಂಚಿನ ಕೆಂಡರ್ಗೆ ವಿ ಡೋಂಟ್ ಹ್ಯಾವ್ ಎ ಸ್ಕ್ರಿಪ್ಟ್ ಅದಾಗ ಮಲಯಾಳಂ ಸ್ಕ್ರಿಪ್ಟ್ ಇತ್ತು. So then they use that. Adivottu, only thing they have done is they have simplified it. Adivottu irtittineni side ididare sumaru. So if you see, that is first thing. So technically, Tulu is a little bit existing so far because of Malayalam has saved it in use. So that is why it looks very similar. Kelavu font like KP Rao font maldittare. His font looks very similar to Malayalam orthography, which is some manuscripts of Tulu are written like that. And depending on the geographic area, the manuscript handwriting style differs a little bit. So that's why you see this variance. Kasargod area vante betandu. Boka in Sanskrit barepinakla akula vante variation betandu. Akla pura Hyderabad area daklu. Boka mokulu nama Havikeru nama keladi museum edupurtunda. That writing style of Chikmagalur area is slightly different. So orthography, slight variances are there, but you can see just for the kick, since you asked this question, I didn't know. You look at Burmese script. Burmese script looks same, like Tulu, most of it. Baluchistan, they say, is similar to Tulu.
So there is a strong connection, and I can guarantee you now the Indus, I have a strange feeling this Indus connection is there. So I know a lot of those. And mundu red font part there, Satish screen it. One is in Tulu, other one is Malayalam. So some changes are there. Ka tule ka vante be chandupura. But most Malayalam people can easily read Tulu. Malayalam people can easily read Tulu. Alpa Shastral Paditera, Thai scripts are also very similar to South Asian. Aula onji Chola connection undu Thai scripts namma undekla. So there is a lot of similarities, and for all you know, Tulu might have been like, since it has been referred in pre-classic Tamil poems, that very clearly tells that existed much before Tamil. But hard evidence, we don't know. We haven't even carbon dated things. So it will take a while for us to even get to those. But at least we are fairly close to Malayalam in terms of the orthography. Thank you. Okay, Randonda. Questions? Another question, though. The first part is, can you hear me? Yeah, first part, it's a scripted Paratluto, Stakara character. Stakara. That is almost extinct now. Asked, east, Pampanam. Avene Namadan light Namaita scripted Canada, Reclara use Mantalega, I use Malpolia, in Budolia. Pampanam. Redne part B of my question is the Itel Turutu Nama Akara Appe Panpanam. Abi the Kannada scripted Barena Akara Barera Ekara Barevum. Up like Shantape Panpra Bareli. But Appe and the Panpana Barera Api Kannada scripted Tulu Barenaga. So Akara Nama Incha into Malpoli. Use Malpoli. ಒಂಜಿ ಎಂಕ್ಲ ಜಾಸ್ತಿ ಅದ ಟೆಕ್ನಿಕಲ್ ದ ನೆಟ್ಟು ಇಲ್ಲ ಒಂದು ಪರ ಲ್ಯಾಂಗ್ವೇಜ್ ದ ಡೀಪ್ನೆಸ್ ಒಂಜಿ ಐತ ಬಗ್ಗೆ ವಿದ್ವಾಂಸ ಪರ ವರ್ಕ್ ಮಂತಂದ್ರೆ ಅಕಾಡೆಮಿನಾಗೆಲ್ಲ ವರ್ಕ್ ಮಂತಿದ್ದಾರೆ ಓವೇ ಫಾಂಟ್ ಕೊರ್ನಲ್ಲ ಟೆಕ್ನಿಕಲ್ ಸಾಧ್ಯ ಉಂಟು ಮನ್ಪರ ಒಂಜಿ ಒಳ ತೊಳ್ಬೇಕು ಪಂಡ ಟೆಕ್ನಿಕಲ್ ನಿಂಗೆ ರೆಪ್ರೆಸೆಂಟ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ ಓಕೆ ಅವು ಬೋರ್ಡ ಬರ್ಚ ಅವರ ಅಕಾಡೆಮಿ ಆರ್ ಸ್ಕಾಲರ್ನಾಗಲಿ ಡಿಸೈಡ್ ಮಾಡ್ತದ್ದು ಅಂತದ ಆಪುಂಡು ಪಂಡ ನಾತ್ ಈ ವಿದ್ವಾಂಸರಲ್ಲ ಎಂಕ್ಲ ಟೆಕ್ನಿಕಲ್ ವಿದ್ವಾಂಸರು ಅನ್ಬೋನಾಗಿ ಇದಕ್ಕೆ ಇಚ್ಚಕೋರ್ನ ಎಂಕ್ಲ ಐಕ್ಯ ಸರಿಯಾದ ಪಾಯಿಂಟ್ ಮನ್ಪೋಂಡು ಅವು ಕೇಂದಿನ ಅಪ್ಪ ಆಕಾರ ಉಂಡತೆ ಅವು ಕರೆಂಟ್ ವಿ ಹ್ಯಾವ್ ಅಕಾಮಡೇಟೆಡ್ ಇನ್ ದ ಕರೆಂಟ್ ಸೆಟ್ ಆಫ್ ಫಾಂಟ್ಸ್ ಅವು ಒಂದೆಟ್ಟು ನಮ್ಮ ತುಳು ಸ್ಟ್ರೀಟ್ ಉಂಡವು ಅಕಾಮಡೇಟ್ ಮಲ್ದೋ ನಮ್ಮ ಆಕಡೆಂದ ನೆಟ್ ಆಡ್ ಮಂತಿತ್ತೇರೆ. So we have accommodated that. But special sound undate that as far as I know, the other Sanskrit must buy the now. Nama Hyderabad area era must kadabadundu Unicode. About 28 such symbols. Panda uchcharan matra ipini akshara ಉಚ್ಚಾರಣೆ ಮಾತ್ರ ಇಪ್ಪನಿ ಅವು ಅಂಚಿನ ಸ್ಕಾಲರ್ಸ್ ಮಾತ್ರ ಗೊತ್ತು ಎಂಕ್ಲ ಏರಿಯಾಗ್ಲ ಗೊತ್ತು ಎಂಚಿನ ಮಂಡಿ ಅವು ಆ ಸಿಂಬಲ್ ಐಕೊಂದು ಸಿಂಬಲ್ ಮಾಡುವರ್ಗೆ ಆ ಸಿಂಬಲ್ಗೆ ಯೂನಿಕೋಡ್ಗೆ ಏನೊಂದು ಲೇರಿ ಅವು ನಮ್ಮ ತುಳು ತೊಟ್ಟಿಗೆ ಆಡ್ ಮಲ್ಪ್ಲೇಂದ ಅವು 20 ಆಡ್ ಮಲ್ದಿತ್ತೇರಿ ಬೊಕ್ಕ ಎಂಚಿನ ಅನ್ನು ಗೊತ್ತಿಚ್ಚಿ ಅವು ಎಂಚಿನ ಒಂದೇ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಎಂಚಿನ ಆತನ ಮಂಡ they are sending slowly because even they don't know, they are finding things as when they research and understand this sound and a recording ijjate hoytala ನಮ್ಮ ಗ್ರಂಥ ಒಂದಟ್ಟೆ ನಮ್ಮ ವಿ ಹ್ಯಾವ್ ಟು ಗೋ ಟು ದಿ ಒಂದಕ್ಕೆ ನಮ್ಮ ವೇದ ಮಂತ್ರ ಐತೆ ಬರೋಂದಿಪ್ಪಿನಿ ಪೂರ ಒಂದು ಸೊ ಬೇಸ್ಡ್ ಆನ್ ದಟ್ ಸ್ಟಿಲ್ ವಿ ಡೋಂಟ್ ನೋ ಸೊ ಯೂನಿಕೋಡ್ ತಕ್ಲ ಇಂಜಿನ್ ಮನೊಂದು ಲೇರ್ ಪ್ಲೀಸ್ ವೇಟ್ ಯು ಮೇ ಗೆಟ್ ಒನ್ ಮೋರ್ ಸೌಂಡ್ ದೆನ್ ಯು ವಿಲ್ ಡೂ ಗಲಾಟೆ ಬಂಡ ಪಂಡ so for us what we are telling, listen, that is all special characters, it is very rarely coming. So ನಾನು 2 ವರ್ಷ ಪೋಂಡಲ್ಲ ತೊಂದ್ರೆ ಜಿ ಕೊರ್ಲೆ ನಾ ವೇಟ್ ಮಾಡ್ಲೆ ಬಟ್ ಎಂಕುಲ್ ಅಕ್ಷರ ಕೊರ್ಲೆ in Akshara, please give Unicode for the base characters so we can use all the special sounds.
ನಮ್ಮ ಪಾಡೊಂದು ಬರಲಿಲ್ಲ ಅಲ್ಲಿ ತೊಂದರೆ ಯುನಿಕೋಡ್ ಇಸ್ ಯು ಕ್ಯಾನ್ ಆಲ್ವೇಸ್ ಚೇಂಜ್ ದೇ ಗಿವ್ ಯು 2 years. Once a change has been made, you are given 2 years to add additional things. You said Malayalam, for example, they had missed one Chillu character. Mallagalatando. So just recently they added Chillu character in Malayalam. So it took them 2 years. So they'll give chance. Base characters korle marre when Unicode korle. Because we are now struggling under Malayalam, when you copy paste all these problems, please give that. Because the research that strategy should have happened and it still needs to happen to convince that there is a huge body of people who desperately want their script, they want their mother tongue alive. Avula namma script Indian gottaivaka, that feeling is much different. Is a next to Tamilians. So like on a keyboard, we can go from any language to Tamil, but not vice versa. But the Unicode kai vokanya madhyada ijji. Okay, so Mangaluru malpare gaiji. Translate enja malpare Tamil eddu Kannadagu. You need lot of AI tools. Jaga kortere, but someone did the galata when they submitted Unicode, and that's what the Unicode is still reserved some space for that. So Ancha, this one gentleman, he cried in IASC. How can you do this? You can, Tamil is such an ancient language. If you can do Tulu, why is that we cannot do Tamil? So India is saying from any language you can go to Tamil, but not vice versa. So Ancha, but without an academic body telling us what those are, very difficult. They are very passionate people. So they feel it so badly. And now I see Tulu people feeling so badly. Why that such a rich language, this should be the computing language, technically. This should be the computing language for all voice-based systems. So why are we, struggling so much? So that is the thing. But what we are trying to show is, let that not hinder taking technology to this children. Nama joke like or kaklu dummar per. Ija nama kaatu inchane apun boka. It will be, the same way we detected. It's only this last few years, Nama Vidya Baka, GVS Baka Satishir, because it championed to teach this language, that all of us suddenly got connected, and now this technology came, now the voice-based systems came, all entire ecosystem that we have created. So now, why no Unicode, but now but we have rest of the things, so there's nothing stopping us. In any sounds like what you said, mostly voice-based detect audio. So when you say that in your sound, I should be able to detect it and give the chinne on the computer. Because using the characters, I cannot recreate that sound. It's only after I see that symbol, I can. So only those trained people can pronounce that. So the voice-based technology, but people with that knowledge. Idina Unicode, see, this is the only language that has got so much complicated. Only our language has that sound elements. No other language in the world has the sound elements. So I mean, nama sound idina nama text korpini. Unicode onji graphic character korpini. It's a sound korodu. So Nama Shastrilo, he had a concept long ago called intelligent fonts, where both the sound and the graphics are embedded in that. We are using 18-bit standard to represent fonts. Even though there is Unicode, the operating system has not implemented it fully. They are just eyewash maltonduler, pura blank there. Microsoft is not doing things until 80% of its customers are going to need it. And those 80% reside in India, technically. So we are telling why, let's do it ourselves. So in Chinapura, there is a lot of things, nuggets that we need to take forward and not rely on some Western countries to tell us, hey, that's your script, please use it. Yeah, exactly. Avani permission kaatondulere maatirla. Avani keyboard the mittu avani change malpere podipper. So we have to tell them, we have to give it to children if that is the case, or create jobs for someone who feels, okay, that is my livelihood. They will protect those jobs. And so I think that's where we are. We are putting a technical hat, trying to convince people. But if one or two applications catches fire, right,
then I think it will take over and we can do wonders. Hello. Thanks a lot. Sir, ಐಟ್ ತುಳುಟು ಒಂಜತ್ತು ಕುಡಂಜಿ ಕನ್ನಡ ಐನು ಬೇಸಿಕ್ ಫ್ರೀ ವೊವೆಲ್ ಇತ್ತು ತುಳುಟು 7 ಬೇಸಿಕ್ ಫ್ರೀ ವೊವೆಲ್ ಉಂಟು. ಆ ಇ ಉ ಎ ಓ ಬುಡ್ದು ತುಳುಟು ಆ ಬೊಕ ಪಂಡದು ಇಂದು ರಡ್ ಉಂಡು. ಒಂಜಿ ದ್ರವಿಡಿಯನ್ ಲ್ಯಾಂಗ್ವೇಜಸ್ ದ ಆಕ್ಚುಯಲ್ ಬೇಸಿಕ್ ನೇಚರ್ ದಾದ ಪಂಡ ಆಲ್ ದ್ರವಿಡಿಯನ್ ಲ್ಯಾಂಗ್ವೇಜಸ್ ಆರ್ ವೊವೆಲ್ ಎಂಡಿಂಗ್ ಪಂಡದು. ಅಂಡ್ ಸಂಸ್ಕೃತ್ ಇಸ್ ನಾಟ್ ಎ ವೊವೆಲ್ ಎಂಡಿಂಗ್ ಬಿಕಾಸ್ ಇಟ್ಸ್ ಇಂಡೋ ಯುರೋಪಿಯನ್ ಲ್ಯಾಂಗ್ವೇಜ್. ಅತ್ತ ಬಗ್ಗೆ ಒಂಚೂರು ಪೂರ ಉಂಡು. ಅವತ್ತಂದೆ ಯಾನ್ ನೆತ್ತ ಒಂಜಿ ಅನಾಲಿಸಿಸ್ ಮಲ್ತಿತ್ತದ ನೆಟ್ ತೂಂಡ ಒಂಜಿ ಫಾರ್ಮೆಟ್ ಅನಾಲಿಸಿಸ್ ಒಂಜಿಂಡು ಐಟ್ ಈ ಎ ಬೊಕ ಆಕ್ ಕನ್ಫ್ಯೂಷನ್ ಇತ್ತನಂದ ಅವೇನು ಬೇಸ್ಡ್ ಆನ್ ಅವರ್ ಶೇಪ್ ಆಫ್ ದ ವೋಕಲ್ ಟ್ರ್ಯಾಕ್ ಅವೇನು ಡಿಫ್ರೆನ್ಸ್ ಮಲ್ಪಲ್ಲಿ ಪಂಡ ಏತ್ ಡಿಸ್ಟ್ರಿಬ್ಯೂಷನ್ ಒಲ್ಪ ಬೂರುಂಡು ಪಂಡ. ಸೊ ಇಟ್ ಕ್ಯಾನ್ ಬಿ ಈಸಿಲಿ ಡಿಸ್ಟಿಂಗ್ವಿಶ್ಡ್ ವಿತ್ ಎ ಅಂಡ್ ಆ and u. So actually they are different vowels and spatially you can differentiate between them. Bokkonjidada panda aita meaning la differ apundu, so it should be given a phonemic status, not just phonetic one. So that is my argument. ಅವು ಎರಡವಂತೆ ಇತ್ತನ ಎಂಕ್ಲೆ ಕೊರ್ಪರ ಸರ್ ಸತೀಶ್ ರಗಿ ಜನ ಎಂಕ್ಲೆ ಅವು ಅಂತೆ ಕ್ಯಾನ್ ಯು ಹೆಲ್ಪ್ ಅಸ್ little more panda enklega avik enondilla enkle we don't have so much background on that, so we are looking at people to help us so that we can at least tell them this is what it is. akara ukara at least gottundu but ukara bari banga janake gottu the maltudu banpinada maltudu so maltudu maltudu ಪ್ರಜ್ಯುತ್ತವ್ರೆ ಎಂಕ್ಲೆಗಂಡ ಟೀಮ್ ಏನಿರ್ದವ್ರೆ ಎಂಕ್ಲೆಗೆ ಟೆಕ್ನಿಕಲ್ ಸೈಡ್ ಮಾತ್ರ ಎಂಕ್ಲೆ ಜಾಸ್ತಿ ಫೋಕಸ್ ಮಾಡ್ತಂದಿಲ್ಲ. ವಿದ್ವತ್ ಲೆವೆಲ್ ಬೇತೆ ಅಕಾಡೆಮಿ ಆವಡ್ ವಿದ್ವಾಂಸರ ಆವಡ್ ಐತ ಬಗ್ಗೆ ಪೂರ ಮಸ್ತ್ ವರ್ಕ್ ಮಾಡ್ತಂದಿದ್ದಾರೆ. ಟೆಕ್ನಿಕಲ್ ಸೈಡ್ ಫಾಂಟ್ ಕ್ರಿಯೇಷನ್ ಬುಕ್ಕ ಕೀಬೋರ್ಡ್ ಇಂಪ್ಲಿಮೆಂಟ್ ಮಾಡ್ಕೊಣ ಆ ಟೈಪ್ ಎಂಕ್ಲೆ ಜಾಸ್ತಿ ಫೋಕಸ್ ಅಂತನಿದಾರ. ಎಂಕ್ಲು ಐತ ಬಗ್ಗೆ ಜಾಸ್ತಿ ತಲೆ ಕೆಡಿಸ್ಕೊಳಿಕ್ಕೆ ಹೋಗಿಲ್ಲ ನಾವು. ಒಂದು ಮತ್ತೊಂದು ಬುಕ್ಕಂಜಿ ಉಂಡು ನಮ್ಮ ಒಂದು ತುಳುವತ್ತಂದೆ ಆಲ್ ಇಂಡಿಯನ್ ಲ್ಯಾಂಗ್ವೇಜ್ ದ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಫೋಕಸ್ ಉಂಡು ಅಂಚ ಪಂಡ ಈ ಥಿಯರಿನ ನಮ್ಮ ಪ್ರಾಕ್ಟಿಕಲ್ ಜಪುಡವನ ಬೇಲೆ ಎಂಕ್ಲೇನ ಆ ಥಿಯರಿ ರೆಡಿ ಇತ್ತಾನೆ ಎಂಕ್ಲೆ ಏನು ಪ್ರಾಕ್ಟಿಕಲ್ ಜಪುಡದು ಅಂದ ಎಂಕ್ಲೇನ ಇರ್ಲ ತಿಕ್ಕನ ಎಡ್ಡಾನ ಎಂಕ್ಲೆಗೆ ಇರ ಆಫ್ಲೈನ್ ಕಾಂಟ್ಯಾಕ್ಟ್ ಆಗಲಿ ಸರ್. ಹೌದು ಸರ್, ನಾನು ತುಳು ಕಾಗ್ನಿಟ್ ಡಿಕ್ಷನರಿ ಒಂದು ಟೆಕ್ನಿಕಲ್ ಅಸಿಸ್ಟೆಂಟ್ ಆದ್ ವರ್ಕ್ ಮಾಡ್ತಿತ್ತ. ಬೊಕಾವೆ ಕೆಪಿ ರಾಯರ್ ನಾವು ಒಂಜಿ ಫಾಂಟ್ ಪೂರ ಇತ್ತ ಮಲ್ತು ಕೊಡ್ತಿತ್ತ ಐನ್ ಪೂರ ಚೇಂಜ್ ಮಲ್ತದು. ಎಂಕ್ಲೆಗೆ ಆಂಡ್ರಾಯ್ಡ್ ಎಡಿಟರ್ ಅಂಚಿನ ಹೆಲ್ಪ್ ಬೋರ್ಡ್ ಸಜೆಷನ್ಸ್ ಪೂರ ನಮ್ಮ ಡಿಕ್ಷನರಿ ನೆಟ್ ಯಾನ್ ಇನ್ನ ಆಕ್ಚುಯಲ್ ಏರಿಯಾ ಆಫ್ ವರ್ಕಿಂಗ್ ಇಂದು ಕಂಪ್ಯೂಟರ್ ಸೈನ್ಸ್ ಸ್ಪೀಚ್ ಕನ್ನಡ ಡಯಲೆಕ್ಟ್ಸ್ ವಿತ್ ಸ್ಪೀಚ್ AI ML ಯೂಸ್ ಮಾಡಿ. ಓಕೆ yeah definitely tula pura rad editor we want to take it forward, but some funding also is needed, some connections like this is needed. But a library example da connect malpare speech to text recommendations boka suggestions boka grammar. So ee Panini structure barodu banda there is a fundamental structure by the way in Panini grammar. Okay, so for speech to text conversions there is a very clear logic. So how to bring it using lot of this connects irpandina connects undate that has to come from the very accurate sound analysis to do that. So aveni vante clean up maldadu sound filter maldadu library connect maldadu that structure that is a lot of work, but yes. we have to run this with some funding because difficult to find someone else, because foreign dakle pura doddu batamatad mulpa vankulu talegari podite alpa one jana gottitini isa ಆ ಜನ ತೀರಿ ಇನ್ಕೊಡ್ರು ನಮ್ಮ ಇಟ್ ಒಂಜಿ 5 ಪೇಜ್ ಬರಪಿನಕ್ಲು ಬಾರಿ ಬಂಗ ಪತ್ತುತ್ತು ನಮ್ಮ ಒಂಜಿ ಅಕಾಡೆಮಿಕ್ ಕೊರ್ದು ದಿಸ್ ಇಸ್ ಅಕಾಡೆಮಿಕ್ ರಿಸರ್ಚ್ ಪನ್ಪನೆ. ಸೊ ಪ್ರೈವೇಟ್ at least should step up and help them because difficult for them to suddenly jump this. So ancha namma onji incha pura maldo definitely will associate with you and appreciate your work
Sir, thank you. I will be happy to help. Okay. ನಾನು ತುಳುಕು ಆಕ್ಚುಲಿ ವರ್ಕ್ ಮಾಡ್ತಂತೆ ಅವು ಎಂಕಲು ಅಂಚೆನೆ ತುಳು ಕಾಗ್ನೆಟ್ ಡಿಕ್ಷನರಿ ಡಿಜಿಟೈಸೇಷನ್ ವರ್ಕ್ ಆವೊಂದುಂಡು ಸೊ ಪಂಡ ಏನು ಆನ್ಲೈನ್ ಹೋಸ್ಟ್ ಮಾಡ್ತೀನಿ ಒಂದು semantic web is something we are interested. Yes. Definitely we can connect on that front and see how we can get some funding from university or other bodies that now what will happen is other languages can interpret Tulu manuscripts or other way, because this collection of manuscripts is a big challenge, and they are in pretty much Radumuji Kendra Bunda Bokadapura damaged, very damaged situation under those manuscripts. So we need some quick way of creating jobs, connecting AI, ML into that, connecting sounds and storing it in the new way. It's a laser namatojodo. So I can burn in laser. So with the font, with this Tulustri font, I can re-burn on a papyrus again, and you can keep it for another few thousand years. Ink, without ink, I'll burn it. Okay. So this could be another way of preserving for the next 5,000 or 10,000 years. Manuscripts. We can just, because, you know, that age-old technique has survived so many thousand years. Whatever we do, quantum mundo, enchina maltandala, we are unable to match that. So we can redo the same thing using lasers and burn maltkorpe lasered. So that's not a problem. But again, that's a new job. So once the scholars say what what you are showing up on the screen is correct, burn it again and save it. So we can, all these are new kind of jobs and technologies. Yes. There is actually a lot of opportunity for Indian languages, but English the actual correct base is but computer actually correct base malpandine datra pura English tanchi move avundille wave bondundu. But there is future cognitive computing pura, it will be based on sound. Irpandina kelopura fundamentals are there, but we need to bring, and in the font, intelligent font, embedding both graphics and sound in a akshara character. Pura mastundu, but you know, we don't have any Indic such research centers to do all this. Value tojonda janakle gottapundu is that is what we have to do as technologists and others. Take technology to all these people so they will feel benefited with the very ease of use things. I mean, our package maltu korodu, so it creates jobs, creates opportunities, both bottom up and top down. So top down is a big hurry, because in 10 years, all the scholars are gone. Yankalo generation dala gottu jeen pura. Satya. But in paton namadada malpini muranera COVID banlaka. If we don't know what it is, then what's the point in keeping it? So our future generation will just toss it. Value. Satya. So that is the biggest hurry that we have. Immediately we have to do that before the scholars leave us. And then on the other hand, bottom up to the schools. So then we can be the intermediate connect for few years. So these two has to happen, irrespective of other political aspects. Just to save our culture, we need the two-way connection. And if really Tulu was the first script to come from Sanskrit, then I think we will be responsible for this huge loss. Even after knowing about it a little bit, when preserve the next generation, so that is why it is important. Our differences, it is very minor actually. All the differences people talk is very minor. Major manuscript when collect all uttered there when pura bega konodu digitize maldu automate maldu font maldu detect maldu fix maldu kudara burn maldu tatparya baredu. So all this is jobs, new jobs. So we have to quickly grab it. So just an example, someone from Germany, Enla Satish Erlakulditto training. He has a system where he can translate from any language to Kannada. Any movie he'll dub and give you in Kannada. He said, Guru, we already got that from some experts initially. It's embedded. Now we can easily translate to Kannada. Dadanda, we lost jobs. This is loss of jobs for us. So we gave it to Germans. Okay.
So same thing is happening in every front. So we need to be quickly careful in protecting our turf and create value for it. So adaga avin preserve maltam barpir future generations. Onji aklige tojodu, hey, this is high tech one. Okanji on the value tojodu use. Sir, Vivek from UK. Namaste. So really eye-opener session. Must information courier. It is a little bit of too long and technical andala. So really eye-opener. Sir, really, like we found the, like enchina one perata. Avena anji. The value enchina and artha adindu ennade maatarekla. The one question I had is, like kind of what is the directives? So when we talk about the funds and talk about in the next steps, whatever our directives towards the collaboration, technical collaborations, is there anything which we could work upon? Or yencha andu aveta bele malpada and enkito jundu. See, for an example, when we are creating an value creation, so we have to look upon, like what are all the collaborative efforts and other companies, other application vendors or industries can do upon collaboratively bringing up this value into the society, value into the industry, stuff like that. So our direction povoda and enna onji abhipraya we have. It's a high time to like bring the value, and it is more than session ade in kammatala kaditten antojunning. That is my suggestion, probably. Like kind of we have to think through that. So probably like kind of value creation is a big selling point for us, rather than like kind of just explaining the basics of it. So what are all the value creations, like one like kind of guy who could pick up? So as you told, so one application or two applications which is like go viral, then everybody will catch up there. So that is something like kind of we need to do need of the hour, and then that will pick up is what my like kind of things. So when we are concentrating on the hardware, we need to concentrate on others who could benefit, others who could like check the value out of it and create jobs and then expand it. That's a collaboration I'm talking about. Correct. Definitely, you're panina correct. We are looking, we are soliciting for help. But the first attempt was user interface, which was the most challenging part. From there, we have given connections to phonetics. So now the ecosystem is there, both hardware, software. Different horses are going at different paces a little bit. But we would definitely love to collaborate. We are also looking, because we may be not be looking at those at all, those kind of applications. Something because we are going with our current constraints. So we are looking for those type of people who might say, hey, undu malparap net, undula malpoli vand. So that student crowd is one big crowd. And if we give some grants or something from foundations, a lot of new things may pop up. Bokonji nama R&D laka onji malpoda apni se encha 3 varsha kullad mulpa R&D malde. If there is a way to build that ecosystem just for Tulu, technology in Tulu, then I think slowly we may be able to build it. But definitely we appreciate your support, and definitely in the coming days we'll see how to do it. We feel a little relieved if this keyboard reaches a lot of people, particularly children and others with tier 2, tier 3 cities. So that will give us confidence to build more application for their needs. Now we are guessing on some high level things.
That is one of the boosting things, sir, Guru sir. Engineer Panda, it's a keyboard Kordanaga, so they have to find the value for it. So for the value creation would happen, one of the things there on like understanding the one of the emotion part of it. Definitely we have to preserve it. It is a treasure for us. Okay. And the second layer, like comes very, like what is the value if I learn? If I say that it is Tulu is a dead language, why should I learn the script? That is the argument will come. The current generation will talk about, right? So what is the value? Anchina onji eye opener sessions, ijibanda applications, maltadu practically tojanda undate. Oh, this is my in the next future. This is my AM and ML. All we are talking about it. Artificial intelligence upra patirvata. So enchina undu enchina artha malponara alta malpare. So this is the basic steps the entrepreneurs or startups should kick in, or in temuklu joklu student research fellowships in the prakara project malpare avadu adjunct research malpare avadu avin develop malpare avadu definitely in malpodu I konji directives barodu aitamittu onji collaborative team selective team probably form adu in maltinde directives kondo these are all the opportunities panda I konji correct adu onji enchina onji direction tikkondu ondu enna onji abhipraya. Yeah, certainly we can do that. Onji fund like a malda we can kind of manage that with new entrepreneurs. No, I mean like fund is not necessary, but interest create maltinda funds would be like entrepreneurs job who could do it ate and some yeah. We can definitely build a bunch of things. Ave pandita enklu with our knowledge of typing any Indian language with one script is what we have started with. Now connection of sound is another. We have done editors. We have shown those kind of value creations that can complete. Main thing is now you can create content, which is biggest value creation. So you can use any editor, you can use Excel, you can use all this computing now, still using what we have done. So that is a big value now. So it can come in commerce, it can come in transactions. So those things can start slowly. But low-hanging fruits engine ondu, that is what we should attack right now. And then something else may come out pretty easy. Like even I didn't know, I was able to teach speech to text for Tulu using our editor because I used some Malayalam editor which had that interface. So I'm typing Tulu by speech, which is a huge quantum shift, right? Any village person, uneducated person, it can be the Siri for him. It can be the Alexa for him. Okay. So a lot of this we can give for all our elder people. Almost un malla problem. Lot of elderly population, no children to take care. So this could be a Alexa like a pendant or chain. They can speak and it does things or small things, right? So lot of this can be coming in the coming years. But for us right now, we have to sell keyboards to survive. So that's what our challenge is. So visa korpu jerpavare. So but definitely appreciate all your help, and definitely in the coming days we'll do something. Satishara and 10 ಒರಂಬರಕ್ಕೆ ಮುಗಿಬಿಡುತ್ತೇನೆ 10 ಮಕ್ಕಳ ಬುಡ್ನ ಆಯ್ನ Really, ಡಿಸ್ಕಷನ್ thank you everybody. That's Solmalu. ಮಾತರೆಗಳ ಮಸ್ತ್ ಥ್ಯಾಂಕ್ಸ್ ಭಾಸ್ಕರ್ ಅಣ್ಣ. There atla ullere we can have a one-on-one session with Shastriji. ಅದೇ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಲೆವೆಲ್ ಡಿಸ್ಕಷನ್ ಮಾಡ್ಬೋದಾ? ಸೆಷನ್ ಮಾಡ್ಬೋದಾ ಸತೀಶರ? ಓಕೆ ಏನಿ ಮುಗಿಬೋದ ಲೇಟ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ. ಓಕೆ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಮಾತರೆಗಳ. ಓಕೆ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಸೋಲ್ಮೆಲು. ಕ್ಲೋಸ್ ಮಾಡ್ತಂದಲ್ಲ ಮಾತರೆಗಳ.